Возможно, у вас прослеживается экзистенциональный кризис сознания. Нет, там то, что ты задаёшься вопросом, да, вот прожил всю жизнь и хочешь понять, что это было, то ты в этом не первый из миллионов других, миллиардов. Не, я ходил и туда, и сюда. Да, и как кот учёный по цепи кружился, это понятно. Да, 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 почему бы и нет? И всё, но я не нашёл свои неполные 56 лет, я не нашёл ответа. ХӀокхара цхьаъ дуьйцу, вукхара важа дуьйцу. А ты чё думал? Вот такие умы там мощные, которые, ну, Сократы всякие, Платоны, их умозаключения, да, там, когда они доходили до этапа какого-то, говорили: «Я понял, что я ни хрена не понял». Там же тоже не тупые вроде люди были. Иштта, в этом как бы мусульманские балаболы правы, то, что так есть вещи, которые мы не можем постигнуть разумом. То есть там уровень, который не достигается. Алла, Ибрахим, вот ты вспомнил вот этих людей, которые действительно человечество продвинуло на пути развития и так далее. Иштта момент, и греческий наш буьйсу, философаш, Египтехь хилларш, кхиберш, кхиберш по истории. ХӀинца цара лелийнарг, цара, они много открытий сделали и так далее, много культур, шмультур, всё сделали. И цундела, даже вот там я слышал, что один из философов греческих с ума сошёл, пока хотел там несколько этих сёл к чему-то правильному привести, уже хьерваьлла бара, эс нах и хӀума дац ца кхеташ дуй. Бывает же, когда бер ву жима долуш хенахь, со урокаш еш хенахь, шена гӀо де аьлча дац, дӀатӀавахча дог дайта кхаъ цхьа ду. Ну, как это можно не додуматься? Ну, ты просто сам, когда ты возмущаешься, ага, беран 6-7 шо ду, и ты злишься из-за того, что тебе пришлось там эти 15-20 минут потерять, чтобы ей с уроками помочь, тӀаккха. Вместо этого лично со ву нерваш хьалайолий, мотт вуй дӀаара волуш, да? Вот такие там. Иштта грекаш хилла цигахь. Цхьаъ вара, шиъ вара, хьерваьлла уьш. Я не помню, кто это был. Ну, такое, типа, Аристотель, уьш бацара, вот это. Вот из этой когорты. Нагрузка хилла те мозга, нагрузка ду ойлан. Тебе надо буддиста переобуться, помедитировать и посмотреть на 29-й чу хьайкъал хьадоуьйту, ца доуьйту. Выгода ю, чу валар, выгода ю. Я один заметил, что Степан тут про чакры тему задвигал потихоньку. Да, да, сталкеран сагатдечу хенахь шек вара со хӀокхунна. Ву де, Борз, сталкер вуй, и лоьхуш, короче, все его ищут, и пожарные, и все, все, массаьрга орца дала, гӀо де, караве. Найдите, найдите, бохуш, дац. Короче, вас даже, да, не яц вай йиш. Даже она с первого по четвёртое измерение везде прошлась. Цигахь вас, видимо, вукхара дӀаваьхначун тера ду хьуна цхьа, хӀун яра иза, Венера яра цо йийцинарг, Плутон яра цхьанхьа. Цига дӀавахана. Может, там хорошо и не хочет возвращаться, и позывных не посылает, шена тӀаьхьа ца бахкийта. Может, там хорошо ему, дӀаваханчу. Тем более, Степан, а дашо дара, и хӀума леладара, цхьа хӀума лелайла олу цхьа семья галъяккхий, кхий, цхьа дукха хӀумаш ду, уьш хӀума леладара, и бакъду аьлла хета. Бомжи. Делахь, ас хӀинца буквально все молчали, сейчас начнут перебивать, ас хӀинца цхьа хӀума эр ду. Сихьр дуй, сихьрам ца лелина хьуна. Бандера. Ибрахим, не, суна сайна хӀун лелина, сан бала бас айса лелина гам хас суна кхана тӀехь. Короче, сайн гондахь болчарна тӀехь. Короче, хӀун яра сар? ГӀиллакх лелина ас, сайн нохчийн гӀиллакх. Чтоб там сейчас не подумали, как обычно, со святой ву ма баха, я далеко не святой. ХӀун яра сар? И бозбуунчаш, и хӀумаш дац, цунах тешаш волу саг вуй, соьга хаьттича, ас хӀинца цхьа без юмора, цхьа забар хӀума, цхьа без иронии бохуш хӀумаш ду шуна. Цхьа приход етташ вац, да, и хӀумашах тешаш волу саг вуй, суна ему обязательно надо цхьа серьёзный специалист вуй, желательно нохчий специалист. Не хьуьлла, вуй, старый хӀинца воьдучу посёлок яц, Калинин посёлок яра. Цигахь цхьа университет ю-кх иштта, жинаш чу духкуш, жинаш ара дохуш, дуккха копейка елча. Кхин а кхоъ дара кхунна чохь бохуш, дац? ДӀа ма вигара, но кхунна чохь кхин а кхоъ ду шуна келлинарг. Цундела кхин цхьана кӀиранашара латта ван, койка мест 300 долларов. Иштта, ради Аллаха берш бу цигахь, но их по-другому лечат. И хӀумаш тешаш волу саг вуй. Степан, Дела бехк ма билла, сан дас дийцара соьга цхьа случай, хьалха цӀахь, 25, 2000-х годах кхачале ду им, отец да, цӀахь волу хан вара им. Цо, короче, и цхьа зуда, короче, яам ца юуш, гӀелъелла, иштта хӀумаш лелийна бохуш, хӀумаш лелийна бохуш, моллан тӀе йигнера, тӀаккха цо и Къуръан доьшуш, Къуръан хӀума доьшуш, хьо новкъарло хуьлу я, шайна чӀогӀа цхьа новкъарло ца хуьлу бохуш, цхьа аят доьшу, важа аят доьшу. Иштта и доьшуш, короче, и вайн нохчий, оцу хӀумаш лелийна бохуш, и больнице а ца юьгуш, и шайн гӀелъелла, шайн лаг дац, лаг тӀехьа, шайн видачи яам чоьхьа ца йолуш, йо больнице йига цара, и больнице йигча лоьраш, короче, молханаш дац, дехкий молханаш. Уьш бохуш хилла цара тӀехь. Оцунца отравиться дина хилла цара, хаа ца хууш. Оцунна тӀехь елира и. Оказывается, хӀокхара хӀумаш лелийна бохуш, хийла иштта нах больнице а ца буьгуш, ледара мел дукха бу. Борз, мел дукха бу хаьа хьуна иштта Далла дуьхьа дӀабахийтина нах по неграмотности. Дала шена оьшучу хенахь хьа а кхойкху ша оха дуьнен чу кхоьллина са дуй, хьа а кхойкху шена оьшучу хенахь, но ссылаться на то, что хӀо, хӀара иштта хиллера, Дала дина хӀара сурт. Дала хӀокху дуьнен чу кхечу хӀуманна ма даьккхина хӀара адам. Шайн вовшийн баха хӀара латта дуй, насейтить дина, цхьа пайда а эцна, шен къан валлалц, шен хан тӀекхаччалц. Иштта елла хан юй. Но это, может, мои заблуждения, просто я в медресе не учился. Это мой минус. Если бы я в медресе учился, может, я уже больше грамотнее слова подбирал бы, и смысл был бы в них другой. А иштта ас бохург хӀун ду, и хӀуманашах тешаш болу нах, хьажа, просто не то, что велар, ну, велам, вийлан со дукха эцу хӀуманах. ХӀинца хӀокху чохь даже олуш хаза дац ахьа, ну, эр ду-кх ас хӀинца. Вай цӀахь догӀу. Аренца такое дело там не доводилось такое наблюдать. Вай цӀахь, ой, олуш хаза дац ахьа, иштта по нужде цхьа аравала веза хьо буьйсанна Ӏаржъелча. О, бух санна дегӀ дина саго чо ло шен, иштта туда-сюда, сайна хезнарг ду-кх ас цо шен накъостий. Иштта вало цхьаьна, иштта цигарка вуш. Ас сайн гӀуллакх дийр дара, иштта вистхуьлуш, туда-сюда, короче. Араво, Ӏаржъелча кхоьруш болу нах бац, я аренца лела боцуш болуш хенахь. Я Ӏуьллу и вай хӀокху чохь в прошлом году дийцари, цхьа одно полушарие или хӀун ю, цхьа ячейка в мозгу, ну, просыпается, цхьа вроде бы вижна вац со, но меттах ца валалу, цхьа садукъалуш, цхьа сударг кхетча санна дац, и хӀума хуьлу-кх адаман. О, шайтӀанаш лаьцнера, юха жинаш лаьцнера. Я вообще не понимаю, джинны и шайтаны — это две разные корпорации, фирмы. Цхьа мультик яцара, про монстров. Иштта цхьа сийна кӀур бу, даже мультики уже над этим смеются, снимают люди. Шайгара цхьа хӀуманаш придумывали, молния кхетча, вообще молились раньше. Стен бу бела, вообще боккха кӀур бу хьуна иза. Муха? Бац, стен бу бела, вообще боккха кӀур бу. Да, да. Макрон, как говорил великий, как завещал великий Ахмат-Хаджи, да будет память он у всего мира, Аллах, всего человечества. Да будет очищена его муэдон. Светлая память, карма, да, чакры. Да, пускай это. Короче, есть джинны, есть человеки. И сбившиеся из тех и других кефиры являются шайтанами. Типа, между джином и людьми рождается шайтан после ихнего знакомства. Я так понял? Всё, теперь я понял. То есть шайтан — это просто пехота. Невидимый, другой невидимый. Цуг уже метис ду а дуьйцург. Там речь идёт не об этом, не о симбиозе. Просто джинны, да, которые... А, вистхилал, кто хочет. Я пыталась, Ибрахим, къинтӀера довлаш, что я влезла, я пока добежала до телефона, мне надо вечно возмутиться по поводу того, что сказал Бандера. Смотри, Степан, ну, мне, знаешь, мне сейчас чуть-чуть так покоробило то, что ты сказал, что те, кто верят там во всякие вот эти вот сглазы и вот эти бозбонши или как это, им надо обратиться, ну, за помощью. Допустим, мне, например, неприятно это слышать. Дело в том, что я в это тоже не верю. Ну, я не верю, что какое-то извне может там повлиять на чью-то там волю или ещё что. Я считаю это тоже полным бредом. Но дело в том, что, допустим, моя мама в это верила. И для меня слышать то, что ты говоришь, что им надо обратиться за помощью, это ровным счётом то же самое, как говорят вот люди, которые сейчас шибко мегаверующие, говорят, что они были неверующие, они неправильно верили, значит, они в аду. Для меня это равноценно. Для меня, я маме никогда в жизни не сказала бы, может быть, это тоже сказывается, то, что тхан нана хьалхе дӀаялар хилар, я всё очень так остро ощущаю, то, что касается родителей. Да, да. Поэтому ты понимаешь, да, о чём я тебе говорю? Да, конечно. А кто-то в это тхайн нана теша йолу хӀума дуй? Вот, ты дукха, кто-то верит, мы должны это уважать. Я б тогда ей сказал бы, а цу хенахь вайна хӀумма ца, нанас аьлларг деш лелла со лично, со коьртахь, сан букъахь швабрашка деш. Степан, тебе, короче, предупреждение за оскорбление чувств. Бергфраун. Бергфрау. Мама Бергфрау, да? А чекхъяьлли, иша? Да, вот иштта сан цӀа вистхилийтахьа, Бандера, цхьа хӀума аьлча хьалха, например, цхьа дегӀ ийзош, судорогаш йолуш, дагар дӀа ца долуш, моллагӀа движение ца хуьлуш, дол дуьлли, чу хьа а эцо, цӀе чу ма тесна хах оле хийла метта вохуш, со ма хилла, тхан нана хилла, и дол дуьллуш, постоянно и дол дуьллура цо. Вот, гой, Степан. Хьовза чух тесна дарба хуьлуш, со ма хилла цунах. Степан, тешаш вац, Степан. Макрон, борза, сабар де, Макрон, хьажал, я тебе щас скажу, сан коьрта дола со жима волуш хенахь хийла коьрта хьийзина, тхан нанас карахь туьха долуш, и цӀера Прометейки туьха тосуш. И, но всё равно это полный бред было. Не, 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 не. Это, конечно, это бред. Это просто самовнушение. Бер ваха дой, который ни черта не знает, что как бер ма ду, это ещё только растущий интеллектуальном и физическом уровне, развивающийся только это, ну, единица. Бер ду-кх хӀинца. Он не знает. ХӀинца тахана вайна хууш дерг, хӀинца вай хӀокхунах доьшуш ду, лично я хохочу. У меня аж щекочет уже живот от смеха. Потому что Ну, ты поменьше лекарства принимай свои, лекарства меньше принимай, Степан, как это поменьше? А ты мне что, придёшь, почку и печень поменяешь? Переходи на соль, Степан, лекарства. Я понял, я понял. Не-не, я ничего солёного не принимаю, ничего горького не, и сладкое. Не, не, тоже принимать не надо. Вот сейчас прям сделай эксперимент. Хьаэци, хьайн туха хьовзаде. Меллиш оцу плитки тӀе дегда, дӀатӀедиллал, цо мел чо цӀерш еттар, хой? Цхьана кино чохь, Ибрахим, цхьана кино чохь Винниту даго. Цхьа кино шер хой, цхьа Винниту даго, Винни-Пуха даго. Да, да, а вот Винниту, Винни-Пух можно комбо сделать, ещё синкшегош. Цара ма хьийзадора, туьха дас, чим бас, коьрта тосчий, и хӀумаш лела. И шадерг самовнушение ю, эцу беран, хӀинца хӀокху чохь йолу йоӀ во, иштта нана, жима халахетийра шуна, иза цунах тешаш яри, хӀари. Ну, и тешар хӀун ду? Образование ца хилар ду, хӀинца цхьацца хӀумаш, вай нохчий шорта природный лекарстваш, ша долу хӀума и муха цунах буцций, цхьа зерашкаш хьагулдеш, цхьа хӀумаш, моз, кхидерг, баш. Короче, и хӀумаш леладеш, знахарш олура царех. Ну, оьрсийн вай нохчийн маттахь, я не знаю. Вот это действительно природное лекарство. Но медицина шагнула дальше, она всё это переняла через лаборатории, как она технологии всё начали позволять, ну, образованность человечеству. Они уже придумали таблетки, гели и так далее и тому подобное, короче. А цу хенахь хилларш, ну, люди были, и тхан нанас леладора, и хьан нанас леллинарг, и хӀумаш дац, и массо а къуранах тешаш. Орган чохь долу бер как может самовнушить, просто я не понимаю, орган чохь долу бер. И ца лелош нана хир яцара хьуна суна хетарехь. Да, массо а да. Лелош. Ибрахим, Макрон, дагадогӀу шуна, къормочалла, ша йолу, са дукхаш даьккхина сурт, хӀинца соьгахь дац, дома остался, жима волуш хенахь. Хьо индийский. Сегодня попробуй лелда, сразу охотники за привидениями, ха, бой, сихр дина кхайр бохуш, да, сихр. А зачем мне такие, лелош ма дуй, ган тӀе психиатр такие развлечения мне не надо. Цунах само ца долса. А сам Бог, удар, мы много растянули это. Я хотел сказать, что не надо вот этим предрассудкам, этим, да, знахарство я приветствую, потому что действительно, аса зелье, аса хӀума дац, иштта, да, блин. Оппана. Да, Ибрахим, подорожник яц, хьан лазийча хьайн чов юй, хийлаза, и подорожник яц, хьа, сита куьйгаш царна цӀан йой, чин тӀера дӀа а йоккхий, багахь Ӏовшо а Ӏовший. Ты имеешь в виду вот эти настойки там готовить, там туда-сюда? Конечно, это гӀо деш дара. Народную медицину. Да, да, да. И нету там никаких шайтанов, там вот эта конкурирующая фирма там между собой дерутся. А иштта хилла, конечно. Хьуна хезна кхин цхьа хӀума, Степан, молла мелча хьуна моллаш дац, Аллахо гӀо деш ду бохуш, хезна хьуна иштта хӀума? Не, и чу ца оьцуш ца бовлу иштта, они обязательно должны сказать, что шеф чемпион, Аллах чемпион. Ша долу хӀума Аллахе ду. Степан, до 90-го года лелийна дийна ву бохуш лаьлла ву-кх, хӀунда дуьйцу, ма дийцахьа, Степан? Во-первых, иштта ма ала, Ленин дийна ву бохуш, я не в прямом смысле. ХӀинца хьаэци, вот как ты сидишь сейчас, одной рукой надо бить себя по груди, а другой вот так тереть по кругу голову. Попробуй, сразу дыхание космоса, а я говорю. Хьажал? Халиф, мол кхайкхитал, джинш меттал. Сабар де, сабар де. Ибрахим, вот я долго ждал этого признания, но, Ибрахим, ну, от тебя не ожидал, что это ты будешь. Вала, цхьана ду, Степан, чё чувствуешь, задевать, да, на верующих, да? Серьёзно? Полностью уже обострить чувствительно. Осязание, обоняние, шайга меттайел, да? Всё, Ибрахим, хӀинца Москва къинтӀера ваккхар вара ас. Цхьа дика дош эр дара ас. Цхьаъ аьлча, я добрый, масийтта дош эр дара ас, аша бехк ца билла. Шайн ла бехк а бил, вам с этим жить. Короче, и вот те, которые, не, о народ, о те, которым мои слова показались неприятными, горькими и острыми и принесли вам боль, перед вами лишь я, склонив голову, извиняюсь и прошу вас, немножко получите образование того, во что вы верите. Вот это наше дело приехало. Давай, Гладул. Москва вара цо. Бизанчага, салам алейкум, привет. Марш войла. Марш войла, Халиб. Марш войла. Москва вара со и 2015 год. И мавзолей чу ваханера со, накъост Аргунера. Чу вахана, чу вахана, Ленин тӀе а хӀоьттина, иштта дац цунна и галдаьлла барш. Галдаьлла боху дуй са Сталин къаьхьа, Ленин, са нохчий хьийзийна, дӀа чу бигста, массо а дагадеана, иштта баьхна ца, цхьа нохчий боцчу чу вахана, иза баккхийна бара чохь, Ӏаш чохь. Вообще, цхьана йомна тешаш бацара уьш, до того, та религии, мифов, история, царна, в общем, дӀавалаш, в общем, дикий дӀа бохуш, иштта хабарш дийцара, цара бахара соьга. Ас бах иштта йомаш баьхна, хьадаьхкина. Дуьненан шайх ма ву и бахара цо, и Ленин. И дуьненан шайх ву хӀунда аьлла те цара, хӀинца ойла еш ву со, и хӀунда ву те дуьненан шайх? И баккхий нах бара уьш, реза болуш, молуш бара уьш, уьш бара уьш, массо а до цара. Ну, и иштта бара уьш цхьа тӀаьхьа. Дуьненан шайх ву бахара Ленин. Цара бохучун хӀун деана дара до 90-го года Ленин жив, Ленин жив бохуш лелаш нах бара вайна, шагать еш, маршировать еш, Ленин будет жить бохуш. Царах беш хила хир бу хьуна. Чи шаьш кхаа хӀокху Москва йис ойла цхьа загорода Москва иштта хьахарчий план яра шайн кхаба бохуш, и дийцара цара. Иштта вай лелор яц, иза гӀаза цхьа бичеш лелойтур ю вай къаьхьа де бохуш, иштта и хабарш дийцара цара. Тамашийна нах бара уьш. Маршалла ду шуьга. Дуьне пайхамар ам ца алар? Дуьне пайхамар. Цхьа шиъ кхечча вагӀара иштта Москва, цхьана юртара вохуш лаьттача. Юха массо а иштта хьийзаш, дӀасахьоьжуш, и очередь гина оцу мавзолей чу. Цига дӀа а хӀоьттина, юха цхьа иштта хӀун ду кхузахь, хӀун ду аьлла, хатта а ца хуучуш, кхин цхьа лар тӀехь мотт бийца ца хууш, эскар мотт. Лаьттина, лаьттина, иштта дӀа чу вахана, цхьаъ хьалуш ю моьттуш цигахь, да? Пенси там кхега. Оказывается, зерат дан бохуш хилла, Ленин волчу, иштта зерат а дина, хьалавеана бохуш. Иштта цхьа хӀума суна а хезира, очередь юкъе вахана тӀекхаьчча. Шат тоьхна хилла боху цо, тхуй неӀалт аьлла. Вай тӀекхаьчча, минташ хьалаьцна чу воьллина. ХӀунда туьйра хьан иза аьлча, иштта тхан Ӏедалехь бӀаьрг ца хилийта тухуш бара, цундела тоьхна аьлла, дӀахийцар бохуш, иштта цхьа истори яра хьалха юьйцуш. И метро чу ваьлла, хӀара Подмосковье аьлла, маца иза? Подмосковье кхаьчна. А. Санна оцу дора цхьаьна вара тоже метро чохь. ДӀасагӀавелла, Ӏалела, хӀара хилла кхара Подмосковье аьлла. Оцу метро чуьра араваьлча. Степан, дӀа хӀунда вайна аша? Марша вогӀал, Халиф. Халиф, Аллах реза хуьйла, цхьа жима жинаш дӀасалехке ахь кху чохь уже. И азан дайтина, Халиф, ойланаш бохам ацу. Степан. Хьажал, не, не, ойланаш, сон куьг хьалаийдеш, шун гуш вац, шун бӀаьрзе ма дай, Аллах вас сделал слепыми, поэтому вы слепы. А вот этот человек, который выключает мой, не хочет истину слышать, он выключает. Я не хочу за белым креслом. Аллах кер дӀавелла, эла. Аллах кара дӀавелла мукъ, къамел дац, всё. Сом сай халиф хьан чу веаш дац, сон сатуьйсу цуьнга. Я, посчитайте, сколько раз я призывал к нему. Халиф хьан чу вар, Степан, человек, который твой микрофон выключил, возможно, может, кто хочет ещё кого-то послушать, кроме тебя. Не допускаешь ты такой мысли? Не, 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 мы уже разобрали эту ситуацию, не хочу повторяться. Это конкурирующая фирма. Да, и вистхуьлуш ма вац почти. Вац дера, вац дера. Да, вот да, нийсо яц аша лелош. ХӀинца Напиши, напиши в Госдепартамент, Степан. Вистхуьлу. Эбра, нохча молодёжь, Муха олуш, е де доӀа. Дерадикализировать еш, дерадикализация. Уьш милаш хилла хаьа, оказывается. Милаш хилла? ХӀумсо боса дрель Аллахас, уьш муьлш бу боху, хьажа, цкъа хьоьгуш молодёжь вай, бале хьала. Им сразу хих ма хихкичо, унизительном состоянии находится Канал Нисо, в унизительном состоянии находится чеченский народ. То есть канал Нисо, на мой сегодняшний, вот, ну, у нас несколько дней, как идёт так называемое сотрудничество, и я вижу, что работа очень колоссально делается. До этого момента мне не было известно, что такая работа ведётся. У нас не было никаких контактов и взаимосвязи. И в данный момент я считаю, что эти люди провели колоссальную работу и проводят колоссальные работы по дерадикализации чеченской молодёжи. И это очень позитивная, на самом деле, очень хорошая работа. Конечно, за такие бабки, что хочешь, кто, я не понял, кто дерадикализация? Свобода, метвар, и духин войны, метвар, а душун. Анализ, и он считался в нашем окружении радикальным, радикально настроенным. В данном случае канал Нисо очень сильно изменился и очень хорошую работу ведёт в отношении молодёжи. Нам очень важно сохранить наш генофонд. Нам очень важно, чтобы молодёжь не радикализовывалась. Другое дело, когда на территории чеченской территории будет идти, Секунда, секунда, секунда. ХӀара канал Нисо полностью радикализировать беш бу, био хӀумаш бу, хӀуна дин ду бохуш. И цхьа кхо-диъ де хьалха хӀара хӀинца селхана уже. ХӀара цхьа пятиминутка ма ца, пхи минот. Да не, Ибрагим, зарплату задерживали, пришла зарплата, всё. Два отдела соединили, всё. Ибрагим, иштта кхо йолуш, да, био хӀумаш. 250 раз хийцо моьцун сутка ойла. Кхунах кхетар ма хӀинца, ца хеташ. Буквально. Басхану, ши метте вахал фешеги, бартал без воша аьл, Басхан вар цига выступать деш канал тӀехь, государственный тӀехь. Воша барт бе, воша чуть ма то аьл. Ага, ага. Не, каждый канал яц, Ибрагим, вахуш хена. Циге ши-ши къамел ду церан. Алсеш, давайте дослушаем, просто дальше, наверное, ещё смешнее. Короче, хорш бу хӀинца, къахьегнаш буй нохчи молодёжь, ма дехьа, тӀаккха ма дайичаш, ма хӀаллакдайчаш болуш. Къахьегнаш хорш болуш, дӀабоьрзуш бу хӀара. Халифе вистхила мегар дарий, цунна чӀогӀа сагатдеш, и кхойкхуш Ӏийра со. Цхьа Дела хьан чу а велий, хӀинца Халифа хьоьга догӀунар марша волу, сан веза ваша. Свободница, Степан, хӀинца хьажа оградить тебя от своих шайтанов, чтоб тебя не коснулась ни одна буря. Это всё ерунда. Это имам Шамуэль вуй, цунах нормально, йижгала а дина, цига дӀадогӀу тхо, тӀаккха, короче, дуьйцур ду, хӀинца бесполезно ду. Дела, жижигал да волуш верг гуй тӀелаца аьтту бу. Тахана Дала суна делла иштта, и ницкъ белла, и аьтту белла. Къамел дац. Могушалла, паргӀато езаш волу саг вуй, марша вогӀийла боху ас. Сайн нохчи ваша, хьан тӀелоцур ву-кх. Иштта бен уладит лелур яцара конфликт. Хьажа, насчёт этого. ХӀу яра сан безбородый, рисковать должен, Степан, тебя сейчас не то что микрофон выключат, тебя могут отсюда и заблокировать. Ой, ма чӀагӀделлара, Ӏедал, и цензура боху. А кто у нас за цензуру отвечает? В состоянии войны ма ду вай, как, на секундочку. อยู่ไหนอะ ให้ป้าอยู่ไหนไม่รู้ แต่ป้าเข้าไปในป่า อ่ะ ลองเรียกสายป่าน แต่ป้าไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน สายป่าน ช่วยมอบ อยู่ไหน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ สายป่านไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ สายป่านจะหลงป่า สายป่าน Иштта бусалба вежарий бахкийча хӀун дара те цига дӀадохуш? ЦӀе тайла, цхьа жимма вовшах тоьхна. Таиландехь бу уьш. ХӀун хилла, хӀун хилла? Степан, хӀун дина аша? Реза воцуш бу хӀара? Цхьа а вац реза воцуш. Опять и накъост вац вай новкъа юкъа, вайшинна юкъа дов даккха гӀерташ верг вуй. Это же очень важно. Мила ву техьа вара? Ца суна, я не могу, но у тебя больше рычагов найти его, этого хитрого, который затёрся сюда, да, ну, в доверие вошёл. Его чекхваккха веза через отдел, который возглавляет Халиф. Так, всё будет на своём. ХӀинца аш бехк ца билла Халифе, значит, его ала ца витеш. Халиф, по теме дерадикализация. Тема перебить йо, Степан. Тема перебить йо, Степан. Тема по теме дерадикализации. Дерадикализация. Всё, я тогда умолкаю буквально на 5 минут. Давай. Наоборот, твоё мнение для нас очень важно, для страны. По теме дерадикализация, он, ну, НИСО справляется со своей задачей, НИСО, Дождь, Настоящая Россия, Кавказ Реалии, Кавказ Центр, ОРТ. Дерадикализация, Сабар дила. Лекс хурал хветан баьрга оалош. Хрустальные слезинки. А, иштта хьаннени вай къоман чӀогӀа еза аьлча, да, я же верил, что когда-нибудь придут ко мне и скажут: Хосахович, что однажды Умар ибн аль-Хаттаб, да будет доволен Аллах ими обоими, вовши гамо шу аьлла, да, иштта чӀогӀа тронул ты меня по сердцу. Я думаю, наверное, какое-то, ему, что типа, вот они придут ко мне, я им скажу: фигушки, Элса. То есть вы ещё во мне понадобится, нет, нет, во мне ещё будет нужда, бохуш. Ай, ну, хуй. Ибрахим, это как на получении Оскара, волнительный момент, когда ты держишь Оскара в руках, и микрофон перед тобой, и ты говоришь: «Скажите пару слов, Маальна». И он начинает там: «Я хочу поблагодарить всех вас, присутствующих, всех участников. Без вас этой награды не было бы. Я рад, что признали мой титанический труд. Но только те, кто сегодня здесь много кто трудится, только они меня поймут, как, через что я проходил. Эти ночные клубы, ещё всё, всё прошёл. И к чему я пришёл? Вот, это самое главное. Ты просыпаешься утром, нормально всё. Утром проснулся, раз, и держишь хуй с Оскара в руках. Лёха, чӀогӀа вон хезна. Цхьа жимма Оскар ю, дия-сия кховдош хӀума де, Степан, ты уже слишком его задержал. А, точно, я только что время увидел. Дика хан яьлла вайн. С 6 до 11. Всё, всё. Как тебе справляется НИСО, Кавказ-центр, Удугов ТВ, Шмаков ТВ? Хорошо справляются с Они работают, но главное, вот, этому Ломаеву задержали зарплату. 4 дня назад он уже был возмущён. Баттахь задержка хилла ма яц церан. А тут раз зарплата пришла, и всё, НИСО, красавчики, хӀара чӀогӀа плодотворно, хӀинца къахьоьгур ду. Видимо, щас купит какой-нибудь пирожок, уже и молот яр цуьнан, хӀун яр цуьнан, и дрель яр и. Новый купит. Степан, с компенсатором. Степан, да, это, да, хьажа, объявление это, хала дац. Маршалла ду шуьга массаьрга, кхуза къамел ца дойту бохуш, цхьацца селхана возмущение яра, яра маршо яц бохуш. Тахана вистхила везаш шаьш вистхилийша, мы ждём от вас, кхин новкъа тӀехь ахшара Ӏийна йиша бохуш, цхьаъ варвалуш яц, шега вист ца хуьлуьйту ша бохуш. Тхуна гина вац и, бала дийцича, я его не видел возле, да нет, Боря, это брехня, такого тут нету. Даже меня тут терпят. Не, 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 кхузахь собар де, Степан. Ли бохуш, адвокат вара селхана, дӀавахари чё-то рано. Ли, хьо вистхила гӀерташ вуй? Вистхила, по теме можешь высказаться, ца дойту, ца бахийта бохуш ду шуна. Кху чохь маршо яц бохуш. Маршалла ду шуьга. Массаьрга со вистхила гӀерта, ас цхьаьна боху, хӀун дара, стаг вистхила гӀерташ, вистхилийтийша боху дара сан, хӀинца хьалха дац. Не, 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 вистхила, вистхила, цхьа ца хуьлуш вац, хьо а вац, иза а вацара. Я чу веана, просто йоӀ вистхуьлуш чу гӀерташ вара, цундела выключить йинера. Хьо вистхила гӀерташ ву, вистхила. Вац, вистхила гӀерташ. Вац. Ас ала гӀерташ, ас аьлла, цу тӀехь. Соцур ву со. Йо, вистхила, дика хетар ду хьуна. По теме, по теме. Хьо ма тӀаьхьа ваьлла цунна. Цхьа дош аьллера аьлла. Критик, критик принимать есть. Полезен это критики. Прошу не портить репутацию Лёхаги. Лёхаги сам никого не критикую, кӀентий, со схьа критиковать деш вац. Лёхагин хӀума аьлларг цунна возразить дина, ца мох сан ву. Не, вистхила беза. Я хочу, я пробел, это мой пробел, получается. Полгода человек сидел, вист ца хилалуш. Цундела я буду спрашивать через каждый час, юкъа доккхуш, просто вистхилийша бохуш, да, чу веана гуй, ца хуьлуьйту ца бай. Бусалба бац хӀу чохь. Бахказа бу, бахказа бу, ца боху последнее время чё-то. Сийсара вийнера step by step, но он ларчӀа вистхила хууш вац и накъост. Шен цхьа лицензи яьккхина, разрешение яьккхина, къамел дан вагӀар, сан хьан дар вопросник оьцу, хьан вогӀий. Цундела лето там, как бы смысла нету его, хьалето отвечать деш ца хилча сан хӀуман. Автоответчик, да, уйте мой. Step by step, вац. Хьале, хьан полбан, сан хӀума напомнить дийр дара, сан чохь йист хуьлуш, сан йоӀ яра, иза йиций вай, ас соьх ца оьшуш долу бахьана даьлла, йиций вай, так увёл я, как обычно, а вы тут не виноваты, вы тут, получается, повелись на то, что я, как всегда, задурманиваю, къамелаш деш. Короче, хӀара канал дуй, юй кху чохь, юй йистхила гӀерташ. Йистхила гӀертачалла, йистхила. ХӀинцачул тӀаьхьа Степан ву шун кху чохь админ. Всё, всё, всё. О, да. Не дай. Алло. Нет, со йистхила гӀерташ яцара, Степан, ты не переживай. Мне одна очень умная женщина сказала, что слово надо отвоевать. Теперь я его отвоёвываю. Поэтому Дела реза хила со, дагара спустя час. Конечно. Дагара яьлла яц, ера яц. Сан къоман. Дана йистхуьлий? Дала хан яхйойла, Дала сий дойла. Дана юкъа чохь, Дана йистхуьлий? Йижарий, вистхилийтийша, йижарий. Дана, маршалла, Дана. Шу тахана ма комаьрша дойла. Ма комаьрша дойла. Твоя помощь нужна. Как подкрутить чакры вот этому Ломаеву? Что-то он вообще их распоясал. Его на голод надо посадить, слишком много жрёт он. Этот, Ибрахим, мне кажется, он нокдауне волуш санна хийтира суна, я цуьнга ладош. Сабар деш, сабар деш. Не послышал. Нет, такая наглость, я понимаю, если бы год назад или там полгода назад он вот так сказал бы, потом бы раз переключился. А тут вот мы его вчера мацду селгӀан тагӀан цуьнга ладугӀуш ду вай, хӀунда аьлла ноги, нис, хӀунда аьлла радикализаторы туда-сюда, это они всё делают. Это они этого пацана там на результат пустили, туда-сюда, бохуш. Теперь не прошло 5 секунд, даже непонятно, какой из этих его версий, комментариев раньше другого. Ибрахим, цхьаболчара меттавеана бохуш дуьйцуш долуш бара, теша а винча, ю, тешнабехк ю-кх цо. Да, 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 да. Да, уже кху чохь нет, нет, разборка еш, да, собар де, меттавеанарг вита бохуш. Я такое ощущение. ХӀара вукхара меттавеанарг дац, хӀара меттавеана валахь дац. Ну, иштта ма дуй, вайн прекрасно, просто вайн как бы сарказмом дуьйцуш ма дуй, прекрасно, ещё идеологию русского международного исламского терроризма. И ца йовзахьара, иштта, цхьа Ӏовдалш санна лелар дара вай, цхьаъ дийцича, цхьанна дӀахьоьдуш, юха кхидерг дийцича. Да, чӀогӀа дуй, ветер с моря дул ма аьлла, раз, олий, цхьаъ дуьйцуш, юха цхьа мох беача, С моря. Ас олуш ду-кх даимна, дуй бай, дуй къарба мегаш болу нахах со сайн дахарехь кхин тешар волуш вац. Никогда. Ассаламу алейкум аьлча тешар волуш вац. Хера вац, бага хьалагӀаттош ша уже. Нет, хӀинца церан противоречиш вай иштта яг цхьа кего йолчу, уьш хӀинцалц хила ма юй церан, они постоянно везде масна и охун ветеранин ден шок лоькхуш лелаш ма бу уьш. Оху кхузахь цхьаъ олуш, дӀогахь кхидерг олуш. ХӀинца хӀара иштта ша йолу церан деятельность иштта дӀагайтича, хӀинца представить дан, оцу нахаца вообще хӀун лелор ду ахь? Цунах тешар ву хьо, я хьуна иза адам хетар ду, я стаг хетар ву хьуна? Ибре, уьш уллехь гичи хьоьх-м тешар вац цхьа, хьо царна уллехь гой, уже хьоьх тешар вац цхьа да. И хӀинца ши де хьалха дац, эца, и Халил, йим лакхо йогӀу ас хьуна дӀаяйтина. Шайн таквир дина, ша векхачун, ший мишта, ша мел долу хӀума, шайна хьаналлина бу уьш бохуш, къамел деш ву-кх, дац, Ходорковский лайф чохь дуй. Хетий шу? Оццул иштта нах бу уьш, дуй, цундела бах, и нахе вообще тешам бац, ас хьалха элира оцу дийнахь, и спорш йолчу чохь. Цара хӀуъ дичи, цара хӀуъ аьлчи, хӀара нах хӀинца иман чу баьхкина аьлла, вай уьш Ӏадбуьтий, вайна цара хӀинца динчул а кхин чӀогӀа дерг дийр ду шуна, дуй. Иштта дуй шу? И ду шуна вайна динарг цара. Оцу хӀуманна тӀехь дуй, хӀинца дохко ваьлла иштта бохуш. Ца вели шу. Маршалла ду шуьга. Особенно всё это время люди, руководители вот этого канала НИСО, пытаются вырастить новое поколение чеченцев, которые абсолютно не принимают ничего, что связано с чеченцами. И это нонсенс. Это получается, что у нас А редкий негодяй ю моьтту не навост. Под соусом радикального ислама кто-то пытается создать чеченского разлива Хамас, который только заинтересован в каких-то террористических атаках, суицидальных атаках и будет грезить о каком-то мифическом исламском государстве. В чеченской среде это никоим образом неприемлемо. То есть правильно ли я понимаю, они ислам ставят выше, чем некое чеченство, да, в таком глобальном смысле этого слова, и ведут борьбу не за независимость чеченского народа, а за некое исламское образование на территории Чечни, где, собственно, чеченская культура будет вынесена за скобки в пользу радикального ислама. Но у меня уже возникает вопрос о других мусульманских территориях региона, например, Хьалха ду, цул хьалха ду, цхьа ши-кхо де. ХӀара кхо де хьалха дина ду, ИбрахӀим, а важа тӀехь ладоьгӀург дуй, меттавеана, и селхана дина ду, сийсара. Собар де, а хӀинца хӀокхо цунна луш долу жоп далийталахь, оцо хӀинца хоьттуш дерг дац? Они чё, не чеченская, радикальная? Далийталахь, хӀинца далийталахь, ладу, далийталахь. Дагестан под боком, Ингушетия. Культура будет вынесена за глобальном смысле этого слова и ведут борьбу не за независимость чеченского народа, а за некое исламское образование на территории Чечни, где, собственно, чеченская культура будет вынесена за скобки в пользу радикального ислама. Но у меня уже возникает вопрос о других мусульманских территориях региона, например, Дагестан под боком, Ингушетия. Что вот в их представлении, в представлении радикалов должно быть с этими территориями? И ведь вообще много вопросов возникает. А у меня такой вопрос. Вы с ними, ты конкретно, как-то пытался коммуницировать, может быть, налаживать диалог, вообще выходить на связь? Никакой коммуникации с этими людьми нет, потому что мы отстаиваем ценности независимого государства Чеченской Республики Ичкерия. А по религиозной тематике, такому как я, представители вот этого канала НИСО по своему радикальному течению так вынесли такое шариатское понимание, такфир. То есть, если ты отстаиваешь независимость Чеченской Республики, если ты за создание чеченского государства, и если ты за то, чтобы чеченское государство было полноправным членом всего этого мирового сообщества, то тебе выносят так называемый такфир. То есть тебя выводят из ислама. А когда тебя выводят из ислама, эти Дога, кхидерг дуьйцуш. ХӀинца представьте, юха цул тӀаьхьа мел тешам хир бу, я нохчичо дуьйцучу нах, я шу дӀакхетташ, дӀо цхьана. Масала, цхьа байла эцна цӀера хьан вохуш вуй, о къеренца цхьа кӀелхьарвойла а шен дац, о дац кхуьш тӀехь дохку со дечка дала, я цхьа цӀе хӀоттина байла бала. Цунах ведда кхуза хьан веана волу сага, цунах мел, мила теша веза вообще, вайх мила теша везаш ву? Вай хьан хӀу претензия вообще, муьлш ду вай, дац? Ай, ша йолу балабол, пустословие деш, иштта дӀакхечча меттига, и шокка а лоькхуш, лелаш ма бохуш. ИбрахӀим, хӀара, короче, ши де хьалха, ши де хьалха дина ду хьуна. ХӀинца и селхана дерниг дарий, халиф хӀинца? Юха хӀоттий, селхана деш ду, ама, хала далахь дац уже. Цхьа де, ши де даьлча юха деш ду шуна хӀара къамел. Дуй? Это после... То есть канал НИСО, на мой взгляд, в унизительном состоянии находится чеченский народ. То есть канал НИСО, на мой сегодняшний, вот, ну, у нас несколько дней как идёт так называемое сотрудничество, и я вижу, что работа очень колоссально делается. Несколько дней. До этого момента мне не было известно, что такая работа ведётся. У нас не было никаких контактов и взаимосвязи. И на данный момент я считаю, что эти люди провели колоссальную работу и проводят колоссальные работы по дерадикализации чеченской молодёжи. И это очень позитивная, на самом деле, очень хорошая работа. ХӀара ду, меттавар хӀара ду шуна. Главный распространитель ИГИЛа, да, русского международного исламского терроризма в чеченской среде оказались дерадикализаторами. И вот этот вот Хамас тоже оказался дерадикализатором. Да, да, всё. Хамас это не преступники. Посыл. Они чуть что барыш, вошлакач, не сой, ари профиратор. После этого Басхан включился, барт бабиез, вай, мастха, короче, нас, короче, мастха ду, ба, вай. Знание, знание. Этот спектакль разыгрывается для лохов, чтобы сверху указание, но окей, барт ца хилли, но сверху указание, что шлиос биться хайт, цунна тӀехула барт хилла церан аьлла, для лохов я спектакль. Это ясно всем. ХӀо, дуьненна хьалха вай хӀумма иштта лицемерш болуш аьлла дӀагойтуш бу, кхин хӀумма дац, кхетий шу? Иштта лицемерш бу аьлла нохчий, примерно. Тахана и вай замечать, вай хӀинца дой, кхеча дукха болчара, и хӀума замечать деш дацара. А хӀара нах буй, ара бу. И массо а замечать деш бу. Иштта тешам боцуш, иштта нах болуш аьлла, оппозиция ю хӀара хьагойтуш дац, кхетий шу? Кхана уллехь гинчунах тешар вац цхьа да. Вац, и боху аса. И ду хьуна хӀоттош йолу. Юьхь юй вай, адаман, иштта хӀоттош ю-кх. Через день уже другое ду-кх хьадуьйцуш, уже уьш правозащитникаш, дерадикализация, шайга еш берш, уьш бу-кх. ХӀинца представь, через день. Такфир дина. Ма, о, чу хьавол, о, дерадикализация ю йош, я де до, йо, и дош ца ай, мексон. Им ца хасун, о, тӀе цӀоки, бусалб шкура тӀе ва йоккхар, йо, чу хьайолла ма. ХӀорш шайгара иштта лелаш бац шуна, цхьа просто хӀинца гоэн, и шайолу каналаш, хӀинца гайтина каналаш дуй, где он интервью даёт. И ша даг на них выходить деш, иштта подключить дина, целый сеть ю церан международный русский. И из хороших, Шайгара лелаш мичахь бу? Голубых. Шайгара лелаш мичахь бу? Ходорковский ву хӀокхун куратор, Тумсо кураторш, Маков ву, Закаев са шен ФСБ-хьа связной ву бахара, информатор ву шен ФСБ-хьа. Шу вуй? ХӀокху чохь цхьа а вуй ФСБ-хьа информатор волуш? Алло. Валла, и нохчий кийра дог долу стаг дуй? Нохчий кийра цхьа жимма, цхьа хӀума дерг вуй? Оцу Ходорковский канал чу гӀийна и къамелаш, вообще цу чу вахана къамелаш, и къамелаш. Цигахь дийрам дац, и ма хаьа суна, дуй? Вела къеш, добавить, я, вела къеш. И лопата баттина, ца чан, и мажина. ХӀинца мекх дӀаэцна цо. А вайна чӀогӀа кӀентий боху шу, йойур ю миччахь елахь, жӀаьлеш санна йойур ю шу бохуш. Вайна чохь доккха къамел доху, Вайга. Ага, бара вай охьахиъчи. Я меня мечтаю, чтобы в демократическом светском государстве жили. Бара вай. Мягко дахдош, одежу шотка сан. Это, а уж дохча демократ испарить бир бу, вообще их не будет природы. Они испарятся. О, дӀабош, о, е, рюшу бош. Вай нохча мата, дох къамел да, я хорш петушня. Петухи шу натурально, кхета шу. Шу таг хета, шу нах хета, нах хета, вац со лично, кхета. Петушня, шу петушки шу. И нах дохко, оскорблять ма ве. Дохко бой. Дохко бой, ла юх бол меттиг йолуш бац шуна уьш, да? Хезий шуна и нах? У них нету задницы. Арсен, юха уьш бовлитар ма бац уже, шаьш бахь бовкъ. Это, уьш в расход пусти до, байракх ягош до, лелаш гори иццехь, Бельгехь. И в расход пустить то кечйина шуна, иццана шаьш дӀа а къажина, нохчий гой шуна, вовше бойуш бу Европехь, аш шуьга ца элира аьлла дац шуна, иццана цунна дакъа карадойтур ду шуна цу гӀазкхаша. Это, нохчаша шайн байракх ягина аьлла, вийна аьлла, хӀара уже расход вогӀу кечйина, хӀунда аьлча хӀун лела ма ца хаьа, кхо элп дерг ву свет связи вала везаш. Шен ден хӀун яздинг далларг, иштта больница чохь вуй бохуш. Это ма-дарра хьадуьйцуш ма е, придурок. Халиф, суна и хьанах тера хета хаьий хьуна, и выкидыш Кавказа, блевотина, и, короче, чмо хьанах тера хета хаьий хьуна. Он, по-моему, повторяет судьбу, дагадогӀу шуна цхьана, по-моему, франкоговорящей стране он, Бельгии или Степан, бан, шабеш, Степан, шабеш бу царна болх беш, просто хӀара придурок ю, а придурка нужно в утиль пустить. Это утиль, он вычту пользуется, да, в утиль даже, когда пускаешь, нужно взять максимальную пользу. ХӀун дан деза цигахь? А, нохчаша шайн байракх ягина аьлла, дӀакъажина аьлла, нужно европейцам показать, какие дикари нохчи. Это в утиль пустить вечен, даже они, когда он подыхает, от этого пользу берут. Хьажа, не, это я теперь понял окончательно, аьлларг со теш, потому что вот там тут и логика, всё есть. Хьажа, вот он мне напомнил судьбу, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, мила вара, муьлхачу пачхьалкхе. Шен кӀант веца, цхьа учрежденеш дӀалелаш, юха цхьа кусок металла яра цуьнгахь, дӀасацалахь, цхьа кусок металла яра цуьнгахь, титан юхара, хӀара хӀун яде, ша хӀара дийр ду, ден-нан массарна детташ вара, ну, хьуьлла, короче, кхетий хьо хьуьлла, цӀерачарна, гӀазкхашна, массарна. Юха цхьана дийнахь ладугӀуш ву со, охьахиъна, хӀара сан кӀант ву бохуш, дас цунна тӀе куьг детташ, хьага воьдуш гӀуллий охьахиъна, ас хӀинца хӀокху некъа тӀехь, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дӀалуш ву кхара хьан арми, Рамзан Ахматович, хӀун яхна, мила яхна? О, дӀавалар, вообще дика ву, о, хӀинца связи воккху хьо веца, тхайн ваша. Иштта гӀо-накъостал оьшур ду, вевзар ву, всё, ахь хьалха дийцинарш, ахь хьоьга дийцинарш хаьа хьуна, ницкъ беш аьлла дас. Иштта цхьа теша-теша стан хьуьлла цхьа мила вара иза, Мализаеви, важа мила вара, Троцкий. Короче, иштта турне еш вара кхин накъост. Ну, единственное, кто хорошо ушёл, хорошо было, куду Карцеве ари, Айдол. ХӀокхунна цхьана гостиница чохь теттан наркотик шен, ну, понятно, и къамелаш дийца, цхьа Ауховский районера велахь, и цӀера Хасавюртара цо аьлла ву. Ас мила вуьйцу шу, кхета ма кхетий, суна цӀе дага ца йогӀу. Цуьнан старый вара иза, кхета, во, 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 во. Иза шен цхьа болезнь йолуш вара, наркотикаш кхега употреблял он. И знали подход. И нормально рассчитали его. Суна ца, цига вообще къезвинчух тера дуй, там Степан, больше Степан, десятка. Кхуза, аги, Кадыровна цхьа хӀума чӀогӀа водан ден детташ верг, иштта царна дуьхьал хӀума хӀоттар нохчашна. Хета Кадыровна луьйш верг. ХӀинца тахана хьалоцу вай хӀокху Австри цӀа вахана, хӀокху хьажа, хӀара хӀун дийцина, хӀара мичахь ву хьажа, хӀинца цхьа а хӀума, хӀинца единственное, хӀокху чохь дукха и Меркель виттина, иза Украине вохуьйтина и миска, хӀара дӀахӀотто кху суна. И Кадыров так, как был, родился бараном тупым, так и остался. Он тоже недалёк от ума, как свой отец, папаша свой. Президент Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Приветствую вас по случаю открытия съезда народа Чеченской Республики. Ассаламу алайкум. Бусалба нахе, Кадыров, шун ден тӀехь Далла ер ду ас. Появление. Вали, террас. Это, Степан, иштта Кадыровн, аренца волчу Кадыровн цхьа лийчарна, хьо Кадыровна дуьхьал хӀума моьтту нахана. Это и яра кхара коза до, выявлять беш, и нах кӀел эхийтина кхара, кхета, кхара вовше хуу дийца мегаш ма ду. Это, тахана цара царна цӀа Уже не обманет, я надеюсь. Уже не настолько тупые. Не, Кадыров яц нохчийн къоман проблема, нохчийн къам сена Кадыров, никто, звать его никак, кхета. Чуьра гӀазкхий ара боцчу Кадыров санна эзар хилча, Кадыров эзарга къамел дойтур дац нохчийн къомо. Это шаьш охьатаьӀна латтадойтур дац. Нохчийн къоман тӀехӀоьттина буьйха ван ю импери ю. Это и Ламаев санна, оцу чохь хьагойтуш, телевизор чохь хьагойтуш болу корта бу-кх и Кадыров оцу гӀаскхаша. Цхьа цигахь. Кадыров Да, да. ХӀорш цхьа хӀума шу моьттуш, валлахӀи, суна-м ца, мы-то знаем, кто они и какую цель преследуют. Ну, какое задание у них. Мы знаем этих парашютистов. Не, хӀорш бац. А Украинехь, да, сабар дела. Украинехь и шайолу каналаш, вот каждый канал, на котором эти люди выступают, хӀинца тахана интервью свежее с Ламаевым на украинском канале, YouTube чохь. Ой, 4 часа, 5 часов, 2 часа, час назад. Хьаоьху, хьаоьху, и разные поведомления, ну, сообщения. Сейчас, да. Степан, а деш, да ладно, а хьо чуьра цхьа а кхойкху цига? Хьо чуьра цхьа, например, ду Тесла, Ибрахим, хьо чуьра цхьа а кхойкху цига, иштта демократическая партия ю. Ца кхойкху, потому что я к чему говорю? Ца хууш ма бац уьш. Халиф, вот я для себя вывод сделал. Вот у кого из блогеров или каналов телевизионных, где вот появляются эти персонажи, вот для себя имею я право как индивидуум, для себя свою. Я понял, что, значит, эти каналы абсолютно подвластны российской пропаганде, ну, не то чтобы они равно отношение имеют к спецслужбам России, потому что вот эти альбатросы, они уже без моря, но летают тут на украинском пространстве, СМИ, телевизионном. Ваху, и цхьа хӀумаш луьйш, дӀасахьуьйш. Особенно цара интервью цхьа машен чохь луш, тахана машен чохь яра, йо. И бӀаьргаш дац цо цхьа дуьйцуш хенахь. ЧӀогӀа майра саг вора. БӀаьргаш дац, иштта дӀаса, помните, была какая-то птица где-то за море. Ха постоянно начеку, дӀаса, начеку юкъе бӀаьргаш дац, бегают. С тобой человек разговаривает в прямом эфире. Влево-право, влево-право, тӀехьа хьош, сехьа хьош. Степан, ой, Степан, так бы было. Со случайно цхьа видео тӀе нисвелла иза. О, мискно, обо, хьовса. Ва алейкум. Шо, шарикат ти. Шарикат дӀахӀотташ дац. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дац, бо. Миска ма ву хьийзош наггахь чу оьккхи. Шарикат дӀахӀотташ дуй шоьш, дац, бо. ХӀорш буй хӀинца, къамелаш деш бу, нах буй, нагахь санна хӀорш Ӏедале богӀу, оцу Нохчийчохь. Кадыров деши тардийр ду шуна цара. Райшан. ХӀорш вообще боьха хӀумаш, нохчийн къаман тӀехь къизалла хаза нехан санна, цуйнаг йицций долуш, боьха нах ма бу хӀорш, лац. Моз-м тардийр ду аса, моз дуй. Ты как-нибудь зашёл бы к нам, может, ты что-нибудь знаешь, может, кто-то там это оружие хранит туда-сюда. Да нет, не знаю ничего, откуда мне знать. У меня тут свои дела, своя работа, извоз. А ты знаешь, во-первых, у нас у чеченцев нету такого там туда-сюда на кого-то доносить. А ты знаешь, вон зайдёшь к нам на Петровку 38, ты удивишься. У нас второй этаж, коридор весь забитый вашими чеченцами, которые каждый хочет какую-то информацию нам предложить. Это Москва. 97-й год. Кхетий? Иштта къамел хезна-кх суна. И Петр, Бали боль, нохчи. Нохчи мотт буьйцу, нохчи мотт буьйцу суьйлий хила хир бу, нохчичо мотт оцу ту, это, хӀара йо яздина. Не обмазывай. Там, может, и были суьйлий. Суна нохчи, не, ас боху, нохчи ву бохуш вац, нохчи. Цхьа мотт ву, шила вац, я хир вац. Ас вай дӀабоху, стопроцентно. Шен бух буй, шен суьйлий мохк болчу. ЧӀен нохчи вац. И ду-кх, и ду-кх, шен, хӀокхеран, цу Петровкехь болчеран и Сталин вуй, КГБ, НКВД йина волу. Вот. Цо охьабехканаш буй нохчи къам ара а даьккхина, цу чу хьаккха йолу, ара буй хьакхарчий яра суьйлий. Вот церан тӀаьхье йогӀур ю, хӀунда йогӀур ю хаьий, царна чу чохь нохчи новкъа ма бу цу нохчи чохь. Царна чуьра нохчи дӀабевлча, тӀаккха уже Россин кӀел а бийшина, шайн хаза нохчи чу хьа а яьккхина, царна баха атта хир ду. Это уьш бу цига ихнаш. Им мешают там жить только чеченцы. Русские им там жить не мешают. А, нийса боху, но суть здесь другая. Ну, не другая, а дополнение, я скажу. ХӀинца, допустим, со волчу бохур бари, которые люди приходят, бабки платят, что-то заказали, поели, выпили и так далее, а потом шайн дагахь дац, жима суна тӀе пес кхосса. Къамел деш бу уьш, иштта цхьа вайза, может, хьуна цхьа гӀо-накъостал оьшу, может, какую-то тему. Хаттар дайта, хабар де, собар де, хаттар дайта. А дерг ду Петровка 38 баьхкинарш нохчий хуьлуьйту вай. Уьш хьан мотт тоха баьхкина бу, муьлха нохчи новкъа гӀертам баьхкина хуьлу уьш цига? Вай нормальный кӀентарш мотт тоха баьхкина. ТӀаккха уже, гой хьуна, тӀаккха уже уьш нохчий ма бац, уже хӀунда бац хаьий хьуна? Бакъ болу нохчий буй, уьш новкъа бу-кх царна, уьш новкъа, фактически бакъ болу нохчичо, и цуьнга хӀума бохуш ма дац, цара хӀун боху, нохчий хила боху, нохчий хӀума ларде боху, нохчий мохк маьрша хила беза боху, нохчий хӀора а маьрша хила веза боху, хӀара Ӏедал вайна тӀе дӀадаккха деза, вай нуьцкъа ма кхача, и дуьйцуш берш буй, царна мотт тоха баьхкинарш, уже нохчий ца хуьлу. Это всё. Иццехь тӀадам беллачарна боху, Петровка 38 цхьа нохчий, нохчашна мотт тоха ца воӀун. Нохчий мотт буьйцу хӀара къотӀаллин хӀума ший, тахана бусалба дин дуьйцуш хӀара йоьлла лелачо. И санна шу цига ихнарш. А, просто ты очень правильно сказал. Согласен, къамел дац цхьана гӀой тӀехь, мартан тӀехь, цхьа аргунехь, цхьана Ӏош хиларх, цо нохчий мотт бийцарх, цуьнан да, деда, нана, йиша, ваша хиларх, это не факт, что и ша нохчи хилар. Может, и они не нохчи. Ас хьалха дукха, ну, давно ещё рассказывал, тхо бильярд луш чудоьлхуш хенахь, тхан накъост волчу. И тема яц иштта вай мел чӀогӀа цхьа отмазываться дар, и цхьа иштта и дуй дац, и понятно, что, ну, нохчийн воспитание ю, нохчалц дин дац иза, а та вайци вуй и тема дукха бу-кх, бӀеннашкахь бу-кх и нах, к сожалению. Ибра, Ибра, цхьа хаттар, Степан, хӀара нохчи вуй хьажа, хӀара нохчи мотт мел дика буьйцу, ахь чул, аш чул дика буьйцу хьажа. Цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маракхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маракхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марабетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маракхетар, я шичой вовшийн марабетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа долуш ду. Ткъа кхана хӀун эр ду хаьий шуна? ТӀаккха и кегийчарна маракхетар. Безбородый ву, и цунна маракхета мегаш дац эр ду шуна. Хезий шуна? Кхана и ду шуна. Аса, Дала иштта нохчийн къоман луьйш берш бац, церан дола дар а, боьрша нахана тӀедиллина дийти, моьцца хӀокхунна дола дан деза вай, хӀара дола ца дахь, хӀокху кертахь боьрша стаг воцуш тӀе ду хӀокхунна дола дан. Да, Халид, и цо аьлларг дарий жимачун, воккханиг маракхета, а воккхачун жимачун, и безбородыйчун маракхета мегар дац аьлла, юххе хӀотто мегар дац аьлла, и ма ду тӀедогӀуш. Дац, дац, ламаз карара ду, шеч, шеч. О, тӀехь и ду тӀедогӀуш, кхетий хьо? Следующий, и ду. Аса меца нохчийн мотт буьйцу, суна вообще и цунна багахь и нохчийн мотт. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу. Также не дозволяется смотреть на некрасивого безбородого юношу, но с вожделением, так что он смотрит на него и получает от этого наслаждение. Но бывают исключения. Если есть необходимость смотреть на него, как, например, он ведёт с ним торговые дела или он обучает его вопросам религии, то в этих ситуациях, когда есть необходимость смотреть на него, то ему дозволяется смотреть на него. ТӀаьхьа мегаш доцуш долу, маркхета муха мегаш ду, я, йимсан, и муха хеташ. И дуй тӀаккха следующий должен. И да, да. Представь, хьан шича вац, хьан шича вуй безбородый. Уже цунца иштта хьоьжуш, цунна тӀе иштта Да, да, да. Иштта хьал ду-кх. Тахана хиши маркхета йиш яц, беран кхета йиш яц. Вешинам, наверное, мегаш хир ду, вешин тӀе хьоьжуш безбородый вала. Шичин уже как бы. Шичин дика дац. Цхьа хӀума хаттар, безбородый мальчикан тӀе а хьоьжуш наслаждение муха хуьлу, объяснить дан хууш. Цхьа дешан нах буй кху чохь наслаждение хуьлуш. И бохург хӀун ду, тӀаьхьа кхуьуш вац. И иштта озабоченный цхьа иштта хуьлу, цхьа нах хуьлу, иштта извращённый цхьа понимание йолуш. Аса бусалба нах ма бу цо буьйцуш берш буй, бусалба нах, бусалба нах. Буй, цу тӀе иштта тӀебеттало, иштта беш хуьлу, цхьа нахана юкъахь лелаш резко, цхьа нахана тӀехьеча, цхьа иштта а хуьлу, разный ю-кх и симптомаш. Аса нохчий ма бац цо буьйцуш берш, бусалба нах ма бара цо буьйцуш, барий? Бусалба нах мегаш дац. 100%. 100%. Бамбо дуьйцур дарий, бамбо вац те хьо чохь, бамбо дуьйцур дарий. Марша вогӀу, Макрон. Марша, марша вогӀу. Аса, Макрон, делахь, суна вай дайша цӀа дуьйцуш ца хезира, иштта чо баьлла воцу стагана тӀехьоьжуш наслаждение ма эцалахь. Къа ду бохуш. Шуна хезий нохчийн маттахь цӀа цхьаммо и дуьйцуш иштта, мегаш дац чо баьлла волу кӀантана тӀехьежа бохуш? Алла дойла, бамбо объяснить дийр дара вайна иза дика. Хьо чохь цхьана волчо. Да, бамбан постоянно чохь вон, самогатте просто ладугӀуш буй хьакъ. Ше по работе, по долгу службы ше дӀа ца яздича ца волу ша дерг. Ну, бамба, хьо чохь мел дуьйцуш дерш, дӀам хьайн муха язди, бохуш, дика дара аша дӀаяздеш, тхо дӀаязде ца кхиънарг. Ара ша дерг шун дуьхьал дер долуш ду шун, бамба. Именно хьо буй хьакхий НКВД-шний дӀаяьлла йолу шнырий кӀант ма йий хьо. Юха хьан кӀант ахь Европе хьаяйтан, гейш болчче. Хета, бамба, хьан кӀант ларве кхаъ, гей ватан бу цунах хьан. Хета, тера ву хьан гей, месшин белшаш тӀе кхаччалц хьо шуьйла лелаш ю хьан кӀант. Хета, спортивный машен хьокхуш, лоб старш юуш. ДӀайига кефирш, рицкъ деш, может, цунна гей хила ма мега хьан кӀантах. Са ца гатдо ахь цунах, буй хьакх. Маршалла ду массаьрга, муха ду гӀуллакхаш? Ахча доькъуш ма дац хӀокху чохь. АлхьамдулиллахӀ, дика ду, алхьамдулиллахӀ. И дика ду, и дика ду. Халиф, муха ду хьан гӀуллакхаш? Марша вогӀу. Могуш а ву, мегаш вац, цхьанна магам ца мега со, могуш а вара со. Эй, бакъдерг ма дийцалахь. Дерг ма дийцалахь. Тахана ца деза, тахана йиш яц, бакъдерг тахана цхьанна ца деза. Кхана дезар ду, кху дезар, тахана ца деза бохуш. Ӏад дитам йиш яц. Иштта хир ду. Дика волу, шу долчохь мега безбородый мальчикашна тӀе хьажа? И хӀумаш дац кхузахь. Шеташ-м ца оьху цигахь цхьанна, бераш, мажа аьлла цхьанна тӀехьа шеташ оьхуш нах буй шу? Цергаш ю кхерий? Дела. Имам ву кхин, бусалба динехь и дин дӀадаржош хилла цхьа имам ву кхин, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, кегийчун карор вара суна. Иштта чобалаза кӀант валош цхьаъ цига хьуьжра шеташ ваьхна хилла-кх цунна, дӀаваккха, дӀаваккха бохуш, бӀаьргачуьра дӀаваккха шеташ ца сатуш. Это типа соблазниться ца даха гӀерташ? Къа леташ хилла цунна, Чабалас кӀант. Ойланаш йолуш хилла имам, шайн бусалба ойланаш йолуш. Мужеловство. Мужеловство олу цунах, болезнь мужеловства. Яра иза? Болезнь ду яц цунца, со тахана, ас бусалба дин Ӏамо волавелча, лай вац хьайн, иштта, кӀант ву, лай хьалаьцна волу. Дуьйцуш хаза дац цунна, ас нийят ду, ас нийят ду, хьакхина хьокху тоха аьлла, и хӀума дуй, марха духуш ца хилла-кх, полностью, гӀуллакх чекхдала ца хьийзича. Марха карара долуш ца хилла. Свободнее, свободнее. И вообще интересно ма ду. Бакъдерг ду кхуна. Марха духуш дац, лай вуй цунна хьокху тоьхча. До конца ца тоьхчахьана? Полностью до ца тоьхчахьана. Ас бакъалла бо, бусалба динехь долуш ду-кх. Марха духуш ца хилла-кх, лай царна Ӏо. И суна хезна, хезна суна. Суна кера доле. Юха эца дезаш тера ду, но дӀаволлучун карахь хила деза, бисмилла ала ма дезий. Бакъ хи кхаьбна дӀаволчарна вуьш кхин цхьа а ма ду. Сам серьёзно дуьйцуш ду, яр боьрш доцу хӀума дала. Аса ду, аса бакъ Хасидилинский вари оцо дуьйцу кхин. Хи кхаьбна дӀаволчарна вуьш ду цхьа цунна. Свободня сахьихь ду, яр дуьйцуш. Дагахь долу кхин ю. Достоверно хьадисаш ду-кх уьш, марха духуш дац, лай вуй цуьнан царна и боьрш доцу. Ламаз духуш дац, ламаз мо ду, марха духуш дац, ламаз духуш ма дац и до конца цо ца дича. Свободня, ма дер ма дий. Боьрш доцу хӀума ду хӀара хьакъ дийцчи. Ирх оьхкина. Оцу нохча хӀуман цхьа нехаш хьакхаьчна бу, шичин мара оьхкий, хӀусамнан гергалчна мара оьхкий бу, и бех даха гӀерташ бу. ХӀара шайнаг цӀандайша, хьан дуьйлиш, шуна дуьйцу, шу хаза хӀума. Марха хӀинца соьга дуьйцуш, со хьалакхуьучу, и хӀума ойла коьрта чу еачи марха духуш ду бохуш, со хьалакхиънера, не то что аша хӀара лелийна долу боьрш доцу хӀума дуй, хьо динехь. Не просто коьрта чу и ойла еачи марха духу бохуш хьалакхиъна вара со. ХӀо гӀара хаза меллаша шай дуьйхьа. Даже хӀусамнаний, цунна доьзал дуьненна болуш йолу момент йоцуш, ваша тӀехьара момент ю, цигахь болх бичи, хӀусамнана болх бичи долуш ца хилла кхин марха карара. ХӀорш шайн нормально ловза а ловзуш Ӏийна, пайхамар даже Ӏийна, марха а долуш пайхамарс сасац ца деш хилла Ӏайшица царна. Нормально, короче, марха карара ца доккхуш. Иза вайн мегаш дуй те иза? Бусалба нахана бен ца мега. И Сацитилинский вара-кх иза хьехам беш, и бага хи кхаьжна, дӀаволчарна туьйсуш ду. Ду чӀогӀа хаза дина, ду цӀена дина, машаллах, хӀун цӀенал, уф, вай, я. Хьожам ца Ӏало кхузахь дукха цӀена долуш хӀара. Маршалла ду шуьга, кӀентий, вистхила мегий? Шо, дера мега, доцург ца дийцчарна. Со ма таг иштта учился, нохчийн хӀума ладогӀа дийца, жим хьекъал эца. Самукъадолу, самукъадолу, ладугӀуш со. Йоху вистхила ле, селхана иштта вистхилаш. Цхьацца новкъа деанехь къинтӀера довла, кӀентий, элира ас. Йо, со ма аллара таг ву ду, саг тӀехула чуьрча. Галвала а, тилвала а нисло. Сеха гӀалат дала а тарло. В любом случае, бех ца бохуш хиларш, кӀентий. Так, и цӀа, мила ву, муха ву ца хьош, цунна дийца йиш яцара аьлла, дӀавалий, бат дӀасацъяй, и цхьаммо вообще дӀаараяьлла бохуш, цхьа и дуьйцу, цхьа хьашт доцург. Вистхила лаьара. Саваш, марш вогӀу, хьажа, Саваш, хьажа, бехк ма билла. Ахь, наоборот, кху чохь болчарна бехк билла оьшуш хьал дац хьуна кхузахь. ХӀокху тхо пӀелгаш тӀехь дагардалла ду, хӀокху миллиардамера акхаро яц оцу чу лелаш нохчийн мотт буьйцуш. Вай дайшна тӀенех хьоькхуш, кху чохь иштта сихло, кху чохь со а сихло, кхин верг а сихло, со вообще буьйхчий волу. Со кху чохь дӀа а вой. Цо сами хьал ца латош меттиг хӀунда хи ду? Хьал лато кхара, кхарна хьал лато хаьа. КъинтӀера хьо а вала, Дела волийна вай массарна къинтӀера. Кхузахь цхьа а хьуна, цхьанний пӀелг охьатаьча цхьа а вац. Кхузахь вай хӀун боху, вай дайши сий тӀе хӀиттина, нах йисний вайна юкъахь боху вай. Вайх-м бераш боций уже гуш дара уьш. Вай дайши сий лардан мукъана цхьа жима нах хили вай. Мисса ду, суна эхь хеташ дац нохчий хила. Со нохчи ву, Дала мукъ лахь, со иштта акхарошех вац. Со сайн цӀийца от мозга до костей нохчо ву, суна сайн хӀума дукха деза. Ас сайн хӀума лелор ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цхьа хаттар лур дара аса эфир, цхьа вистхуьлуш вац, цхьа баккхийчаьрга. И халифа волчуьнга баккхийчаьрга шайна хетачуьнга иштта аша жоп лахьара, и цхьа ца ваьллачу денна иштта цхьа, ца йича ца йолуш замечание иштта цхьа, кест-кеста замечание еш хуьлу ас, чӀогӀа пайда боцуш лела нохчий. ТӀаккха хьан верза, накъост хьажа, хӀара, хӀара догӀун аьлла иштта. Сайгахь цхьа собар ца тоьу, аса цхьа довне вуьйла. Ваша, жимма цхьа голосниша чӀогӀа ала, ца хезна. ХӀинца замечание ца йича ца долуш хьал тӀе нисло кхуьнга, тӀе хӀоттало кхуьнга, цхьа саг замечание еш хуьлу, цхьа пайда боцуш чекхволуш нохчо хуьлу иза. Ткъа цундела цуьнан замечание еш, са гуттар довне вуьйла, довне ца вуьйлуш, цуьнан муха замечание еза, хаза мерза, аша хуучо алийша баккхий нах. И хьан тӀе, хьанна замечание еш, ала, просто уточнить де вопрос. И цхьа Ӏала-ла-ла-ла, Ӏала-ла-ла бохуш лелаш берш, ахеш буй. Хьо зикар деш берш буй, чу вац? Вац, вац, вац. Цхьа пис волчохь суннат ма го ши, на самом деле, обязательно ду бохуш долу фарз ца лелош дий, цхьа ловш берш артисташ буй, цхьа Ӏала-ла бохуш, цхьа ахи, куллу малала куллу бохуш, цхьа хӀумаш далош, уьш, короче, цаьрца гӀуллакх со столкновение, борш боцуш чекхбовлуш. Со суна вай нохчийн дайша охьадиллина хӀума дуй, цул а цхьа кхин хӀума дац, хьайна муьлхачу къоман дала, муьлхачу динехь дала, шен дайша хӀума мала гӀоли, кхин хӀума хеташ верг вац. И хета суна дӀаяьлла хӀума. Полностью дӀаяьлла хӀума. Просто нохчийн къоман юкъара дӀавода, маьрша хӀиттар вара, иштта Дала некъ там бойла, Ӏалашо Дала аьтто бойла, дӀахьажо вара. Цунна цара, но къоман юкъахь а хиъна, вай лелош долу хӀума, вай дайша хӀума, иштта меттаза дан гӀерташ верг вац. Цуьнца мостагӀалла лело дагахь, укх со иза каш вогӀу. Цхьа а вац царах, Дала мукъ лахь, хӀара. Вай дебар ду-кх, Дала мукъ лахь. Цу тӀехь. Суна хетарг кхузахь коьртаниг дацара, тахана шен дайша сий тӀе ца хӀотташ верг, нахана ца хеттарг. Это суна метте-метте ца хетара, кхечу къаьмнашна а дела, нохчий бу бохуш, хьовсийша цаьрга долу нехан акхарой, Ӏарбошна тӀе а хӀиттина, шайн дайша хӀума охьакхоьссина юьйле лелаш йолу хача элча аьлла, наха эр ду-кх вайна уггар хьалха. Иштта и ойла йолуш вовшех хаьтта нохчий къонахий кӀентий бу аьлла хеташ ву-кх со, канал чохь вист хуьлуш верг вуй, иза вист ца хуьлуш, иза таро йоцуш Ӏахар ву иза, цкъа вист хир хир ву иза, дӀаветар ву со санна, цхьа шина баттахь, кхаа баттахь ла а дуьхьал. ТӀаккха раскрыться дийр дуьйна сих дӀаволуш, кхечу дика ма даре, массо а вай шорта дуй хаийта. Реза воцург вуй хаийта. Дика хир дара хила. Юккъара хьо цхьаммо къамел деш, кхин дӀа верг сецца лаьтташ хилча, хьо цхьаъ юккъара жӀаьла хӀара ву аьлла, юккъара озаво цара, вай шорта хилча, тӀаккха юккъара озор вацара цара цхьа а цхьаъ. Дистхуьлуш, олуш хилча, шен нохчалла юьйцуш хилча, къонахалла юьйцуш хилча, шен дай-наной дайша вай буьйцуш хилча, хазам хир дара иза, дика хир дара иза. Чу веаниг ладугӀучо, чу ваьлла, ара иштта ма дара, вуьшта ма дара аьлла, массанехула вайна езаш йолу замечание йойла, я вукхунна хуьлу замечание йойла, цхьана хӀуманна ша тӀаьхьакхиа волуш хилча, тӀаьхьакхиа кхетам, шен видео царна, шен хьадис царна хьагойтуш догӀучохь, тӀаккха кхетам бара цунна хьаэца шорта. Кхин цхьа хӀума дара, и хӀума дац шаьш лелош долу, шайн дин ду бохуш долу. И ма леладе бохуш дерг вац оцу чохь. И шайн хӀума лелош, уьш Ӏад Ӏалим хӀума дац ара. Уьш ца Ӏаш, Ӏаш бац, и нах а вайна чохь. Шайн хӀума лелош, и хӀара ца лелийнарг, хӀара боьха хӀума ца лелийнарг, и дӀаяьлла хӀумаш ю, халхаволуш ю, дӀаяьлла, эшар локхуш ю, дӀаяьлла хӀумаш ю, зукар деш ю, голубой шел дӀайоьлла хӀумаш ю, бохуш. И къамелаш ца деш, и Ӏад Ӏали, цаьрга бохуш хӀума дац ара, шайн хӀума лелош, шайн Ӏад Ӏийчарна. Но оха лелош дерг ца лелош долу шу нохчий иштта нах ду бохуш, вай шайн тӀаккха и йохка юкъа йолу неприязнь, и барт хир болуш хӀума дац, и вообще. Шаьш шайн бина мостагӀий олу цунах, вообще ца оьшуш болу шайна. Шуна жуьгташа, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу кефирша моз тардий ма ду оха. Дела везало тардий ду-кх шуна, шайн хӀун хилла ца хууш. Аша дина ара ша дерг. Шу дин лелочуьнга, цкъа ламаз дечуьнга, марха кхаьбчуьнга, цкъа цӀеллиг вара, цхьа нохчичо, кхин даже кхечу динехь волчуьнга нохчаша хӀума аьлла дац, маьрша витина вуй. Но цу дин тӀе яхь лечкъина шу тхо дайшна лер ду, оха иман дуьтур дац шуна, оха цундела, оха шу пайхамар вуй, шу уггар хазнарг, цо лелийнарг дуьйцур ду, хӀара шу асхьабаш лелийнарг дуьйцур, хӀара хаза хӀума дац аша дӀа а лачкъина, хӀара молланаш ю боху, петушня, хьо нохчийн къомиг тахана а дийца а ца яхьаш. Аллахах чул чӀогӀа кхоьруш ма ду шу тахана нохчаш. Дера ду-кх. Дера ду-кх, Аллах. Кхечу къаьмнаш открыто дӀадуьйцуш ду-кх и хӀумаш дуй, любой вай лулахь долу, и суьйли тӀера дӀалаьцнаш дуй да. Открыто дӀадуьйцуш ду, хӀорш хӀинца а дийца баьхна ма бац, и хӀорш лелхаш берш в первую очередь. Вай цхьанна динехь волчу стаге хӀума ца боху, но идеологи, уже идеологи, хьан ша долу хӀума дӀадоккхуш йолу, хьан культура, хьан мотт, хьан полная национальная идентичность йохош долу хӀума дац. И сигалара охьа а воссина, и Дала бахахь, вай дуьхьал ду-кх цунна. Дера ду-кх. ХӀунда аьлча хӀара къам ма ду Дала кхоьллина. Почему-то кхечу къаьмнашна мегаш ду и, хӀинца тахана хьалоцу кхо иззиг Ӏарбой. Шайн духар ду церан и кучамаш. Вай тахана шу зударий санна лелаш ю, шу тоткъаш, кучамаш а, йовлакхаш техкана, цаьрга дӀа а догӀун, церан цӀа а догӀун, шу дӀайуьллу хӀума шу бохуш, цхьа а нохчи вуй? Дера вац. Ну, тахана хьан а баьхкина, и кучамаш а, и йовлакхаш техкана, са дайша зикар деш бу аьлла, голубой шал хужа бу бохуш болу нах бац, царна тӀе дӀаделла ву-кх со. Царна тӀе дӀаделла ву-кх со полный рост. И шуьга ма далийтий хӀинца. Это дера лур ду-кх, сан бакъо ю-кх полный сайн дайшна тӀехӀотта. Сан полный зелёный свет ю-кх. Это шу, и ду кхузахь хилларг. Вай цхьаьнгге дӀа а догӀун баха ма ца боху СМ. Шу нах яц. Шу зударш иштта ю, шу ши чой Ӏабалош, уьш дӀанисош Ӏаш йолу, шу петухиш ю, шу вообще хӀун ю, е а бохуш. Церан цӀа а догӀун вай дуьйцуш ма дац. Но тахана хьан а баьхкина, шичина маре эккхий цхьа боьха Ӏадат ду нохчийн, несаршна маллелхар цхьа махрам воцуш. ХӀета, соьга бе, тхо къоме ма дийций боьрш доцу хӀума, дӀа а гӀой и долччехь Ӏе. Пожалуйста, шуьга цхьаммо хӀума а ца боху. Дера ца боху. Ну, тхо къоме юкъахь долуш-м дуьйцур дац оха шуьга. Иштта оха, цундела оха хӀун дийр ду? Шу хӀара боьрш боцу нах бу я дин дохуш баьхкина бу. И ма бара гучубохур бу кхо дуьненна. Шу хӀара хӀума лелош долу нах дуй, шу нах йоций хоуьйтур ду кхо. Шу нохчийн къоман цхьа а отношение йоций, шу нохчийн къоман сий дойуш лелаш йовсарш ю. Хьо хӀара ду кхара хилларг, кхин цхьа а хӀума дац. Тхо тхайн дайшна сий тӀе ца хилча, ца долчун делахь. ХӀокху дуьнен тӀехь любой меттехь бойуш болу къонахий буй, церан сий оха шуьга дойуьйтур дац. Дела вазлур дойуьйтур дац, тхойн чохь са мел ду. Тхо 10 байна вацахь, 1000 байна вацахь, шу миллиард мелахь, вообще тӀоххал дӀаюкъу тхуна шу. Шу количество хилча хӀун ду, шу цхьа а кара, шу шайн дин тӀехь чекхйолу нах ма яц шу. Шу Аллахо бохуш долу цхьа аят, Цхьа хьадис пайхамаре къобалдеш йолчу юьйлалла лелаш йолу, кхета, кефираш йолчу дӀа а йоьдий, кхета, нохчи ю олий хьайогӀуш, кефираш йолчу юха бусалба хуьлий, нохчи обсирать бан, цунна гӀуллакх хир дац. Вай цундела хӀун дийр ду, шу цу кефирашка а шайн махкахь ца дуьтуш, шу нисса и шариӀат дий, шу боьрша доцу закон дуй, АллахӀа ду бохуш, пайхамаро шайн асхьабаш шайна юкъахь лелийна долу. Власти веана, ша голубой хила мегаш. Кхетий? Шайн бачи бази йогӀуьйту, шайн бачи бази йогӀуьйту. Да, да. Шайн дӀаийр ду шу, оха шуьга хӀума, тӀаккха оха шуьга хӀума бохур дац шу. Де бохур дац, шайн цигахь шайн мастиг дийр ду-кх уьш. МеттахӀ шераш ваьхча бахахь. ЦӀе юкъара, цӀе шераш ваьхча, Ӏийр бу-кх буй. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн. Помните нас, сказал он. Сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьо ву синпхенийн мерзаш. Къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо цуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухамвер вац. Котам ност кегийна даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. МостагӀчо иццал лерамца, ларамца, восхищаться ца деш буьйцуш бу тхо дайш буй. Оха шуьга бех бойтур бац боху, хӀара боьрша доцу хӀума дуй, хӀара цӀанда гӀерташ. Тхо дайша ма бехде. Тхо дайшна тӀе ма Ӏеха зударий хьалаэцар, нормально, иштта вай, оха чохь дукха йийна шуна ду, ладогӀа. Цхьа шо, ши шо, кхо шо чулелхаш хилла нохчийн мотт буй. КъотӀаллин хӀума ший цара дийцинчаьрга ладогӀа, вай дайша лелийна кхин бохуш. Это шу, ца лелийна, ца лелийна. Шу санна йолу хача эланаш яц, нохчаша шайна юкъахь йитина яц. И мега бохуш, и дагадеанарг, и дӀакъажош хилла, я махка йоккхуш хилла. Шу и хӀума дан гӀерташ тӀекхаьчча, паспорт ца гӀоттуш, муьлха тайпана ву ца гӀо, хьан боьрша боцу корта бац, кхоьссина дӀабохуьйтур болуш къонах хилла тхо дай. ХӀара шайн боьрша доцу хӀума дуй, тхо дай хаа ца хьакхалуш цӀандайша. Это же шуьга хӀумма ца боху. Ӏарбой боьрша боцу нах бац, уьш цӀанбан гӀертачийн тхо дайша бех бан, шуьга, шуна пурба лур дац, шуьга бех бойтур бац. ХӀокху къомах хьакхадина, хӀара хӀума цӀандан гӀерташ верг ву, и сацо, беда, а верзал дукха вало, цига дӀа а гӀой, царна юкъа а гӀой, хьо Ӏарбой ю, али тӀаккха цӀандан хьажа. Это, нохчийн сий ма дай, хӀара осал хӀума, хӀара меттаза хӀума, хӀара цхьа честь, совесть, цхьа принципаш, цхьа мораль йоцуш, хӀара цхьа буй оьзда доцуш хӀума, нохчийн къоме цӀанлур дац, нохчийн къом бехдер ду кхо. Цундела шуьга юьстах йовла боху, дӀагӀо дӀайовла. Шу сецош цхьа а вац хӀокху къомехь, шу нуьцкъала нохчи ду бохуьйтуш вац. Шуна дезахь а, ца дезахь а нохчалла леладойтур ду бохуш стаг вац. Это шу, ну шаьш хӀокхунах дезаш ца хилча, тӀетаӀе. Это шаьш нохчи ю ма баха. Нохчийн мотт охьатаса, хеташ шу священный беза мотт ма бу, шайна Ӏарбойн мотт Ӏамабе. Кефиршин меттанаш ма Ӏамадо аша. Пришмандогуш хьайогӀий, кефиршин ша болу мотт Ӏамабой. Царна юкъа дӀа а тарло. Вай иштта, Аллахе дуьхьа, иза де, шуьга переселение мича е аьлла Аллахо? А? Пайхамаро ми хӀун аьлла шуьга, переселение мича еш ду шу? Хеташ шу, цундела цхьа жимма шайн хӀуманна тӀехь чекхйолу мо нах хилийша? Хеташ шу, шайн дин тӀехь чекхйовлийша нохчийн къам Ӏад бите? Нохчийн къомиг хӀара цӀанлур дац, нохчийн къам бехдер ду кху хӀара цӀандан гӀортахь. Изза шу бохург дуй нохчо яц, нохчийн къам изза бац шуна. Нохчийн къоман дайша хӀара осал хӀума лаьрра, хӀара меттаза хӀума, хӀара нохчийн дайша кхунах баша а ца баьшша. Хеташ шу? Шаьш тӀелаьцний, шаьш хӀара къобалдиний, шуьга хӀума а ца бо, тӀетаӀе, дӀайовла. Ну, нохчо ю ма баха шаьш кхул тӀехь. Шаьш хӀара ша дагара Делера ду аьлла къобалдина шаьш, всё, хӀара доцург шуна ткъа пачхьалкх ю Ӏарбой махкахь, бусалба пачхьалкх шу шу дило. Дило шайн салпал гӀовш до, кефирш ма хьийзабе церан махкахь ховше, тхо нохчий ду, тхо гӀазкхаш хӀаллакдеш ду аьлла, тахана аш цхьана тхов баьхна, цаьрга хьа а даьхкина, юхане уьш байа беза боху, боьрша йоцу идеологи тӀе а хойша. Хета шу лицемераш ю. Шу лица шуна шайн дин гӀуллакхан баркалла ала ца ховш, буьйхьа хьакхарчий хилла шух. Хета шу? ХӀара къам ма меттаза даьккхина массо а къомана. ХӀокху къомах нах шарахат ца деш хьолтӀа бохуьйтина аша. Давай, давай, вистхила довла, дило, шайн Аллахо, пайхамаро бохург ма Ӏамаде. Оха бохучунах нохчийн къоман дайша охьадиллина хӀуманах шу дезаш дацара, хотя бы иза Аллахо, пайхамаро шайна тӀедиллинарг чекхдаккхийша нах хили, нохчийн къам ца хьийзадеш. Кхин хӀума а ца боху кхузахь цхьаьнгге а. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу Дела. ХӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу Дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчий бала болу Дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу Дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везин Дела, тхан къонахий хӀу ца хеда, беркат лохь, везин Дела. вернутся! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, воины! Как будут его помнить во все времена! Царканцы! Сложите свои копья и мечи! Тахана дӀабоьдуш берг идеологический, информационный тӀом бу. ХӀокху чу веанарг вац, любойчунна иштта дӀабовш бу кхузахь. Иза говр тӀера охьа чу яийтинарг гира шуна, и ХЧН. Любойнаг хьавола боху вай кхуза. Шена луъу дин тӀе ялача, шен ден дакъа тӀе ялача, хьаволе хӀокху нохчийн дайша охьабиллина хӀуманна пӀелг охьатӀажа, полностью тӀера цӀока охьа а яьккхина, дӀа а баьшна дӀавохуьйтуш ву кхуьнан. Это, тахана и отрицать дан йиш яц, и бакъдерг ду, вай дайша, хаза нехан санна къонахой хилла, Делаца йолу юкъаметтиг, адамашца йолу юкъаметтиг, къаьмнашца йолу юкъаметтиг, массо а юкъаметтиг нисса вахийна дӀабахана кӀентий бу уьш. Тахана шуьга церан честь и слава йи цара йитина дуьнен тӀе, оха иза а меттахӀойтур яц. Тем более, Ӏарбой, акхарой яц, нах йоцург, тахана а нах дӀайогӀна йоцург, тахана а иццал шайгахь рицкъ долуш я, и латташ, пачхьалкх шайн йолуш я, шайн акхарой яц, церан дола дан а ца хууш, дуьне мел ю яьржина, бале а дуьненна а кхетий, къотӀалгӀайна хӀумаш. Это, кефираш болчул дӀа а йогӀна, уьш баха а ца буьтуш. Это, шайн акхарошна дола дан нах ца хили уьш, кхетий шу? Шаьш хьа а даьхна, шайн культура навязать дина, шайн мотт навязать дина, къаьмнаш, кхечу къаьмнашна бале а даьхна лелаш ю уьш. ХӀета шу, а вай дайша царах уьдуш еш, тахана хӀинца Европехь муха лоьцу тӀе? Иштта тӀе а лоьцуш, цара хьабехча уьш, дӀа а ца луш, шайн шаьш тӀелаьцна волу таг вуй хӀинца демократи йолу меттехь, шу муха ду тӀелаьцна нах йоцу хӀумаш? Кхуза охьаховшийна шариӀат дуьйцуш, шайн боьрша доцу цӀог дойуш лелаш йолу. Шу санна вай дайша иштта кхечу къаьмна, хӀара акхарошах, Персидский импери, Византи, массо а меттехь дуьнен тӀе империяш, царийшах, халифашах, паччахьашах, маччахь уьдуш еш йий хьайогӀуш, и нохчаш тӀе а лоьций, и хьавехча, дӀа ца луш царна дуьхьал тӀемаш беш Ӏийна бу шуна вай дайша. ХӀета шу? Оха шуьга церан честь и слава затмить йойтур яц. Тхойна чохь са мел ду. Шу акхарой йий, шу царна тӀехуьттуш йолу, шу нах йоций хуур ду, шу тӀехуьттуш еш нах йоций хуур ду. Шу еа, шу йитча кхузахь уже гӀуллакх хуьлуш дац, цара ши идеологи толкать йинарш буй дуьхьал, уьш мел дӀайолу хӀумаш хила гайта деза тхо хӀинца. ХӀунда аьлча тхо бакъ дуй хаьа. ХӀокху къоман юкъара шу йийла а йуьлуш, шу по отдельности, шу пришмандовкаш йийцина тхо дойр дац, аша заставить дина тхо хӀинца, цара шайла идеологи кху нахана дӀахаийта. Шу тӀаьхьара довлу уже дагахь доцу кхета ма кхеттий тхо, шу хӀара къам маьрша дита дагахь дац. Аша и русня йий, немытый, и тхо къоман дукъ тӀе дӀайолушехь, Ӏарбой бу хӀокхунна дола дан тӀеховшош, кечбеш. Цунах гӀуллакх хир дац. Тхуна я Ӏарбой ца оьшу, я гӀазкхий ца оьшу, я дуьнен тӀехь цхьанна къоман низамаш ца оьшу. Тхо тхайн низамаш долуш даьхна къам ду веками. ХӀета шу? Тхо низамаш тахана муьлхачу Делаца, муьлхачу дуьхьа къамца тарлуш низамаш долуш къам ду хӀара. ХӀета шу? Тхо тхайн низамаш лечкъо оьшуш дац, аша муха олу? Видите, у нас там розовый шарипат, а не такой шарипат, который вы... Тхо лицемерить дан ца деза. ХӀета? Тхо аьшпаш юьйцуш, цхьана а цхьаъ дуьйцуш, вукхунна кхин дуьйцуш лела ца деза, тхо дайша хӀуманна тӀехь соьцучарна, тхо миччанхьа корта а къамел дан йиш хуьлу. Шу и тхо и дӀадаккха гӀерташ лелаш ду. ХӀета шу? Цунах гӀуллакх хир дац. Цундела шайн юьстах йолу яра къам маьрша Ӏад дитиш, хӀокху къомо ша цхьаъ дийр ду шуна шен маьршо. Шу хӀокху къоман и маьршо ца хилийта гӀерташ лелаш ду шайн ма-хуьллу. ХӀара къам лай амале дика гӀерташ. Цунах гӀуллакх хир дац, нохчийн къом шуьга лай амалехь латталур дац. Латталур ду цхьа определённый промежуток времени шайн нуьцкъ карабелча. Но шу всё равно дӀаболуш хӀокху къомо. Через 50 лет бохуш, 100 лет бохуш, хетий, шуьга дӀатухуьйту. Иза история гуш, хӀинца последняя история гуш ю шуна. ХӀара дуьне а кхоьруш хила долу империг дӀатухуьйтуш гири шуна. Шу вообще хӀума яа ма яц оха къоман. Шу йовсарш яц. Шу я цу Аллахах тешаш дац, я цу пайхамарах тешаш дац, ма-дарра дийча. Шу балаболаш ю. Шу нохчийн къомиг леладайта гӀерташ ду и дин шаьш тешаш доцуш долу. ХӀан, цунна гӀуллакх дан вай хӀинца хӀун дийр ду хаьий шуна? Вай и дин шуьга къобалдойтур ду. Шуьга тӀелоцуьйтур ду и ма-дарра. Цу тӀехь мел болу строка, цхьа аят, цхьа хьадис къобал ца деш, бусалба хуьлуш вац аьлла, соьх-м со хуьлу гӀерташ, бусалба ца хилийтар аша. ХӀинца вай шу мел бусалба ду дӀагойтур ду дуьненна. Шу и бусалба дин дӀалело нах яц, шу цу тӀехь ду дац. Тахана Европехь волу цхьа таг бусалба таг вац шуна. Цхьаъ. Церан ламаз къобал хуьлуш дац шуна, церан цхьа Ӏамал къобал хуьлуш яц шуна. Аллахо, пайхамаро хьан боху и? ХӀета шу, цу тӀера дӀадуьйлур ду вай, давай тӀетаӀае. Даже Нохчийчу догӀа йиш яц шуна, цигахь русский конституци ю. ХӀета шу, шу прямой шайн бусалба вежарий болуш дӀадогӀа дезаш ду. Шайн салпал гӀовш ду, шу нах елахь, шу бусалба елахь, шу цу тӀехь чекхдолуш далахь. Давай, давай, шайн цкъа хӀумаш гӀовш ду, цига дӀагӀо тӀаккха, кхидӀа къамел дийр ду вай. ХӀаьта хӀинца соьца связан муьлш болу хаьий шуна? Турцера тотакхаш бусалба ю шаьш боху. ХӀокху хьовсийша соьга яздинарг. ХӀара ас шега наложницаш лоьцуш мила яьлла вай аьлла. Хаттар дича со боьрш боцу нахе хаттар жоп ца ло, заблокировать йина. Так, заблокировать маца винера хаьий шуна? Тахана 17 апрель ду. 2 января дуьйна заблокировать йина вара шуна со. Хьовсал, иман чу бохуш бу жим-жим. Гуш ма ю шуна. Хаттаран жоп ца хуьлуш, дисина хиллехь, юха даийта ахь болх меттахӀоттийна вай бо, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Представь де, соьга юха яздинарг хьовсийша. Хьовсийша, хӀара таг йоцу хӀума яц, таг яц шуна, шуна дӀахаийта, хӀума дуьхьал а эр ду шуна, любойчунна хезаш. Эр дац боху, хьажа вариант ду цуьнан. ХӀара наложницаш латарш. Баьхкина ду, хӀинца аса дӀайоккху хьуна. ХӀара аша шега иштта, мула, мила яьлла, аша наложницаш лоьцуш, нохчийн къоман дайша бех бан гӀерташ ву хӀара, беда хьожа йолу нах цӀанбан аьлча. Со заблокировать йинера хьо. ХӀинца аша метта бохуш бу аша, типа. Хаттаран жоп ца хуьлуш дисина хиллехь, юха даийта боху, даийта ахь болх меттахӀоттийна вай бо, мархи бутт дӀабаьлла. ХӀинца хьовсур ду вай кхара, хаттаршна жоп ло ца ло. Окху чу ладугӀуш, кхиъна ца Ӏаш, окху чу хьан чу а бевлла, бистал мегар ду-кх уьш, аса биста а хилла. Просто так иштта ладугӀуш, и потом цхьа окольными, цхьа проброс еш, заброс, если дуьйцург, ва оццул чӀогӀа АллахӀ дин ду, хӀун дин ду, хьо, короче, святой ду, дуьйцург де да, дац, кхидӀа дерг, шадерг эш ду кху дуьнен чохь бохуш. Иштта ситуаци лаьтташ хилча, кху чу хьан чу а веана, шен нийсо. Цхьа, даже кху чохь и дӀавайарна кхерахь, ша цхьа хӀума, шен цхьа нийсо дӀааьлла. Кхоьру те, я не пойму, оцунах ма ца кхета со. ХӀинца сайн хетарг ала мега, суна башхалла ца го нохчаллий бусалба дин юкъахь ламаз доцург. Лоьрашна тӀе веза, со ваша, Закан-Юьртахь меттиг ю хьуна как раз хьо санначарна. Цига тӀе Только через микрорайон, Калинин посёлок яц, через него. Проверка яйта хьайна, со ваша, хьан кхин башхалла ца хета. Иштта грубить ца деш, давай, разъяснить давай. Милох. Ду, Ибра, ас дӀадоладо, собар де. Шичина мара яккхара буьйху хӀума ду, и яла йина цуьнга бераш дайта нормально хӀума ду. И нохчи хӀума мичахь, цхьа башхалла йоцуш хӀума дуй, нормально дуй, мичахь вуй, связехь вуй? Со связехь ву. И лело ца оьшу аса-м. Хьан боху вега лело ца оьшу? Хьан боху вега, ала, лело ца оьшу? Хьан аьлла вега? Ну, вай цӀа и лелош ма дац, шица ялош. Нохчан юкъахь, нохчан юкъахь, цӀоган кӀел мира то, яккхор ву. ТӀаккха ахь бошхалла ца хета бохуш, къамел деш хилча, кхузахь бошхалла гойтуш ву-кх со, вот уже хьо хьайна противоречить деш ву-кх, бошхалла муха яц бусалба динийн, нохчаллин. Ас хьанна хӀун боху, хӀинца цхьамма молла ма ца боху вай цӀахь шича яло мега. И Хьуна цӀахь болу моллаш бусалба нах бу мотту? Дешна нах бу-кх уьш. Бусалба ма бац уьш, уьш дешна хилча хӀун ду? Бусалба хилча конституци бу хьан йиш йий цунна? ХӀинца конечно, цара а боху, хӀинца шича хӀара яло мега боху, но в крайнем случае, но вай цӀахь иза ца боху. Ца боху, дукха вац, ца боху. Хабардел та, собардел. Зикар дай, усташа мел бали мегаш дуй бусалба динехь? Инца сун. ТӀаккха хьайн ца хууш, хьо чу ваьлла просто цхьа утверждение еш. Суна бусалба диний нохчалла юкъахь цхьа а бошхал ца го, ас хьуна тысяча бошхал. Цо иштта бах, ахь цунна баш, хьо дӀагайта ю яц. Просто ай, ай, бош, аккуратно де иза. Иза нормально. Бехк ма бил, бехк ма бил. Да. Вежарий, йижарий, марша ма гуш дахийла. Мамбуто иштта волчунца дуьйцучохь, иштта къаьстина хаттарш луш, и цо болх ца бохьу. Иштта хаттарш лучохь уггар коьртера дӀаволавала веза. Цара дин дуьйцуш балахь, оцу дин коьртера дӀаволавала веза. Оцу дин коьртахь цо ша тӀелоцуш доцу хӀума гучудолий цунна. Оццехь точка а биллий, чекхдолий ша дерг. А вай гӀиллакхаший, хӀара гӀиллакх хӀара ду, хӀара магадинарг ду, хӀара мага ца динарг ду аьлча, и цхьа терхешций, цхьа оьгӀазле а долий, цхьа зен дӀадоьду. Корта хӀун бу ислам? Къуръан ду. Нохчий гӀиллакх Ӏедал ду. ТӀаккха ислам бохуш вуй и? Дика ду, ислам коьртера дӀаволавала веза. И Темирлан аьлла гори и вистхуьлуш вай. Юкъахь цхьа а къастам ца хеташ шайна бохург. Вот охьа а хаьа, ас селхана а аьлла, и цхьаьнниг даима и эр дерг ду и хаттар. Хьайн денен хьалха, хьайн гергара волчу стаг бер хьалха охьа а хаьа, и Къуръан дӀадеша волло, Къуръан тӀехь цхьалли цхьа ца магийна хӀума дац бохуш ма дуй шу. Даций? Дац. Корта буй, ислам бу, Ӏедал. Охьа а хаьа, хьа а даьлла, деша а доьшу хьайн ден хьалха, ненан хьалха. Деша а доьшу, хьайн доьшуш долу хӀума нохчийн маттахь юха перевод деш дӀа а олуш цаьрга, дӀаволло, хьо ша дерг деша а деш дӀаволлий, цхьа а хьоьга ала хӀума дац, хьо бусулба ву хьо. Хьо цхьанах даккъес тийсалуш, сийцалуш, эхьо, бехко, йохьо, гӀиллакхо, хьо сийсаваллой цхьанах ала ца луш. ТӀаккха хьуна хьайн билгало дер ду хьуна хьо мила ву. Кхин цхьа а хӀума дац цигахь корта хьийза. Нохчийн мотт бу, хӀинца хӀара хаддаделла хӀара. ХӀинца со бусулба ву бохуш волу нохчичуьнга арахь болчу, хийра болчу наха: «А, хьо бусулба нохчи ву, а, хьо билггал ву хьуна. Хьогара хӀуъа дер дуй, хьогара исламехь магадина долу хӀума ша долу хӀума дер дуй хаьа хьуна, хьо муха, хьо нохчи валахь», аьлла, иштта хьожу хӀинца нах. Хьо мила ву? Со исламехь вац, со нохчийн дайхалехь ву аьлла, вуй и кӀант? Цуьнгахь тешам буй, цунах харцонах цуьнца Ӏалашо ян езий дӀахаъа хӀинца нахана. Иштта къастаделла хӀинца. ХӀинца эбеллаш, бухахь болу нохчо, лелош болу нохчо иштта билгалбер бу нахана. Сов даккха, тӀе даккха ца а хӀума дац юкъахь. Шайна хала хетахь, шайн ойла е корта. Шайна хала ца хетахь, шайн ислам далахь, шайн ислам дӀалеладе, шайна луург дӀалеладе. Шу нохчий ду бохуш, ислам дӀалелош болчаьрга нах шайн кеппахь, шайна ма-гарра хьожур бу, шайна ма-гарра шуьца доттагӀалла далахь, мостагӀалла далахь, цара лелор ду. Тек нохчалла тӀе бехк, эхь, хӀума таса оьшуш дац. И цара а тосур дац, царна хаьа, царна гур бу хӀинца нохчий мичахь бу. Иштта дерзор ду хӀара хӀинца. Велаш шуна. Дала Ӏалашдойла вочух. Эле марша гӀой, марша могуш ву, Булат, дика хила. Булат, хӀокхунна цӀий ма ю, Тамерлан, Тимур Хромой, 80% нохчий хӀаллак дин, вай хьада, бусалба дин тӀелаца что хӀума тидаме лаца дийш ду. Кегийчу наха хӀу до, и дин хьайн къоман юкъахь лелаш долу хӀума тидаме лаца дийш ду. Кегийчу наха хӀу до, и дин али, дин хьала а дой, динехь мегаш ма ду яра бохуша, шайн луъург хьалелдо, из лар тӀехь дац из. Ага. Зунцхил, эца хьан йоӀ хаза еча, дарул куфрехь тӀом боцуш налогица лаца мегий боху. ТӀаккха муха оцунах ала, йиъ зуда елехьа, йиъ зуда елехь, масалан, шен цхьа зуда хаза елехь, цунна кхин тӀе зуда яле йиш яц, цунна наложница а вайн ма хаарий, тӀам тӀехь бен хуьлуш бац, тӀам тӀехь бен лоцуш бац, йийсар бар олу цунах, йийсар беш бац, тӀам тӀехь хьий бен. ТӀаккха, масалан, тахана, цо со наложница хила реза ю аьлла, иза хьайогӀахь, иза лаца йиш яц, цунна муха дийча тӀам тӀехь бен, тахана вайна динехьа, тӀам тӀехь лаьцнарг бен магош яц иза. ТӀаккха иза тахана, масалан, иза цхьана агӀор доцуш ду, цо шен наложница муха йийр ю цо цунах, наложница лоцу меттиг ца хилча тахана. Цундела иза рисковать ма де аьлла деза цуьнга. Да, беш тӀом бац, я лоцу наложница яц, я цхьа хӀума яц. Цундела шен йиъ зудчуьнца цхьаьна дӀа Ӏий веза. Амма тӀом балахь нормально ду боху цо, Далла, тӀаккха лаца мегар ду шуна, тӀаккха шек йоцуш. Боху, тахана. Нохчий, уьш нехан зударий буй, уьш хьабалош, накхош гуш, Ӏумар санна нохчашна юкъахь лелийта беза боху наложницаш. А тӀаккха хӀинца соьга хӀара таг яц аьлча, со бехк хуьлу, хӀара къамел хьокхуьнга хатта даийта мега, я хӀара цунна жоп луш ерг, шу шиъ нохчий яц, шу шиъ таг яц аьлча, со гӀонаг хуьлу. ХӀета со вен везаш хуьлу. Аллахо бохург ца дезаш ма хуьлу, со буьйху хӀума со хуьлуш ю. ХӀара боьрша доцу хӀума ду, хӀара осал, хӀара вай дайша ца магийна аьлла, со е езаш хуьлу, жӀаьла санна, тӀекхаччо, дӀакъажо езаш ю боху со. ТӀаккха аса шуьга ма байа боху, аша бойуш берг уже къоман хьех кхетта. Шу бойучара юхадерза дагахь дуй боху ас. ХӀета шу ма байиш, хьех кхетта шу хӀара аша бойуш берг. Со важа а ца веза шу къамелах шух. ХӀета со сайн дайшна тӀе а тойжина и ала йиш ю шуьга. Дера юкъа шун нах яц. ХӀета шу. Шу вообще нохчашна юкъуьйту нах яц шу. Нохчийн зударий сий дойуш ю шу, хӀунда аьлча ас шен нохчийн зударшна дан мега боху иззаг. Ас шу нах яц боху йогӀу тӀаккха. ХӀета со и ала бакъо ю сайн дайшна тӀе а тойжина. ХӀара къамел деш ерг любойнаг таг яц ала йиш ю-кх сан. Дера юкъа, хьо таг яц хӀара къамел деш йолу аьлла. Со кхара разблокировать йина, сан январехь, 2 январехь заблокировать йина вара сан. Шу дайша иштта лелла наложницаш лоьцу, шу тайпана муьлш ду. Иштта эр дара, муьлш бу нохчаша шайна юкъахь нахош гуш, нехан зударий хьалаьцна уьш лелича, шу муьлш ду аьлла хаттар динера аса. Боьрша боцу нахана жоп ца ло шаьш аьлла, заблокировать йина вара со. А тахана боьрша боцуш муьлш бу вайна хаа ма хаьа. Дера хаьа, хӀара къамел деш берш бу-кх боьрша боцу нах. Шу вообще нах а яц, шу нохчашна юкъа йита, нохчашна юкъахь просто цхьа де доккхуьйтур дацара шуьга тхо дайша хӀара къамелаш деш. Тхо шаьш ла а доьгӀуш, Ӏаш хилча Ибрахьимна а дина, чу а дуьйла, дистхила шу, Аллахьан хӀуманах кхоьруш ду шу, шу цхьанне кепара сагатдан оьшу, шу цӀена хила ма деза шу хӀума. Муьлха къома а ладугӀуш хӀу стагана шу хӀума цӀена ган дезаш ма ду. Цигахь паьнник хӀуьнца веача, хӀунда аьлча цигахь вист ма хилла, хӀунда аьлча Аллахьан мостагӀа Даджал, антитеррорик вист ма хилла, цхьа хӀунда аьлча вист ма хилла. И хӀун ду просто, ойла еш, тӀаьхьахӀиттина лелаш болу. Шу одноразово цара лелош берш, полезный идиоташ. И Аллахьо бохуш дерг, шу бакъ дерг, шу нийса дерг, шу цӀена дерг, и цхьана дӀа и до дезаш ду иза. Прямой миччахьа дӀа эла йиш йолуш дац иза. ДӀахьулдан дезаш ду иза, дӀа и деза цунах. Дика ду, короче, кху чуьра берш кафирш хета кхаьна, до, хи верг, там, антитеррор верг, хи верг кафирш хета кхаьна. Ну, а цо любой меттахь шуьца къамел деш ду. Любой шен и бакъо дац, къовса отстоять я оцу позицешкахь летташ ву, там, окху чуьра дукхох берш бу. Но шен цхьа Аллахьан дин дуьхьа ву ша, цхьа хӀун а динарг, Аллахь диннарг доцург цхьа а хӀума а дац, вай сийна цӀе юкъахь де ду бохуш. Оццул чӀогӀа лаьтташ болу нах, оцу чу ма бийла, хӀун а динарг дӀа идда дӀалача, хӀума а ма ала дуьхьал. Ва тӀаккха иза иштта цу тӀехь дӀадер ма дац иза. Всё равно юха шу долчиг дӀабохур ма бу, хӀара гӀуллакх иштта цхьа кхин чӀогӀа. ДӀайсадераш, дӀайсадераш, цунах просто дӀа а лечу корта песок чу болларах. ДӀадолуш ма дац. Къаьстадай вай хӀара, тӀехкхий вай массо а хӀара, хӀун ду хӀара, иштта хӀара лелош ду вай, я лелош дац вай, я дальше нах Ӏехабо вай, я хӀун до вай? ИбрахӀим, царна уьстагӀ ма беза ши хьалха, цхьа а хууш хӀума а доцуш, шаьш дуьйцучунах теша а теш, шаьш буьллучу некъа тӀе дӀахӀотта. УьстагӀ беза царна. Пхьармато деш дерг хӀун ду? Пхьармато цаьрца дуьйцуш долу, цаьрца новкъахь долу хӀума ша дерг Ӏама а дина. Цаьрца дийца а долуш, цаьрга шаьш Ӏехам, тиллам ца байта меттиг кара а йина. Шайх долу мостагӀалла хӀун ду гуча а даьккхина, шайх товш доцу хӀума тӀе дӀадаьккхина. Цуьнга ла а доьгӀна оцу кӀанто дуьйцучух шеко а елла, юха деша а деш, и шеко дӀа а яьккхина, хӀокху чохь хӀинца вайн аьтту ма бу муьлхха аят хьа а эцна, Къуръан хьа а диллина, деша а деш, тӀаьхьакхиа. Иштта хила ца мега бах цара, ма Ӏамаде, хӀумма хаа оьшуш дац шуна, сов хаттарш ма ло, оха бохучунах теша а теше, уьстагӀаш хиле, оха ма бохху дӀалела бу. И пхьарматта жӀаьла ду ала, кафир ву ала, хӀуъа ала, бехкаш техка цунна бохуш. И телхина нах ма бу уьш. Адам талхош болу нах бу уьш. Ӏамаде, хӀокху тӀехь хӀара иштта дазийна ду шуна бохуш, дийца ма ца дуьйцу цара. Цара дуьйцучохь а и цхьа кӀеза-мерза. Оцу тӀе куьг а хьоькхуш, оцу буьйхаллах иштта цхьа къага а дой, иштта сурт дӀахӀотта а деш. И сурт дӀахӀотталуш дацахь, и жоьжахати, и цӀе, и АллахӀ кхералш, хӀара ду шуна бохуш, и туьйсе-туьйсе Ӏада а вай адам шайга ладугӀуш долу. И болх беш бу-кх уьш. Шен мостагӀа вовза а ца вовзуш, мостагӀа дуьхьал воьдуш волу стаг, цул Ӏовдал стаг вац цхьаъ. Цул цкъа а толам хир бац оцу стагахь. Шен мостагӀа ца вовзуш, мостагӀа дуьхьал ваьллачу стагах. Цул цкъа а толам гур бац. Лай санна лелор ву и оцу мостагӀо. Даимна иштта лелийна а ду, иштта хьадогӀуш ду хӀара дуьне. Деша деза, Ӏамо деза, муьлхха хӀума муххале деша деза, ша и сов даьккхина, ша цхьа дагахь лелош хӀума хилча хьан совгӀанне. Бо, цхьа хӀума хатта мегар дарий, марша вогӀийла ван, Дала ханнех йойла вай дуккханера, могушалла йойла ван. Дела маршалла хуьйла, марша вогӀийла, Булат. Кхуза ала гӀертарг хӀун ду хӀинца? Хьажа. Нийсо яц, нийсо йолчуьра дӀа а боьлхуш. Оцу чохь хьагойтуш ма ю вайн кинош, Ахьмад Дидат, кхин верг, кхин верг, ва дӀа а хӀуттий, любой кафир. Шен на место ваха а воккху цара, и кинош шига хьоьжуш со ма ву, тоже цаьрга хьийжина ву со. Ахьмад Дидат оцу цхьана священникиг, цхьа хӀун а динарг, доӀа а дина, дӀовш дӀа мелча, короче. Цхьа а хӀума а хир дац аьлла ду Библи чохь, хьан волан хӀара дӀа мала аьлча, юха важа иштта и дӀа мала ца оьхуш, эга а веш, короче, кхин дӀа а ца мелла, цо и массара а прихочи яц оцу чохь. Цигахь ворхӀ фийникехь ца веана важа, и ца хиъна, суна а ца хиъна, оцу священникина ца хиъначух тера ду, или специально цхьа сценарий цара еш хилла, чёрт его знает. Цу метте ворхӀ фийник хьа а еана, аьжра, хӀа, аьлла, шен сертификат долуш тӀехь полностью. ХӀара ворхӀ фийник аьжра дӀа а яий, хӀинца ахь хӀара дӀовш ахь мала аьлла. Цунна дуьхьал ала йиш йолуш ма вара и священник. Деллахь, цо цига ца олу, просто выигрывать бо цара, хӀорш проигрывать до вукхара, кефирш массара а. Ткъа кхузахь хӀун баха, цхьа какой-то, цхьа, хӀара ду аьлла, цхьа хууш хӀума а дац, антитеррорин вообще, цхьа я деш вац, я Ӏарбо мотт ца хаьа цунна, я цхьа а хӀума. Оцуьнца просто бистхила дискутировать дан. Цхьа диспут полностью хвост поджать дина, цунна тӀе ма гӀо, хӀума ма ала, цхьа хӀун а дина ма де бохуш. И хӀун ду да вообще, со ца кхета? Это чё за паника вообще? Кхин ца хилла хӀара хӀума? Яр хаттар боху те ду, я массаьрга ду? Хьоьга дац. Автор комментарий ю, просто мысль вслух. Хитрюкаш ю. Хитрит. Халиф, связехь вуй хьо? 24 на 8,5. Халиф, ас последнее это, да, видео йилла, Абдулла. Времени переговоры. Даже была попытка центра договориться с ваххабистами двух сёл, оказав им материальную помощь. Я, полковник Кириенко Владимир Дмитриевич, являюсь представителем Министерства внутренних дел Российской Федерации. В соответствии с решением министра внутренних дел России товарищем Степашиным Сергеем Вадимовичем направлено материальные ценности в селение Карамахи для оказания безвозмездной помощи сельской участковой больнице. Это медикаменты, перевязочные средства, постельные принадлежности, котёл, посуда и другие материальные ценности. Довольны ли вы пришедшим грузом и как он будет распределён? Алхамдулилля. Конечно, кто недоволен, когда вот то, что нужно, и тебе его привезут, конечно, довольны. Она будет распределена, ну, как Аллах скажет, справедливо. Нуждающимся она будет отдана. Вот. Нуждающийся будет приходить сюда лечиться, как раньше это было у нас, и дальше, иншаллах, будет вот так же. Бесконечно это продолжаться не могло, так как ситуация могла перекинуться на другие районы Дагестана, увеличив таким образом сферу влияния экстремистов. Ситуация выходила из-под контроля. Степашинца безвозмездная помощь. Чабан-Махи, Карабахи. Аллах ради, Аллах. Наджахат, да? Наджахат. Аллах, как Аллах распределит, вот. Говорит, вот, давайте, Абдулрахман. Возмещение есть, Вардела, а как там может быть? Если Чабан, Дагестан. Азам, Азам, Наджахат, Наджахат, Степашин. Степашин, министр МВД России, вуй, цо, короче, безвозмездную помощь оказать на ваххабистам. Как распределить, ма ца боху цо. Как Аллах скажет, боху. ХӀинца аьлла дац, хӀинца аьлла дац, долуш ду. Как скажет. Да, Булат, марша вола. Марша дахийла, марша вахийла. Шаьш юьхьӀаьржа хӀиттон ца Ӏаш, шайн Аллах юьхьӀаьржа хӀиттох цара, ша йолу буьйхал яц, цунна тӀе тоттух цара. Собар, собар де, Аллах дистхилийта. И оцу чабано дажош долу уьстагӀий цул хьекъал долуш ду. Кхин дацара. Вистхила. Фома. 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 ДогӀа, догӀа, догӀа ма дайалахь. Ай, догӀа дайа. Сейчас. И хьан цхьа близнец карийна суна чӀогӀа ислам даржош оцу. Вуй вара, Азехара лелаш вон цхьаъ. Цхьа хӀума дац, хьо Мангал Джексон вацара, Минкаил вари, Майкл Джексон. Цуьнан ма барий цхьа подельник, шо волу царех, хӀун волу цхьа. Меня всегда узнают по походке, дегӀан. Сан къамел дӀадолалуш, сан аз хезаш, схьаболчу нахана хах олий, дарба хуьлу вукхарна, хорам хуьлу, иштта цхьа хӀуманаш ду-кх уьш, дикачу нахана цунах пайда а, дарба а хуьлу. Ну, соответственно, другая стадия людей, они получают то, что им Аллах прописал. Хало, ницкъ, ша долу хӀума. Шаьш нохчий бу ца баьхча цара, дац? Сабар де, ваша, очкеш цӀа а доьгӀна, хӀара еша йиш ю кхузахь. Ага. Боху те, вистхилера-кх со. Марша вогӀийла боху. Болат, Дала ханнех йойла, Дала дукха вахавойла. Даиман дог доьла а доьлуш, хаза а хеташ, иштта ийманехь, марзонгахь хуьлийла хьо, массо а иштта дика вежарий буй вайн нохчий. Кхин хӀун дара сан ала гӀерташ, кхин цхьацца, хӀинца сайн цхьа зӀажимма электорат яц, иштта зӀажимма сортировке гӀерташ вара со. Тут только что мне предложили, короче, одну идею. А почему бы и нет? Всё, уже люди возмущаются, все хотят в секту. Не слышно ничего, не разобрать. Видимо, самолёт повыше стал. На 2000 метров. А на седьмом тысяче метров можно, нормальная связь. В общем, им даиман вайн дуьйцу, цхьа Ӏовдал хӀумаш, шаьш лардеш делара кхара. Нахана цхьацца хӀумаш навязывать до. Примерно айса дийр доцург де эр дацара ас. Ну, нохчашна юкъахь бахьана ас. Цхьана нохчичуьнга айса дийр доцуш долу хӀума дуй, ас де эр дацара. И сан гергара велахь, ну, со уггар жимах верг ву. Сан жимах ваша я йиша, я цхьаъ хилча дуй гергара саг, ас цуьнга жизнехь эр дацара, айса дийр доцуш долу хӀума дуй де аьлла. И ма ду вай, наоборот, оьшучигахь гӀо дан, хьекъал дала, иштта хӀумаш ду вай нохчий. Ӏарбойша муха ду? ХӀинца соьга и Ӏарбо вуй ас, кест-кеста хьахой. Ну, беру от него как бы это, информацию. Цо бах соьга, шайн цхьа семья ю, цхьа цӀе яьккхина, иштта туда-сюда, иштта Ӏарбо махкахь йовзуш ю, потому что они занимаются обеспечением, хӀинца разные, Кувейт хуьлури, Бахрейн хуьлури, Дубай хуьлури, хӀинца Бурдж-Халифа яц, цигахь цуьнан открытие йолуш хенахь, цуьнан семья юй, церан род, они занимаются именно и цуьташ дац, зезагаш, оформление, муха цунах, флористикой или как это, декорации вот этими цветами. Цо хьаьлча, сколько денег уходит на оформление вот этого всего, представьте только, 10 миллион долларов, да, только на декор вот это цветами обеспечивать все эти помещения, почти, ну, не почти, а больше 10 миллионов долларов было потрачено. А жаль, сколько колоссов, да, весь мир, все кроты сейчас вышли бы на работу с лопатой. Там можно было столько колоссов сделать. А вот нисвелларг вац Кувейтера. Не-не, Саудовский Аравия. Принц вац, скоро он там займёт. Шайн да, шайн деваша травить веш, хӀуъа деш, цхьа курмакег бой цара, чтоб трон занять. Представь себе, нохчичо, Хасан, Степан, да шен что, да, 10 миллион доллар хӀун ю? Эй, ваша, 10 миллион доллар хӀун ю? Бусалба нах хӀора шарахь 32-40 миллиардов долларов Ӏадуьллуш ма ду цига. Цу тӀе 10 миллион хьаэцча хьо до, миллион рублей тӀе 10 рублей эцна туькана вахча санна, кхин цхьа а зе ма дац цунах хуьлуш, хетий? Вообще хӀума яа ма яц 10 миллион. Хали, а жиммал там упустил, ты там собира. Я говорю про Бурдж-Халифа, Дубай. А иштта цо дуьйцу дерг дац, Кувейт я Саудовская Аравия, я не помню, что он говорил, там, Бурдж-Халифа, цу Бурдж-Халифа экономик, цу Бурдж-Халифа экономик ма ю Мекка, ХьаьжцӀа, хӀунда ма цу именно нефть санна доход ма ю церан, бизнес ю, это туризм. Это туризм ма ю, хӀунда хьо турист, например, хӀокху Европехь, Греции, Лазурный берег, там, Ниццы, цига воьдург, чохь хӀинца чу а объявлениеш, два человека по 2 недели, 2000 евро, охьа гостиница, дийнахь кхуза яа хӀума ю, шадерг долуш, законно садахь, садахь меттиг ю, хӀокхара, представь, почти 10 тысяч евро, и буй хьожо мусорш хьуна гина-кх цигахь, декъе охкуш мусорш ю, хӀинца дӀагайтиш ма ю. Да. За это безобразие с тебя сдирают 10 тысяч, цхьа яа хӀума, цхьа хӀума, просто кеман билет. ХӀу цо визи ю хьуна тухуш. Остальное ты там ещё дотрачиваешь. Кхетий, хьан киснар кхин тӀедохка дезаш ву цигахь. ЦӀерачарна сувенир я еза китайцаш хьо бусалба вежарий буй, уйгураш, цаьрга чубоьхкина болу, цаьрга яйтина сувенираш оьций тхоьга. Юхане тӀулгаш дуй, иблисан кхуьйсуш долу. И цара ахча доккху хьоьга, представь, тӀулг буй, тӀулг, и шайтӀан тӀулг туху. Вдруг кто-то им воспользовался уже. Халиф, я воспользоваться, миллион процент, миллион процент воспользоваться бина боху цигахь ша болу тӀулг. Все исторические болх бина тӀулгаш. Не, не, это не для... Хьажал, ради примера, буквально дӀасоццу со, а то со вистхуьлуш шайна цхьанне хорам хӀутту. Дала дарба дойла цунна. Короче говоря, тхан воккха ваша элира соьга иштта хӀинца. ХӀун ю иза, Шарм-эль-Шейх яц, Египтехь ю-кх иза цхьанхьа. Хаза меттиг ю, я там цо аьллачу хенахь целый проспекташ, каталогаш яц. Хьоьжуш, иштта цхьа чӀогӀа самукъа а даьлла, чӀогӀа цхьа хазахетта со. Там всё красиво. Юха тхан вешан бах, хьан верза уьстагӀ, цигахь хьан вогӀуш мазжин, хьайна цхьа Ӏарбо гой, цуьнан кочахь жӀаргаш цунах лата ма гӀерталахь бахара цо соьга. Его опять он меня оскорбляет, но это его право, воккха ву сури, цхьа дов деш дац, иштта кхетавеш дурак. Муха хуьлу цхьа жимох верг цхьа тӀаьхьа ца хуьлуш, шен жимох дела. Иштта цо хьехам беш. Хьайна цигахь цхьаъ гой, цхьаьнгге ца хьоьжуш, хьайн хьан а волий, эцу шайн са а даӀий, дӀагӀо. Цхьаьнгге иман диллийта ма гӀерта бохуш дац цхьа чӀогӀа. И, короче говоря, я даже не знал, что есть христиане, вообще арабы христиане. Я узнал в 96-м году. Да, да, даже вру. Ну, это мне не привыкать, в 97-м году. Иштта, короче, нехан коча ма кхийсаволахь цига, туда-сюда. Потом всё-таки брат не решился оплатить мне вот это грандиозное приключение в Шарм-эль-Шейхе. ТӀаккха юха цхьацца момент чувалелара цигахь, и троллейбус, трамвайш, короче, ша долу. Цо, а представь, цо хӀинца хьан воккха ваша хьоьга олуш хенахь, насколько хьо муха галваьлла хила веза. Кочахь жӀаргаш нахана тӀе ма кхийсаволахь. И самое гениальное, что я ему ответил, Всё тех же органов, кхуза Москвахь цхьанне коча лелхаш ма вац со, бах, шорта жӀаргаш лелош нах бу кхузахь. Цитирую: «Для установления законов Аллаха и исламского общественного порядка». О том, что Карамахах до войны и несколько о джихаде. Далее цитирую: «Для установления законов Аллаха и исламского общественного порядка». О том, что в Карамахах до войны плохо действовали законные органы власти, знают все. Жители утверждают, что во многом формы экстремизма расцвели здесь не без помощи всё тех же органов, которые в течение нескольких лет закрывали глаза на многочисленные нарушения законов со стороны ваххабистов. Дело дошло до того, что по территории Кадарской зоны не могла проехать ни одна машина без их согласия на то. На её территории стали действовать законы шариата. Дорогу от Чабанмахов до Волчьих ворот контролировали вооружённые люди их ориентации. Там чёрным по белому было написано: «Это территория, где действуют законы шариата». Меня зовут Хайбулла. Хайбулла, вы житель этого селения, да? Да. Ну вот что для вас эта война была? Ничего хорошего не было. Что-то война хорошая делает. Война плохо была вообще. Все людям было это вообще плохо. Здесь побили, поставили, здесь поймали, поставили на стуле, палком побили, кто пили, пьяные ходили. Кто воровали, клетка закрывали. Такой были, здесь были шариатские законы, мы сделали, говорит, начали вот здесь. Оружие держали в руках, ходили туда-сюда. Они здесь везде. И где вот там на трассах, которые чужие ездят, они тоже поймали, побить начали палками, чтобы вот здесь пили, говорит. Такой вещи были здесь много. Таким образом, роль государства Сделать нужно шариатское правление, чтобы примирить нацию, чтобы это было все при наместнике президента. Если это не будет, если не будет в Чечне последователей шариата, чтобы примирить нацию, кровная месть и вражда будет с поколения в поколение передаваться. Ничто, ни Имаев, ни Масхадов, ни Дудаев, никто это не остановит. Вот так мы считаем. Здесь сделать нужно шариатское правление, чтобы примирить нацию. Маршал ду шуьга, и Шарм-Шейх яри ахь юьйцуш, Степан? В этот Шарм-Шейх запрещён вход местным жителям. Они туда вообще не имеют права заходить. Это только для иностранцев место. Правильно, для нормальных людей. Маршал. Да. И ещё, когда ты в арабские страны въезжаешь, ты платишь налог. Например, на неделю ты приехал, ты платишь за неделю. Остальные дни, которые ты задержался, ты оплачиваешь отдельно, хьо чуьра ара ца волийта. И церан и джизия хӀинца ю шуна. Я помню, студенты, которые учились в Иордании, вот и виза, там, я не знаю, какой, не визовый, а вот что-то надо было Ӏедалигахь продлевать, а хьайн деша а доьшуш, продлевать ца деш Ӏай хьо, за год ты должен был заплатить, находиться на ихней этой вонючей земле. Вот представляете, они уезжают в Европу, они не платят налог пребывания в раю, а в ихнем аду надо им оплачивать. Мел доккха хӀума хета, и шайн дахкаделла хи, и шайн яхкаелла дуьлларш продукты. И вот эти студенты, они не могли оттуда выехать, потому что за каждый проведённый неоплаченный день в этой дыре, в любой исламской дыре, ты должен оплачивать. Иза а ду шуна. Да, и ша сонцига ца кхечара, сан Дала къинхетам бина, благодаря моему характеру, со ваша хӀара идиотцига йолчигахь дац, нахана юкъа йолчигахь дац, хӀара хӀинца жӀар гинчу стагана коча гӀур ву аьлла дац, иштта хӀума дара. ГӀазкхичунна тӀехь жӀар гича, я нормально. На то время. Это же много лет назад было. Я тогда был высокий, красивый. В общем, иштта, короче, цигахь и чу а воьллина, юха цунна тӀаьхьа а ваьлла, нах зӀене вуьйш, беспокоить. Высокий, красивый. Высокий, красивый, хьо цига вахчи, хьуна тӀаьхьа бевр беларш тегри хир бара. Поэтому в качестве своей безопасности высоким, красивым и светлокожим лучше не посещать места, где скопище арабов. А, хӀинца мел аьлларг дара цигахь, за исключением то, что я придумал насчёт высоких. А вообще, без бороды, без усов, цхьа хаза прическа шаьш дийнахь, шозза лелаш хаза культурный саг ма вара со, жима саг. Да, цундела ца вохуьйту нахана тхоша. А со чӀогӀа вас хилла Ӏаш ма вара. Вот это я вспомнил. ХӀинца йо цхьа чам боцуш. Ас телефон хьан оьцур яц. Заблокировать вообще бесполезно, всё равно там находят. Сейчас я получу дозу своего этого наставления. В любом случае, короче говоря, хӀинца ахьа чётко и Шарм-эль-Шейх, кхийолу и хӀумаш, цхьана хӀуманах ца кхета со, и гӀаьскхи шаберш, эс Турци, Аланиш, Малани, уьш ца боьлхуш меттигаш яц, Египте, массанхьа. Ой, шайн пачхьалкхехь там есть Сочи, Мочи, Ночи. ХӀун яра, Бусаговс ма-аллара. Короче, там всё есть. Все карусели для радости жизни, для вот этих любителей ислама. ХӀокхузахь тахана хӀокху дуьненна мел долу къа латадой, буквально за сутки. То, что ислам запрещает, за сутки они набирают такие грехи, что им надо отращивать, как этой, хӀун яра, горгона моя цель, которая голову отрубаешь, вместо одной две вырастают. Каждый день с утра до ночи им голову рубать, столько грехов они за сутки делали. Уьш нормально бу, а вай и нормально дац аьлларш, вай дай а дийш ду. Соответственно, женщин камнями забивать, мужчинам голову отрубать и так далее. Ну, хорошо устроились мусульмане. Вон даже эти христиане уже отказались от этих казней, сжиганий ведьм. Гильотину Франция уже не применяет, насколько я знаю. Пусть кто-нибудь, кто из Франции, скажет, где там, в Англии уже не вешают, по-моему. Ну, в Америке там сколько, по-моему, несколько штатов только, которые ещё эта казнь осталась. Через инъекцию, там, кресло это знаменитое электрическое. Бакъдерг дийцича, цхьа накъостам хаавар вара ас. Да, къинтӀера волийла суна. Цхьа накъост хаавар вара ас эс кресло тӀа. Но ас цуьнан цӀе йоккхур яц, шен хен цуьнан цӀе, эсала тӀехь кара ма йина, массарна хуур ду ас мила вуьйцу. Иштта ду. Ца ала, къинтӀера вер вац хьуна, ала. Не, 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 мила ву ала бан я? Не, эр дац, массарна дуьненна ган а гуш, эс кресло тӀехь вега а веш. Олуш хаза дацахь, больше жидкости с него выйдет. Мучительно хир ю-кх, там какой-то этот не сработает механизм. Мой прямой токи, мой AC/DC, короче. Иштта цхьа накъост ву суна чӀогӀа. Иштта эс кресло тӀехь ган лууш. Цундела. Со чекхваьлла шуна, баркалла, иша, хьан чу ян, дика элия, дала мне возможность собраться с мыслью, что-то сказать. В общем, не моё это, эти Шарм-эль-Шейхи. Мне и тут хорошо. Вов, я ему задачу поставил, Добрева туда раскидывает. Всё он знает. Всё. Короче, иштта хӀума ду-кх. Кезанойн Ӏамми кхаьчна лууш вара со чӀогӀа. С одной стороны, иза чӀогӀа кхаьчна лууш хиллехьара кхочур вара, но так получилось. ЦӀа хилла вац. Тхелахь вай республике хьо хьайн махкахула дӀасаволавелча, дац, ма хаза меттигаш ю, интернет чохь хьоьжучу хенахь иштта хаза меттигаш яц. ЦӀа и хьонк лаха боьлхучу хенахь дац, цӀа хилла вац хьо YouTube чохь гича. Ну, хала болх бу, кхераме болх бу, но в любом случае, дукха хӀуманаш ду-кх вай цӀахь. И не надо никакие Шарм-эль-Шейхи. Дала мукъалахь, цхьа хан кхочур ю, со цига ца кхачахь, хӀара тӀаьхье юй вай нохчий, уьш кхочур бу цига шайн махка. Мел хаза мохк бу вай. Даже выезжать только для того, чтобы посмотреть, как люди живут, поделиться опытом и передать опыт. Вот только для этого. А так, зачем с такого рая уезжать? Правда, у нас реки не чагӀар несут, а шийла, шовдан хи дуй, дика къурд ца болуш дуй, цергаш гӀопполе шел еш, лазар еш, иштта шийла пайдехь, шайла минералаш йолуш. Не надо даже завод, просто наливай и раздавай. Ну, в моём случае продавай за кордон. Со чекхваьлла шуна, всё. Баркалла иша, массарна ладоьгӀучарна. Точно веллий те, Степан? Ну, на ближайшие 50 секунд, да. Цхьаммо цхьа нормальный тема поднять йой, нормальный шайга ю кхузахь, за исключением чулелаш болу альбатрош бац, без моря. Не считая этих птиц, так нормально. А иштта кху чуьра таппаьлла дӀасаэцна Ӏийча, суна-м ца шуна орден луш елахь Сутулова. ТӀаккха со Ӏаййир ву, суна ца хилахь, шуна хир бу-кх пайда. Суна-м кхунах пайда ма баций, цхьаъ айбе. Сайн нохчийн къоман цхьа жима саг хезар ву-кх ас дуьйцу дерг, хоть я это в шуточной форме говорю там, но всё равно забарший бен бакъдерг дийцалуш дац хӀокху заманчохь. Тате, хьуна хезаш дуй ас аьлларг? Мы, хьажал, вай тахана йоккхуш йолу хӀокху дуьнен чохь хан юй, вай йоккхуш йолу хан, за последние, я не знаю, цхьа, ну, минимум цхьа 40, 30 лет там стабильно, а иштта, ну, считай, 40 лет вай йоккхуш йолу хан юй, хӀокху хенахь, иштта ма-дарра дийца, сейчас забарца мы пользуемся через юмор, иштта хотя бы чекхдер да, и чекхдолу, цундела цунах мем хуьлу, мем, ну, махара даккхари, прикол лацари, и хӀума дуй. Саго цхьа кӀур буьллучу хенахь постоянно. Ну, гуш ду-кх нах бело хӀумаш. Цундела забар бохург чӀогӀа, чӀогӀа ас сан даго тӀелоцу хӀума ду. Забарца бен ала йиш яц бакъдерг. ХӀинца хьажа, сан даган чӀогӀа, сабар де, Заза, хӀара аьлла чекхволу со. И сан даго тӀелоцуш волу чӀогӀа, и Бурсагов вуй, Дала хан яхйой, со ма чӀогӀа дукха веза суна. Вот столько правды ни один человек не говорил. Ну, не считая Анзора, конечно. Цунна Дала гечдойла. Со ваьлла Заза, есть хила. Степан, с чего ты взял, что ты кому-то мешаешь? Никто никому не мешает. Просто нужно говорить коротко, къурда а беш, хули, вести диалог, это, втягивать в разговор окружающих. Никому не интересно слушать одного человека. Но никому это не, нет таких людей, которому вот сейчас сесть и про себя, кому я интересна? Людям интересно, нужно вот так не фокусироваться на своей персоне и рассказывать полезную информацию, без личных переживаний, там вот я почувствовал это, мои глаза устремились на запад и увидели цвет там бирюзового неба. Ну, неинтересно, какие твои глаза, какое небо они увидели. Я не тебе говорю, я вообще к людям обращаюсь. Ну, послышалось журчание птиц. Да, и в этот момент начал лить дождь. Журчание, я почувствовал в этот момент жажду, там, я не знаю, что. Наши чувства никому не интересны. Каждый хочет, нужно как-то рассказывать информацию. Мы здесь информация, мы не чувства, мы не люди. Мы сплошная информация. И вот когда кто-то говорит один, вот у кого-то возникает вот идея: «О, хьажал, я тоже хочу дополнить». Я должна закрыть свой рот, потому что ты можешь забыть эту идею. Мы должны ими обмениваться. Хули как по кирпичику строить какую-то, выстраивать какую-то картину. А иштта цхьаммо дийца а дуьйцу: вот я лежал на пляже, солнце светило так, я почувствовал это. Степан, ну, цхьанне вац, очень интересно, когда ты просто один вот покороче. Я знаю, что ты полон эмоций. Заза, когда я очнулся, я стоял на пляже. Когда я очнулся, я стоял на Ялтинском пляже в тюбетейке. Тюбетейка была зелёно-коричневая, и на ней был рисунок. Без подробностей. Да, есть у меня такой. Ну, хӀун дийр, понимаешь, есть одна проблема. Видишь, я сейчас говорю, а ты написал на то, что я говорю, и прёшь через меня. Иду нахрен, новкъа дохуш. Когда вот я слышу, кто-то что-то хочет сказать, со дӀасоц, и другие, а вот есть люди, я не тебя, я не про тебя конкретно говорю. ХӀинца хьуна дуьйцуш хьуна, нужно подключаться друг к другу и чувствовать собеседника, чтобы знать, где дать сказать сказанное, которое имеет, да. ДӀасоцу после этого на минуту. Мегар дуй? Да. Хатта меги? Где? Ца юха хаьттича хӀун дара те? Не, не, хӀинца ах вицлур ву со, тӀаккха хӀун дийр ду, мне огороде работа, белхо ву со, хьавеана болх беш, цуьнга хьажа ма веза. Огороде работа, белхо, в чём находится белхо, расскажи. Не, болх беш саг ву хьавеана, со букъ лаьцна ву. Валахь, неинтересно нам про белхо. Не, со, не, не, иштта нормально, кхузахь бийр бари те цо? Почём ву иза? По земле, по огороду, по всему, короче. И, хьажал, вот сейчас ты меня отвлёк, Ибрахим. Хатта я чорсо, вай сейчас уггар дуьнен чохь, уггар хазий, уггар, уггар, уггар еггуй, зазиг, хӀинца примерно, иштта юкъа а волий, цхьа хӀуманаш дуьйцу, цхьа муса аьлча, ахьа ма бахара, и состояние массеран хуьлучух тера ду, ши саг вистхуьлу шайна, ты видишь, один задал каверзный какой-то вопрос, но у тебя есть свой, ну, ответ на это и своё мнение, и тебе кажется, это то, что меня мучает, я за себя говорю, и тебе кажется, Дела, хӀокху хӀинца вопрос деллачун ответ луш верг вац, и жоп луш верг. Цхьа иштта, цхьа хала олу со, он, ну, не находит слова, там, я не знаю. А у меня такая, это, ну, заготовочка на этот вопрос. И вот это меня губит вечно. Цундела президент ца хилар соьх, первый секретарь. Со чекхваьлла, Дала дукха яхар. А где вопрос? Ты сказал, что вопрос, я уже приготовилась. Ножи, пистолеты, всё вокруг положила. Вопроса нет, видишь? Нет. Видишь, надо ещё понимать, задаёшь ли ты вопрос. Я уже не хочу задавать вопрос, потому что, в принципе, я на него ответ сам дал. Короче, во всём виноват я, если что. Ибрахим, бехк ма билла, ты помладше, ты вытянешь, у меня уже здоровья нету, цундела я на тебя не... Баркал. 5 минут, а то 5 минут я молчу. А Степан, у меня к Степану вопрос. Он вчера дал очень великолепную идею, чтобы мы в пятницу и в субботу уделяли 2 часа для того, чтобы обсуждать про законы древние, что были вайн дицдел. И мне очень понравилось. Пан, они 1:0 в твою пользу. Не, он вчера предложил, иштта вай дай вай. А, дийр ду вай. Хьажа, Степан, хьо сох ца кхийти хьуна, я тебе не упрёк, я не подкалываю. Ас массаьрга бохуш ду и. Вай дуьйцуш хенахь нужно слушать собеседника, чтобы помочь ему продлить эту мысль. Или, а когда мы не слушая о том, когда собеседник заткнётся, чтобы вообще на другую тему идти. И бывает, слышишь, что человек вообще тебя не слышит. Говоришь, и он заходит и на темы, друг друга темы. Называется диалог, это разговор между людьми. А когда один ждёт, пока там замолчит предыдущий, там, оратор, ну, громко, и говорит, это выглядит как неуважение, потому что ты можешь понять, что человек минут 5 распинался, что-то рассказывал, а он ходит и начинает вообще другое. Это говорит о том, что он слушал, абсолютно не слушал, он думал о своём, ждал, пока кто-то это сделает, проглотит слюну или сделает вздох, чтобы быстренько продолжать своё. Степан, поэтому ты должен, никто тебя не принимает. Чё, просто хьоьца хабар дийр нахана. А ты вот так разговариваешь. Нам тоже дай присоединиться. Мы хотим с тобой общаться. Степан. Почти виш курс Степан, да, то есть, баху. Сват из бог, а с машу. Масар, маша, Степан, Прайм, знание, здесь. Вахар хочу, присоединился, Вахар. Доктор Менталь, Турпал, Булат. Особый доккха маршалла хьоьга, Булат. Дикий волк в руку тянет. Латвейш вай дикий волка. Это марш вогӀал хьо. Марш вогӀал. Йижарий массо а дахийла шу, марш могуш. Хьо муха ву? Эца хаза бӀаьргашца говраш хьоьга хьуьйсуш юй? Дика ву, дика ву, Дала. Дела реза хуьлда, ира ву. Дика ву. Де дика хила, Булат. Я хотела бы один вопрос задать. И бакъ дуй, что лошадь, она чувствует у человека больные места на теле? Нет, больные места-то у человека он не чувствует, но человека он чувствует. Он чувствует твою реакцию, твоё настроение, а чувство чувствовать, ёпта. Если ты болеешь, если ты подавленный, он чувствует, что ты подавленный. А что у тебя что-то болит, вот таких эмоций у лошади нет. Лошадь, Любой животный, цаьрий чувстваш адамий санна, иштта ма яц цаьрий. Де дика хуьлда, цхьа хаттар дара сан. Сан дуккха хан яц цӀахь, где-то примерно 10 лет бан Ӏийна вац со. Иштта подмечание яра сан. У нас очень много диких собак было. Из вай лелаш жӀаьлеш хилла хьалха, иза хӀинца къилахь ду бохуш ду-кх иза, жӀаьла цӀена животный яц бохуш. Вай хьалха хилли животныш лелаш? Или животныш аьлча, жӀаьлеш. Ший лелла дезачара леладора, ший чуьра даьхний, кхидерг ца Ӏалашонна, шайна жӀаьла хазахетар бохуш. Аьрна хан муха ю, иштта леладан хан яцара. Не, просто к тому, что дуккха хан ма ю вай. ТӀаьхьа заман хийцалуш, хийцалуш, хӀинца оцу тӀе даьлла, хӀинца хӀара порода, хӀара жӀаьла хазахета шайна бохуш, цӀагӀахь кхобуш, марахь кхобуш, иштта оцу ледарло тӀе даьлла. А хьалха ца кхобура, хьалха ший чохь, уьйтӀахь ший цхьа Ӏалашонна кхабачо кхобура. А так ца кхобура. ГӀазкхаша кхобура дукха хьолахь, массеран картахь шавканаш, не шавканаш, гӀазкхашийн картахь хуьлура, керстийн картахь хуьлура. А вай нохчаша лелийна яц иза? ХӀа, нохчашкахь дукха хьолахь. Ӏаш болу гӀали тӀехь Ӏачагахь, иштта юьрташкахь Ӏачагахь дукха хьолахь ца хуьлура, ца леладора. Цхьа оьшуш дацахь ца леладора. Цхьа борз йохуш, я цхьа къола дан кхерам болуш, иштта цхьа меттиг йолчохь волчо кхобура, иштта тӀехь, я и Ӏалашо я езачохь. После войны чӀогӀа конкретно дукха дара и жӀаьлеш массо а меттехь, даже, ну, иштта в городах даже, иштта массо а меттехь диржан, уьш мичара дойла, иштта. Дума. Дукха жӀаьлеш дойда ма дойдура гӀазкхаша уьш. ТӀаккха цара шайн жӀаьлеш шайца дӀа ца дигара, цара хетта дӀадахийтара уьш. ТӀаккха уьш дукха хилар, дукха дара, дукха дара уьш. Шайн уьйтӀахь кхобуш долу жӀаьла дӀа а хетта уьш, гӀазкхий уггар хьалха бевдара, ша вадлийриг. ТӀаккха арабовлуш, тӀаьхьо вайнаш арабовлуш, арабовлуш, шайн жӀаьла дӀахийцара. ТӀаккха жӀаьлеш дукха хилар, бахьана дукха. Иза ислам дин бахьана ца лелийна и жӀаьлеш или хӀума долуш иштта? Да, ислам дин 92-й боху, долам делара, 92-й. Конец 90-х бехк ислам дин боху хӀума хилла дац. Шу деши олу дала, ислам дин долуш Нохчийчохь до 90-х годов массеран кертахь почти жӀаьлеш ма хилара. И муха хилла? Массарийн тамаш бу, суна почти дукха нехан хилла, дукха нехан гина суна, со дийрча. Ӏалашо езачара кхобура, тӀе жӀаьла хазахета шайна бохуш, кӀезиг хьамо кхобура. ЖӀаьла хазахета аьлла кхобуш болу нах кӀезиг бара. Кара уьйтӀахь оьшуш ца хилча, хӀун бахьана ду жӀаьла кхаба? ХӀунда оьшу? ТӀаккха иза хьакха ца яара, иза тоже, цуьнан хӀун причина? Хьакха ца яар причина, ну, да, да, да. Амма кӀорга заманахь дина, иштта хьадохуш, туьллуш, терш, оцу воцӀе йоккхуш, хьарам ю бохуш, иштта. Хьекъале туьйсуш хьадохуш ду, хьайохуш, хьадохуш ду. Хьакха гӀали тӀехь базарахь отдельный яр, павильон яр, массо а юхкуш. Оцу чохь шайна езачо хьаоьцура, оцу чу воьду. Молхана езачо молхана оьцура цунна. Жирра, дума, жижига, Дела веза. Баьккха цхьа гӀазкхий боцучара, вайчара оьцуш меттиг нисло, сайн гина меттиг ю оьцуш. Ткъа тӀаккха цхьа тӀедиллина, готтур оцу тӀе дирзина, яа вай цхьа а эшам болуш хӀума а дацара вай. Вай бежан ду, вай уьстагӀ бу, вай жижиг шорта ду. Ну, хьакхий, жижигхо суна хезарг, и бакъ далахь суна ца хаьа, и бакъ ду дац. Цунна Ӏад а цӀевах элуш йолу животный ю бохуш иштта хеза суна. Иза кхин цхьа животный ю боху, Африкахь мила хи ца хаьа, бегемот ю, носорог ю. И ши животный юьйцуш хеза суна, Ӏад цӀевах элуш, иштта бехол йолуш. ТӀаккха хьалха жижигах и дуьйлуш ду. ТӀаккха оцунна хьакхий жижигхо цхьацца лазарш дала кхерам болуш хӀума ду бохуш. По-научному боху аса цхьа иштта цхьа религеш иза аза доцуш. Иштта организмам вредно ду, тӀаккха и гӀазкхий хьакха юуш берш гиний хьуна церан нах цхьа чӀенги кӀела цхьа и чӀор олла лой хенца, жировой ирш охкалой. Ткъайркъа бахьанар дара церан. Ца, цунах хир ду аьлла сайна хетта бу, ду аьлла ца бу. Ну, ожирение чӀогӀа лой ма хаьа суна хьакхий жижиго. Со ожирение сихло, жижиго аьлча оцу думо. Сала вай. Йоккха хӀун вара вай? Степанин дика хӀора догӀуни, как раз цу стихия Ӏаш ву. Украинехь салах лаьцна долу хӀума ша дика хаьа. ХӀокху Европехь дууш Ӏаш ма бу, здоровый адамаш ду кхуза. Царна цхьа хӀума кожа тиснуть йина, хӀума тахаллакх цунна. Христианство ду хьалха. Христианство, и они тоже не кушали. Староверы, гӀазкхи тоже не кушают свинину. Это новые кушают свинину. Раньше не кушали, потому что болезни были после свинины. Накапливаются жиры, сали накапливаются, болезни. Мочевина идёт в салу. И цхьа на какой-то конкретной температуре кхарздеш ду аьлла хеза суна, чтобы избежать, да. Амма бариш цхьа, ну, хӀинца технологица, это возможно, цу хенахь. Единственное, цӀе тӀе дагадеш хилла церан жижиг, ну, там недостаточно высокая температура для этого была, скорее всего, цундела лазарш долуш иштта. ХӀума хилла. Здесь мусульмане, евреи только не кушают. Раньше и христиане не кушали её. А эти евреи вроде, главное, с молочными продуктами смешиваться динчарни, и бохуш Ӏаш бац уьш. Вроде церан хьакха яа ма ю. ХӀинца ю, хӀинца мусульманаш ю, хӀинца мусульманаш ю хьакха. Раньше не кушали бахьу. Хьакхий ца юу хӀума, цаьрий кости чуьра буьйхал йоцург, ша йолу хӀума юуш йоцу хьакхий. ЦӀий, массо а хӀума оцу хьакхех мел йолу хӀума юу цара. Кровянка йо цара оцу цӀийнах. ТӀаккха дум, оцу сала бо цара думах, жижиг ду, корта, массо а хӀума юу цара. И даьӀахка а цунах йолу буьйхал йоцург. Хьакха полностью тӀаккха и леле, шайца леле, и Ӏан бала атта доцучу хьалха, хӀинца санна, иштта массо а доступ йолуш юучу хӀуман ма ца хилла церан. ТӀаккха цара шайна цхьа заколоть я Ӏан, иштта цхьа кхиъеш, иштта заготовкаш кхобуш хилла, и кхаба атта долу дела. ХӀуъа ма ю оцу хьакхано. На неё заготовиться, къаьхьадеш цхьа докъар гул я езаш хӀума а дац. Отходаш дӀакхийсчи, хӀуъа еллам чу кхаьччи, любой хӀума юу цара. И атта йолу дела лелийна цара иштта. ТӀаккха это вот так иштта ша кховдадеш, кховдадеш иштта дола дисина хир ду-кх церан. Иштта ю. Йовхо йолча сех телхи. Цо набираться ца до, телха телха ду. Жижиг и сам тоже он суна хетарехь. ХӀокху и ду Африкахь йолу хьакхарчий, хӀокху йолуш хьаьжал, они более дикие животные, весь жир жижигах хуьлу церан. У них вот такой слой не выделяется, ша жижигах хуьлу. А и цӀе жижиг хьаэцна, охьадилла, ялхо тӀе охьадиллича, кхоршча, он, этот жир из мяса выделяется. У них такой белый слой, такой покров, ца хуьлу дикие животные, что домашний чаьрий санна. Спячку вачери цари хуьлу, потому что они накапливают. А спячки ца вачари ца хуьлу, у них цӀевх эло церан и жир. Постоянно едда лераш, охотиться деш. Я аман, я леладе. ДукхагӀа. ХӀун хилла кху чохь, Степан, эр кхуьйсира кху чохь? Степан, ша аравелира кху чуьра. Я помолчу немножко, я. А, значит, он слушать не хочет, да, других? Хочет только, чтобы его слушали. Я говорить не буду больше, я. Ибрахим, он всё принял. Барин ма ву Степан, рабочеш баьхкина цунна огороде. Цаьрга указанеш яла вахана. Степан, кесна юрт догӀа долуш барин ма ву. Ключник ву и цара юьртахь. Барин в хуторе. Да, да. Шош ца кхета шу кху чохь Степанах. Степан уже накопилось за 20 лет. А тӀекхочча, нохчо воцуш. Юра сел кху чу иштта хьан чу кхаьчча. И шен тӀошарахь гулделларг цхьа высказать дан лууш ший дац. Цхьа жимма свободно лергаш хилча. Цунах кхетар волуш. Кху чуьра беш ца кхета цунах, хӀунда аьлча кху чохь кхин тема ма ю цхьа. Конечно, тут все понимают чувства Степана и других, но как бы цхьа параллельно благотворительная группа для тех, у кого накопилось, значит, хӀума ца да. Чтоб туда можно было много наговорить и успокоиться. И Степан ма интересно цӀе ю вайн нохчийн. ХӀума долуш. Аьлла аш Степан цунах? Степан вац, просто он взял себе это. Степан Бандера. Кхетта. Бендеровец ву иза. Бендер. Ана Поволжье юьртахь валахь, Ермак язйира цо. Ермаковец вара. Ца хаьа суна, мел вогӀуш волу цунна чу зуда, борша саг гӀазкхийн мотт бийцаш бу, цхьаъ Украинин мотт бийцаш вац. Ана Рублёвкехь вуй те, Степан? Где-нибудь в Новоогарёво бохуш. Кхуза Украинера хьабаьхкина мел дукха ватникаш бу хаьий шуна? Русскиш бац, уьш бу. И представь, как за украинцев они здесь нормально в Европе. Самые первые они выскочили. Ну, естественно, и И обычно украинцы тоже. Ну, вот эти русские, они одни из первых, кто выскочили оттуда, сюда перекинулись на Запад. И здесь ещё распространяют вот эту русскую свою пропаганду, да, русского мира. Даже там где-то на курсах, когда пытаются пробросы делать прорусские, типа «нам не нужна была эта война», или когда тема начинается политическая, мы не хотим про политику говорить. Типа антирусский там жима настроение йолу цхьа комментарий хуьлу, мы не хотим про политику говорить, да? Иштта технично болх хьабеш бу. Маршалла шуьга, Масага. Ас сайна хезча цифраш, Олег Гордон вац, цо бахара, где-то 7-8 миллионов украинцев, а до цхьа гӀазкхичо бахара, им цӀе вуй яра, дага ца догӀу суна, 20 миллионов гӀазкхи араваьлла. Представь, мел дукха бу уьш. А сан цхьа гергара стаг вац, цуьнан шен бӀаьргашна шен гира боху, цхьа Германехь дуй, Германехь, тӀаккха и цхьа хӀума суна цхьа продукт оьцуш хилла, цара хӀун деш хилла. Короче, хьан паспорт мега аьлла, гӀазкхичо хьадаьккхи боху новый украинский паспорт. А шен юххе олучуьнга дуьйцуш яра боху, да покажите украинский им бохуш, да, иштта. Шен бӀаьргана гина боху цо шена, цара иштта и паспорташ тӀехь хьабаьхкина, и гӀазкхи велишца. 20 миллион аьлларг, Дела маршалла хьуна, 20 миллион аьлларг хӀара ву-кх, до Свободная Россия, мила вара, салам ма вийцара ас. Короче, и нах оцу замкомандира, цхьа хӀун дина, цхьа цӀе яьккхина цуьнан. И цо боху 20 миллион гӀазкхи араваьлла иштта. Украинский паспорташ дохуш баьлла. 7, где-то 8 миллионов. ХӀокху цӀено чу баха меттиг йоцуш хьалтӀадаьхна цара адам, баьхкина и гӀазкхи, смешанный украинцашца. Элиса. Ну, оццул хир бу аьлла ца хета суна, да-да. Ну, такая уже миллионная цифра будет там. Самое удобнее всего среди украинцев, как бы среди них скрыться, да, там русским. Ну, то, что украинцы, а дальше когда украинцы, русские, что это один народ с одним менталитетом, это полная чушь. Извиняюсь за откровенность, за грубость. Ну, вот это вот мульку, которую распространяли, там, украинцы, русские, это одни там славяне какие-то, один народ. Я тоже вот это хавал, грубо говоря, да. Но как вот нам показывает практика, абсолютно разные два народа. То есть терпилы и люди, которые противоположность полная. Там, я не знаю, может, есть, а процент у нас тоже таких дофига. Но в целом, как народ, вообще не соответствует действительности. Разный бу уьш. Армяги на то, что разные. Не, разные вай ма дуй, мы ж тоже разные. У нас есть больше русские, чем сами русские. Но в целом, вот, в массе, когда мы берём, мы видим, что абсолютно, что русские и украинцы как народ, это два одинаковых народа, это полная чушь. Один народ, олуш Путин стала, тӀелата кечам беча. Чтоб с цветами встретили. Бехк ма била шуна, юкъа вата, со жима занят вара. Шуьга дуьстина хуьлуш, цхьана юьстехь ма хуьлуш, лакха хьалаволуш. Иза лерга хьоьгина суна. Дукха нохчийн мотт бийцира цуьнга, берте ало аьлча. Карьера суна, дерриг дӀагойту. Просто я не про этих говорю, да, про каких-то Золкиных, Карпенко, Гордонов там и т.д., которые в украинской среде там аккуратно орудуют. А в целом вот народ, ты видишь полностью, как он отстаивает свой самобыт, отстаивает свою свободу, интересы своей национальности. Иштта, короче, абсолютно то, что в русских нету, не было и вряд ли будет когда-то. Полное противоречие, ба, вот сегодня украинский народ доказывает всему миру, что он не имеет ничего общего с вонючей руснёй и с их имперской политикой, и с имперскими замашками. Иштта вай къомо ма гайтинера, о дуьненна вай цаьрца доций, я цаьрца хилла доций, вай цаьрца ницкъ латтош дуй. А тахана щас преподносит картинку, как будто мы всегда с ними будем. Такое ещё поколение щас. Но им показывают, что, о, хьажа, гӀазкхаш царна бу-кх нохчий олий. До кехат дӀагайчи окхар, и двухглавый курица яц вайн кочваьлла Российской Федерации. Русиш хӀун яздинг аьлча, цо просто сан ден дог дац иза. Русиш оккупант, террорист олу-кх ас сразу, Дела да, любой бӀаьргаш хьетта бовлу, полицейский, ас сразу дӀаволуш дерг и ду. Оккупант, террорист русиш. Это хӀара суна коча доьллина ду. ХӀара суна коча долчу хенахь, шу хӀун деш, шу мичахь дара, хӀара суна ницкъ коча долчу хенахь, ала йиш ма. Это, ну, кхидӀа ас ца дуьйцу, саг цхьа гуттар цхьа хӀума ца аьлча. Ну, и аьлча, и ала йиш ю сан. Шайн цӀог ма дайиш, хӀара суна коча долчу хенахь шу цхьа йист ца хуьлуш, Ӏийна ала йиш ю сан. Дера юха. Яц ала йиш. ХӀинца ас ма баххара, до дуккха шераш хьалха хуьлу-кх, до армехь долчу хенахь гур-кх суна, уьш цхьатера боций дац. ХӀара аьтта вара, украинец хала вара дац, а бохучун тӀе вало. Цуьнан даш цхьа понятие хала вара, хьоьга хӀума ала дац. Вай цхьа призыв ма е, хӀара ма дай бохуш. А вукхагахь иштта дацара. Вуьш мелла цхьа кӀилло гора хьуна, ваша мелла цхьа доьналла долуш гора хьуна дац. Цигахь разные постсоветские къаьмнаш арми вахча бай суна ган доладелла дац, литовцаш, латвийцаш, украинцаш, иштта дац, узбекаш, киргизаш бегги ма хуьлу цигахь. Суна уьш беггина азербайджанцаш санна. Со цхьана вахана а вацара, арми вахале, в общем, Нохчийчуьра. Иза яркъ, да, иза такие яркъ еш, хӀун динг, на дружба народов, хӀун динг бохуш, цӀог дойуш ду. Дуьнен тӀе дӀагойтуш левая пропаганда яц вообще доцуш. Хьун дружба народов муха, если когда другой народ гнобят под один. Цхьа дружба народов, принуждение народов, я бы понял. Цхьа дружба народов ма яцара. Когда русский мог тебя вообще на нормальной должности, даже в Грозный гӀали чохь прописка еш дацара нохчашна. Это, ну, после 6 вечера ни один чеченец не имел права находиться на территории Грозного. И дружба народов. И цунах дружба народа ца олу, это гнобить один народ под другой олу. И лицемерие, хӀара шайиг лицемерие ю, хӀокхара, хӀокху бусалба нах ю боху, нах йоцу Ӏарбаш лелош ерг ю. Иштта вай одна умма бохуш, цӀога а дойуш, хьалхара шайн байа а бойуш, ша-ша тӀелацийтинарш буй чу а хӀоьттуш. Одноразовый беш царах. Вало до жирой хир боху, дӀавало эккха, вало хӀара бийта тела бохуш. Йоне тел баьлча, тхо, иштта дац, тхо, мы порицаем, олу, йош юьстах бовлу. Иззаг ю хӀара вонюча, хӀара вонюча империяш йоруш. Цхьа дружба народов яц, цхьа хӀума яц. Бехк ма биллаш. Аса шуьга луьйш лаьтташ, аса лергахь гойту каре, ял хаза ю ала. Вара. Машен чохь ша дӀахьажа гина. Дукха хабарш дийцина, яха йолазни. ТӀе ца витора дӀа а вижа. Мел хаза ю ала, аса йидду ала. Акхи, акхнаги. Ага, да? Сон ца го, ца го сон. Караме эрон зоне. Мичара яла? Хьуна а лаьцна шуьга луьйш, аш цунна юкъара ма ваьлла иза. Дукха хабарш дийцина. Оцунна тӀехь дукха и новн со вообще тӀехь ма ца кхиало цунна. Давай, блин, дукха нохчийн мотт ма бийцина ас цуьнга, хьоьсташ хьалаьцна, хьа ца лоцуьйтуш, тӀе ца вуьтуш. Не, хаза ма мин. Халиф, акхнаг ю или цхьана яйна ю, акха ю? Хьуна юкъара ю, хьуна юкъара, и цхьана нана кхин ма Ӏарш йолуш акхнаг ю, хьуна нана суна тхан Ӏуьйранна нана гинера суна, до того доккха дегӀ долуш. Со цхьа дех когаш долуш, цхьа термер яккхий ца хуьлу кхуьш. И дӀаяххийлла, и дӀайоьдуш гинера суна, значит, хӀокху цхьана гӀорнеш ю хьуна, оцу цунна дӀасахьийзаш ю хьуна аьлла. Юха хӀинца шолгӀа веанчу хенахь сайн машена чохь даха шуьга луьйш, аш хи, аш дахьа, аш дӀагира суна, ва де, ас суна гинарг тахана до того йоккха ма яра. Суна кӀорни хир ю хьуна, хӀара-м хьосталла синца аьлла. Ва айхкхана. Хьалаьццера ас. Я ам ло цунна, я хьест ма хьест. Я ам ло. ЦӀазамаш, цӀазамаш, жанк, копс, шайга лакхастан чу. Дела, цхьа кхечарех дӀайса уьдуш, цхьа иштта кхоьруш иза яла, вовшах цара чучу ечу гина хьуна иштта дӀа а хӀуттий, дуьхь-дуьхьал передний, короче. Бе, бе, мел чохь чу беттара цара вовшах, бе. Иштта вай цхьайолу пхьагалш яц, царех тера хета суна иштта, любой гӀаьскхи шех мас царех уьду, уьду, иштта гӀаьс вали сразу тӀера тилнеш кета. Мухьаммад Али чул чехка буйнаш туху цара чучча гина, дан гуш доцуш, къиза чучча туху. Жайнал яа хӀума цӀазам меллал хӀума ян, тӀера веччалгаш, дӀа а лахьан, дукха веччалгаш, яр тӀе а тӀолу юьйлил тӀе а лелаш. Уьш дӀа а яххьина, цу хьуна охьайиллина хаза. Чу ийгнера сами. Помощь оказать олу. Ламаз карахь дарехь? Да, ламаз карахь ца Аллах, сон мичу те вай, со те. Миск хьакхийрехь? Да, карлаьча цун дог дац, детно, что полный со кузовом ты отдавать дора, со дукха чехка бетташ, трррр, до того чехка бетташ, что вообще кхерен ца олу дуьххьара. Термер чехка ца детло церан дог. Ша хилча дӀахоьцуш, я метта дӀа ма хийцай со кхин, кама датчик движения ма хуьлу кхин, яхо, яц, иш хӀумаш лелаш, хьорш, цунна ван. Я, ойра наьӀра боху, бу лайга, дӀайгана, хьуна ван, ца хилийта. Ша до процедура шина юха ша хилча охьайиллаш. Циггахь со гайта. Ала бе олу цунах. О, Ӏехамаш беш, беш, баьхкина вай. Пхьагалш бу тхо къаьсттина цхьа тамашийна ю уьш, цара шайн кӀорнеш, тӀекхеча-кхаьчча нанас якха йогӀун цара. Даима шайн цхьа кӀорни якха ю. Шайн кӀорнеш жима волчу лелийна уьш. 100, 150 хила вара-кх сайн лайгахь, кхин кхаба меттиг ца хилла вара уьш чу йохка. ТӀаккха уже дӀасаеӀара уьш гергарчарна царна. Термер, короче, яржа ца яза, уьш ткъе йиъ кӀорни йинера-кх сайн, цхьамма лайгахь. Кхета, да, что шен. Уьш даьхкий санна яржа ю, цӀахь ерш. Ас акханаш юьйцу ас. Акха кӀорнеш юй. И нана дӀайоьду, иштта шайн тӀе кхеча-кхаьччанаш якха еш, иштта, даима цхьа кӀорнеш якха еш ца хьакха и нана. Выживать доккху цундела, вовшийн гӀуллакх доккху, акхарой ю-кх вайла а гӀоле тахана. Вовшийн гӀуллакхе хьовсу-кх. Ю, и пхьагал шу къаьстина, иштта, иштта, и гӀаккха суна церан и амал. ЦӀахь волавеллачу ва ишам, тӀаьхьа хьалхе, ва даьхкий, хӀора кхаба баттахь яьхна суна. Хьо ек, ва, шо ек, ас ба, ас, уьш кхуза вахка метталш, дӀаеа еш, лур, кхуза, дула, дула, гергал чан, шо янчуш. Фермер ца яра. Хаза хӀумаш ю чӀогӀа цӀена лелаш хӀумаш, цхьа даим приятно, чӀогӀа шайна тӀехь чӀогӀа уход, чӀогӀа цӀена лелаш ахур ю. Хулифа, вайла гӀоли ю аьлча, сан дагадеана, а? Москва долчу наха, иштта армян вара ахча доьхуш. ТӀаккха иштта арахула дуьрделла дӀадоьдуш лаьтташехь, Мерседес чохь жӀаьлгина хилла-кх цуьнан дуй. Смотри, бо, ара, собака лучше меня живёт, бохуш дац. И ахча даккхийта со ца лелош, хӀума ца дитара шайга, цхьана хӀуманна ахча ло бохуш, а. Цо бахара-кх, собака лучше меня живёт, бохуш, там Мерседес чохь жӀаьлгина. Аса ми, да, къинхетаме бац, вовшийн къинхетаме ю бохуш ду, стага вайна юкъара дӀабаьлла къинхетам бац, та, динан цхьа. Къинхетам, вовшийн ларам, лерам, тӀалам шайга дӀа ма яьккхина вайна юкъара. Йиснарг егӀа гӀерташ. И шен дегӀаца циц диснарг веза а ца везаш, бӀаьрг хьава. Иштта хьакхарой, шал хуже положение ю-кх вай тахана дӀавоьдуш. Суна хезаш ду и хӀумаш. Халиф, суна хезаш ду и хӀумаш. Ну, бакъдерг ала де, суна гина дац дуккха хӀумаш. ХӀунда аьлча хӀинца, масала, хьуна цхьа стаг жима волуш гинчунна, хьуна жима волуш санна дага ма йогӀу хьуна, цунна кхин хьуна га ца гуш, воккхавелча цуьнан сурт хӀотто ма ца хаьа. Хезаш ду суна уьш, ну, оццул хан яьлла, цӀера ваьлла. Ну, цец а ваьлла со оцу белхех сайна хезаш долу хӀумаш. Со цӀера волчу нах иштта ма дацара. Ас ма-аллара, президент Масхадов вара, важа муфти вара, иштта шайн гӀали тӀехь цхьацца митингаш хилара, догӀун, выбораш реза боцуш бара, и сурташ гина суна. Иштта эцу хенахь араваьлла со, Дала суна хӀара движенеш яц, иштта гина ма дацара и хӀума, шолгӀа тӀом а ца гина суна. ШолгӀа тӀом геннара чу етташ берг бара, вайша почти контактный бара дац. Суна просто хезаш ду-кх уьш, со теша шайна гуш долу, наха дуьйцуш долу хӀумаш. ЧӀогӀа хийцадаьлла, чӀогӀа чам боцчу а даьлла, хӀокху бакъдерг аьлча дуй. Нохчий, цо муха бахара, Абакс догӀун геннахь гичи тӀе воцуш, иштта ситуация ма яра сайнаг. Со хӀинца вукху тӀе ваьлла вац, ас цхьа а ца левина, со цхьаммо иштта левина а вац, Дала тӀе ма дайтара, со уже воккха хилий иштта. Ну, вон ситуация гуш ю-кх суна дуй, и дуьйцуш долу хӀумаш дуй. Хьо чуьра чо даьлла шена мара ца иккхинера, юха хӀинца ахаре мара иккхина цунна, цецваьлла-кх со, муха нисделла и бохуш дац, тӀаьхьа ца кхуьуш. Цундела ма ву со, бакъдерг дӀадуьйцуш дац, сайна гинарг дан ма дацара иштта бохуш. ХӀара стаг дуьйцуш ма дац, вай Дала мукъалахь. Дан ма дацара иштта бохуш дац, хӀара керла юкъадаьлла хӀума ду хӀара. Церан идеология ю хӀара конкретно. Вайна преподнести как священный Коран бохуш и хӀумаш до, но церан бизнес ю вай толкать деш ерг. И нахана кхаьчча, кхета бара уьш дан. Вела шуна. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Дела маршалла. ШолгӀа, ребятки, хила массеран. Амин. Маршалла. Эца хӀокху, хӀинца дукха хан йоцуш хьажира со цуьнга. Мотт бастийта мегар дац, и бохуш дац, и ахча наличный дӀаделча гӀоле дуй, мотт бастийта оьшуш дац, и зудариш вистхила оьшуш дац, и. Цхьа хӀинца цхьа муха эр деза, селхана ши чой буьйцуш болуш, томар кхин дуьйцуш барош, кхана кхиниг дуьйцур ду цара, и цхьа вообще, эца вай культура бохуш долу и хӀума дац иза, хӀорш, вообще, хӀорш хӀун ю а ца хууш хенахь. ХӀокхеран и пайхамарш хӀокху дуьнен чохь боцчу хенахь вешан, и бух болуш, и хӀумаш нийса а долуш, лараме а долуш, хьадаьхкина нах ду вай. И тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа дац, и пайда мел боцуш долу, и борш мел доцуш долу хӀумаш дуьйцуш дац, вай нахехь товш дац бохуш, и чӀагӀ а ма до цара. Вай нахехь чӀагӀ, цхьа настолько дац, и цара дуьйна хуьлу иза дац, вай я, ой, дац, хьан кхаьги бохуш дац. И тӀаккха хӀинца кхидӀа а кхана кхин хӀума долор ду цара, лам кхиниг долор ду цара, иштта цхьа дола а деш, тӀаккха царна тӀехуьттуш, шайна тӀехуьттуш нах бацахьара, и хӀумаш дуьйцург хир дацара-кх цара. ТӀаккха тӀехуьттуш нах хир бу-кх царна, цхьа нах хир бу-кх, иштта ойла йо-кх хьоьца хӀуманна. Цхьа просто так дуьйцуш хӀума дац хьуна цара и олий, дац. ТӀаккха и нохчийн мотт бу, тӀаккха вайнах бу цигахь буьйцуш берш, дац, вайгахь товш дац и, и хӀумаш вай лело дезаш дац и бохуш, дац. ХӀара цхьа соплякаш вахьа а хевшина, дац. ТӀекхача йиш ма яц царна. ТӀаккха и цхьаъ дуьйцуьйтуш ву цуьнга иза, тӀаккха просто так ма ша Ӏа а веана, чу а вахьа а хиъна, дуьйцуш хир ду аьлла а ца хета суна, тӀаккха тӀетӀевжаш нах хир бу цуьнан, цхьамма дуьйцуьйтуш ду цуьнга. ТӀаккха и хӀора дийнахь дац, и вай культура яц, и мел йолу агӀо дац оцунна атаканаш еш бохкуш бу кху нах. И тӀаккха и цхьа вай олу-кх хӀинца. Чекхдер дацара цӀерий мичара, чекх а доккхуш, хьабохуш бу уьш. Чекх а доккху цара. Жим-жим пихать деш, жим-жим пихать деш. Вай иштта дер дац, вайна юкъахь нохчаша лелор дац и хӀумаш, ца олу вай. Но всё равно пихают они. Нохчий бу бохуш лелаш шорта бу, цара дуьйцуш долу хӀумаш тов а товш. ТӀаккха кхочуш вайна нохчий бу бохуш болу нохчашна кхача ма кхочу и хӀума. Марсхош, тунцул, йиш ваши, шича маьхчий гӀур дац, цхьана агӀо кхача ма кхочу и вайга дац. А цара тӀе а лоцу, и нохчий бу бохуш лелачара, и санна долу хӀумаш тӀе а лоьцу цара дац, ца лелош хӀума дан а дац. И цхьа тамашийна хӀума дукха хир дац. Иштта цхьа ойла йоккхахь, Дала мукъалахь, хуур ду вайн лела, нохчашна хуур ду, аса хӀумаш юкъахь лела. Ну, лаам ца лаара, цара и хӀора дийнахь и хӀумаш дийца а дуьйцуш, и вай культуре бехъяйта тӀаккха царна противостояние хила езаш яра царна, дац, цаьрга къамел хьа ца яйта, хьа йоьлла хӀокхуьнга бохуш дац. Хьо варе, хӀара варе дийцинарг вара, хьажал хӀокхо дийцинарг дац, хӀара мила ву хаьий шуна, хӀара бух боцуш, хӀара хӀума а йоцу хӀума ю шуна бохуш дац иштта цхьа. И цхьа эцӀа гӀо вай, и цхьа тӀах аьлла далахьара, чӀогӀа дика хир дара. И кхана хирг хир ду-кх вай, тахана ца хилахь, вай бераш хилла, накъостий хилла, молодёжь мелла а цӀа гӀо тӀах аьлла хилча. Цхьа мел йина сохранить йийр яра, хьастагӀа ала а элира аса, хьоьга хӀун далур дуй, шоьга хӀун далур дуй бохуш, дац хуьлу-кх и. Накъостий берш, гергара берш хуьлу-кх. Хьоьга хӀумма а далур дац. Хьо Ӏад тӀехьа бохуш дац. Вай, со ма вац хӀумма дан гӀерташ, соьга хӀумма а далур дац. Кхин чам боцчу Дала ца лаьара-кх хӀара, олу-кх аса. Массаьрга ала а аьлла аса. Кхин а борш доцчу Дала ца лаьара-кх хӀара. Далахь ца лаьара-кх. Суна-м ца лаьара, кхин а чам долуш-м дора, жим-жим кегам до цаьрга. ХӀара соьга хӀун далур дара, я кхечаьрга хӀун далур дара аьлча дац. Кхин чам боцчу ца даьлча доккха хӀума дара-кх хӀара. И олуш, дуьйцуш хилча. ХӀара тӀаьхь-тӀаьхьа, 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 чӀогӀа. Ну, цхьа оьгӀаз бовлуш бу-кх уьш. Вай культурица, вай нохчаллица, адамаллица долу хӀума дуй, и тӀаьхь-тӀаьхьа вообще цхьа хӀумма доцург дан гӀерташ, чӀогӀа арамбевлла уьш. Хуург хир ду-кх вайна цу хӀуманна юккъехь лела, Ӏа а, даха а. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Архо. Вай далуш ду, вай ницкъ кхочург дийр ду-кх вай декхар. Оцу нахе оцу нохчо хӀума дийца, я и дин дац, и дийца а нах ма яц уьш. ХӀунда аьлча дин тӀехь яц хӀара дин дуьйцуш йолу цхьаьллиг цхьаъ. Вайн тахана хиъна, аяташ, хьадисаш хьадешча, хӀорш цхьаьллиг вара цхьаъ Аллаха, пайхамара, вообще бусалба динах хьакхалуш яц боху. Они не имеют ко мне никакого отношения бохуш. Аллах ву, пайхамара ву, я отрекаюсь от них. Это, они не из нас, и мы не из них. Это, тӀаккха тахана вайна хьа а баьхкина, хӀорш бусалба дин дийца вообще хьакъ дац. ХӀорш бусалба дин долччара хотя бы цигара хьадийца дезаш догӀу кхари. Это, и дӀахоуьйтуш ду-кх вайна. ХӀорш я бусалба йоций, я нохчий йоций, я нах йоций, и дӀахаийтар декхар ду вай. Ну, тахана хӀорш ца совций, кхидӀа иштта нохчий хӀуманаш ма ритта гӀерташ хуьлу хӀорш. Вай кхин иштта. Кхин методаш применять йийр ю, хӀорш кефиршна дӀа а бовзийтина, 10 цӀоган кӀел бетташ мийра а болуш, и боьрша долу цӀог дуй, кефирш болчарна уьш лахка безий, хӀокхеран идеологи чохь кхечу динехь болу нах байа бохий, церан зударий насиловать бе бохий, и шадерг хьа а ялуьйтуш и чу, миграционный службе чу, и спецслужбаш чу охьа а хьаерзал, питтуха охьа а вош гӀанте, те камера ерзал. Такс, хӀара аят къобалдеш ю, къотӀалйина хӀума. Олуш, это, на камеру дайта дезий. Это на камеру, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна вилет ма дуй. Ца до олий, всё, хьо бусалба ю ма алахь, до хьан и датчик, и яздинарг, иза мусульманин аьлла, и жетон дӀайоккху. Хьо цхьана меттехь ламаз дай, со ламаз дан гӀерта, некъ дӀахуьйту, цхьа бусалба дин дуьйцуш хьо хези, и цӀогангара мира аратасар ю хьо кхийтари, хьайн чохь хьайн луург ди, арахь пропаганда, хьо кхин иштта еш хазахь, и цӀога датӀо до хьо отӀойна. Иштта и дан дезаш дара кхарна. ТӀаккха хьо гекар яра. Просто кефираш дог кӀеда бу хӀокхаьрга хьаьжча. Иза кефираш болу ницкъ кхерабаларе вахархо. Хьо а, со а просто хӀара дуьйцуш ву аьлла, кхара просто уничтожить вийр вай миччанахь валахь, но тахана кхеран ницкъ бац Делан къинхетамца. Это, кхаьргара тур хьадаьккхина, я кхин кхаьрга гур долуш дац и. ХӀорш ницкъ карабеача мегаш йолуш хӀумаш яц, шо кхара ницкъ буй, и преимущество лору кхара. Это. А ницкъ болу тагга шен и буй хаийта ца гӀерташ, шен и буй хууш, наоборот, маьрша дуьтуш адам. Наоборот, гӀийла мискачунна тӀехӀотта лелабора нохчийн ницкъ. ГӀийла миска хьоьшуш доьналла далахь, доьналла дохо нохчо ву со бохуш. Иштта даьлла бу вай дайша, хетий? Мискачунна тӀе а хӀоьттина а вала йиш яра нохчичунна. Нехан зударшна тӀекхеча хӀара буй хьакхарчий, хӀокхеран асхьабаш уьш цига тӀекхаьчча, уьш байа безаш бара нохчий, хӀунда аьлча хьенан зудчун сий тӀе кхийдаш, ша тӀекхаьчча са охьадилла дезаш вуй. Зударий сий тӀе ца кхийдийта, хьенан балахь уьш. ХӀума дӀадаккха аравелла ю хӀара йовсарш. Вай нохчийн къам а хӀорш санна акхаро ю моттийта. Цундела кхарна дан дезаш дерг-м хӀун ду, ну, хӀорш ца совцахь, вай кефиршна объяснить дийр ду кху кхаьрца хӀун лело деза. Кефиршна хаа ма ца хаьа, хӀо кефирш тӀаьхьакхуьуш бац кхара лелочун. Елха а йоьлхий, хьайогӀу нохчи ю олий. Юха нохчи хӀума ша дерг охьа а кхуссий, не то что охьа кхоссар, цу тӀе бехлуш, хетий, и бех деш, бусалба дин дийца хуьттар, ша демократ йолчу охьа а хуй. Аллахо, пайхамаро вообще вогӀу магийна доцуш йолу. Цундела иштта кефиршка объяснить дан деза хӀокхарах бусалбанаш муха бан беза. И дийр ду-кх вай, уьш ца совцахь, Дала мукъалахь. Дера дийр ду-кх, дера дийр ду-кх. Шу нохчи цхьанна хӀуманах езаш йоцуш, бусалба дин реклама еш лела, шу нийсачу ма ца баьхкина шу. Нохчи шайн дайша санна демократи маьршо йолчу хьабаьхкина. Шу къотӀалйина хӀумаш Афганистан, Мавритани, Бангладеш, Лимпопо, шорта ю-кх шуна. Это, хьаьжцӀа дехьа довла, переселение, хьаьжцӀа велча беза ма ду святой меттиг, святая земля. Это ж иштта, и хӀума дийр ду-кх вай вахархо, кхин вай кхара неӀ битам бац. Бамба ю чу еана буй хьакха. Бамба йистхила цу хьокъехь, хьуна хӀун аьлла хета? Хьайн цигахь 6 шо долу, 9 шо долу бераш хьайн нормально хеташ, цхьанний иштта хьох цхьа ахь дуьйцуш дерг дац, цхьа гӀо а ца хеташ, шайн нормально среда обитания ю, дӀа хӀунда ца оьцу Бамба, ша еш лахь елла? Бамба бохург муьлханиг ву? Буй хьакха ю-кх НКВДшникийн, кӀант ю-кх нохчийн къам долу, нохчаша арадоккхуш гӀо дина йолчун хьакха. КӀант ю хӀара по наследству, ФСБ боху яла. ФСБ агент ю-кх хӀара Катаямира. Цуьнан кӀант Бельгехь ю, отӀалйина хӀума, цигахь Ӏаш ю. Голубойш бу боху Бамбас Европехь, шен кӀант голубой хила хьаваийтинчу тӀе ду-кх кхуза. Бамба цхьамма дӀанисвахь, дӀавига хьайн кӀант кхузахь, голубой хила-м ца кхоьру хьо цо. Ваддайча хьан бусалба динехь халиф голубой хила мега. Шу дӀа а вига, и цӀахь халиф веза цо. Голубой хир ву хьан кӀант тӀаккха полностью официально Аллах реза а волуш, бусалба нехан ала хӀума а доцуш. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу. Также не дозволяется смотреть на некрасивого безбородого юношу, но с вожделением. Ай цхьана накъоста Бамба мила ву ма хаьттара, Бамба дӀавовзийта ма везий, дуьхьал мел кхаьччахь. Ара буй хьакхарча, ара идеологи защищать деш лелаш болу нах йоцу хӀумаш. ДӀахьовзийта аса вашташ, миноташкахь Бамба мила ву. 9 шо дерш Иранехь магадина, цига дӀа Ӏаш бан беза ша берш. Болат, хӀунда аьлча цигахь Бамбас дуьйцург дуьйцу, меттаза хетар ма дац, цхьанна шайн среда обитания хир ю-кх церан нормально. Иштта 6 шо долу бер ду хӀара аьлча, половозрелый дуй и бохуш, шайн юкъахь и дуьйцуш лелар ю шу Бамба. Нисса хьан среда ю хьуна. ДӀа ца хӀоттийна, цхьа минота ламаз эцна чу волчунца. А гойту шуна Бамба хӀу ю. Йиш йолчун эца авторе микрофон хьалатейша. Дела реза хьалате авторе. Бамба мила ву хаьттинчуьнга ладогӀал, Бамба мила ву хуур ду шу. Баркалла. Бамбар. По интернет-площадкам лела а лелаш, нохчий кегий нахана и эшпаш буьйцуш хезна хӀунда ю, я ца хета? Ас эшпаш битина меттиг хьагойтан. Суна тесна а, эшпаш буьйцуш вайшинна хила къамел, цхьа хьийза а деш, цхьа кхечу агӀор дерзуш, 6 шо кхечу бер дела, нормально ду бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш нах. Хьажа, нормально, бер, ца бер, вайшинна дийна долу къамел бер дац. Хьо, ты не хочешь его понимать, дӀадийцина аса, иштта ду-кх. Эшпаш. Нет, ты у меня спросил, по каким критериям я определяю. Я же на тебе пример привёл, шу неӀарга цхьаъ ваьлла веана, шу чуьра йиши йоӀ, веши йоӀ, я не знаю, еа йоӀ, кӀентан йоӀ, цхьаьнга 50 шо кхечу саг чу а веана, иштта зайгӀало дуьйцур дара аса аьлча. Вистхир вара со аьлча, нормально ду хьуна аьлла хеттича, хьо суна чу гӀерташ вацара, цхьа хӀуна аьлла, къада дийр ду, юхь-дуьхьал Ӏаш дуьйцур. Ду, нормально ду, босс, Ибрахим. Я тебе о критерии спрашиваю. В полемике или в разговоре при первых лицах примеры не приводят, чтоб ты знал культуру. Теперь поэтому ты Я на тебе нормально ду, что нормально ду, я да. Это нельзя. Это нормально ду, я да. А я тебе скажу, нормально ду. Собар делца, иза хьуна нормально ду я дац? Вот ваше Ну, нормально. Хьайниг, допустим, чтобы дискотеки ян, нахаца лелачул, ахирта вечул, а сайниг 55 лет даьлчул йогӀуьйтур ю. Кхетий? А хьайниг, короче, дискотеки, собар дел, собар дел, собар дел. Сайниг, хьайниг и ца ба, вай, а критерий тӀехь ца ба. Има ду, а критерий мы выясняли, критерий был. Собар дел, къамел кеда а ца деш, пайда боцуш ца лелаш, хьайга дӀаделла долу хаттар. Пайда боцуш лелаш, я Хьоьга хаттар деш ду, 6 лет у вас дитё. Мне без разницы, шу цхьа бер ду иза, масала. Вот к вам придёт 50-летний, пускай не старик, но, короче, сейчас я не считаю стариком, жима волуш, нас он 40 шо кхаьчча был старик. 50 шо кхаьчча, хуьлу твой среднего возраста парень. Ваша 6-летняя девочка, вот пришёл к вам и хочет с ней как бы засвататься. Тебе это нормально? Половозрелый и Ну, а хьуна хаа деза. Не, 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 я тебе вопрос задаю. 6-летний, половозрелый, я тебе вопрос задаю. Уточняющий вопрос, ну, Ибрахим, да. Речь идёт об этом, чтобы ты понимал. 6 лет, 6 лет. А, 3 года, дитя, собар дел, назови 3 года, год, назови, как угодно. Половозрелый и Если 6 шо кхаьчча, ну, хила ма ца хеза. Допустим, 20 лет половозрелый, половозрелый. Половозрелый, в его мозгу это нормально. Всё, давай продолжай дальше. Нет, захал, захал, да, ещё, и даже не родилась дочка, вай нохчашна захал, дешка, къамела царна. Это я тебе прямой вопрос задал. 60, 50 лет, 50 лет и 6 лет вашему вот ребёнку. Не надо мне захал, видите, тему сейчас уводить. А просто нах их уж ешму, это есть. Хьо эш бечу, если ты меня будешь вот так выключать, да, у нас разговора не получится, я выйду. Не, я тебя выкручиваться не дам, ты будешь или нормально общаться. Ты выкручиваешься, да, Сань? Я прежде, хьан 6-летний, я дискотеки, я нахаца лелча, короче, хьо мегаш ву, лишь бы 55 Я тебя, дурень, не это спрашиваю, я тебя спрашиваю то, что ты людям говоришь нормально. Я точно так же, нет, я точно так же тебе вопрос задаю. Твоя 6-летняя, если пойдёт, да, Сань, будет на дискотеках, где-то шоркаться в подъездах. Да, ты что, дебил, что ли? 6-летний ребёнок куда пойдёт? Ты дебил, ты это, ты дебил, ты 6-летний. Вообще, наверное, ну, ты возраст утираешь. Хьуна аьлла шо кхаьчча, дискотеки ца доьду ца хаьа вообще. Ну, ца доьду, да, дискотеки. В подъезде будет, а, дийш долу къамел оза ду. Он дуьхьал ас и къамел доккху. Нормально он ду. Хьоьга хоьттуш ду. Шу чуьра да, любой хӀума хаттар ду, ты, да, тебе 50-летний пришёл к вам засвататься. Я тебе повторяю, совесть случайно, Ахмадин къамел. Пришёл засвататься вам, тебе это нормально, вот 6 лет свататься, да, 50 шо. Нормально ду, нормально ду. Всё, если так, ну, да, это зритель слышит, баркалла хьуна, ты нормально ответил, больше от тебя ничего, больше от тебя ничего не требуется. Вопрос хаттар ду. Бамба. Ас Бамбица, походу, инзаре догӀу ди бача хила моьтту суна шу. Маршо ду шуьга. Маршо. Бамбица. Суна хабар дуьххьара хезаш ду. Суна хеза а дацара, хабар дуьххьара хезаш ду-кх суна. Ибн Маймун цхьа хатта гӀерташ вара. А, сан Бамбин цхьа памятник хӀоттийча дика хир дара-кх. Народный педофил на века, чтобы запомнили его. Кранчи. ТӀаьхьара-м цо иза признать даллалц тӀаьхьара-м ца велара иза, цунна хаттарш деш. Шен сион цхьа, но, хьала. Австрера Кончита Вюрст юй, цуьнга йолу яхь яц цуьнга. Просто чтобы уточнить, этот, не принимать сунну пророка, это же куфр, да, выводит из ислама? Да, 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 суннат, хьадис принять дан дезаш, вот, и не Вообще, говорить, что он не самый лучший человек, это же куфр, да? Именно куфр аьлла, дуьйцун жоп бала ца го вуй кху чу. Всё, всё, понял. Пайхамарс лелийнарг ца дезаш верг вац. И вообще пайхамар, если цу пайхамара лелийна цхьа хӀума хьуна меттаза хеташ вуй, ца дезаш, хьо уже бусалба вац. Ну, если воспринимать куфр как ца тешар цхьа намах, то да, получается, ца тешаш ву хьо пайхамар хьадис. Ну, просто, чтобы выкручиваться не давать, как аргумент использовать. Да, да, да. Иштта деш ма ду иза аргумент. Хьадис хьуна дала дой прямой. Если там и хьадис хьуна цхьа толкование аьлча хӀун олура царах? Шархьаш дара уьш, хӀун дара уьш, хьадисаш лаьцна. Автор, спорш. Автор, а дийца а ца веш, а дийца а ца веш, дӀахӀоттона, бехк ма билла, цхьа 2 минуты просто ладогӀаш. Цу пайхамарс лелийна долу цхьа хӀума ца дезаш верг вац, и вообще бусалба дин хьакхуш вац просто. Цхьа гойтуш ца дича, кхета цхьацца берш дац. Цхьа хӀума ду цигахь единственный, 11 зуда яло, только цунна бен магийна дац. Булат, Дела реза хуьлда, и цхьа момент чӀогӀа дика йогӀу. Лайшан йиъ бен ца мега пайхамаран, 11 мега, шиъ секс-наложница мега, дуьхьал кхеттарг возьми меня, аьлча, дӀанисса цигахь долу яц, там время. Там ещё нужно было. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию всю. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Удхулу сильми каффа. Входите полностью в религию, бах цо. И хӀун яра сан? Интересно, хӀун ду хаьий шуна цигахь? Абу ЛахӀаб вац, целый сура ду-кх цунах. Ду, ду, ду. Таббат яда Аби ЛахӀаби ва таб, ма агӀна Ӏанху малу, иштта, короче, ду-кх иза. То есть, жоьжахати цӀарахь вогар ву и. Цуьнан шина кӀанте яхийтина ши йоӀ шен пайхамар. ТӀаккха оцу Оцу Ӏарбошна юкъахь дагийта цу Абу ЛахӀаби хӀу дукха дуй? Иза, йо, тӀом цара проиграть бинчул тӀаьхьа яхийтина яц цаьрга иза, еш Мекка чу хьан чу а баьхкина, короче, полный, вукхара сдаться ца динчул тӀаьхьа, оцу шин кӀанто бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа яхийтина яц и шу? Цхьа 10 тысяч спартанец валош, юха ма вийни, иза юха, короче, Абу ЛахӀаб, все они проиграли, получается, и тӀаккха цу де шин кӀанто дин тӀеэцча, тӀаккха яхийтина яц цу шинниг пайхамарс. Ну, церан, короче, тӀаьхье ю-кх цу Абу ЛахӀаб бер, оцу Ӏарбошна юкъахь. Да, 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 кхийца со Ӏа яц шуна. Церан да, шу да, жуьжарчу вогаг ву, шу нанас цунна тӀе дешкаш кхиаг ю, короче. А вот шу нормально, шу шиъ нормально. Аьлла, короче, варе, кхидӀа уже шу дӀа Ӏий нормально, а вот шу да точно цига чу вогуш ву аьлла. Сайн дегӀ лаьцна Къуръан чу яздинехьара, суна как-то стрёмно хийтарг дара, дӀавай и шуй, цу чуьра хотя бы цхьа именно из хӀу дан вуьйцуш ву. Целую суру посвятить. Представь, цхьана ламаз тӀехь лаьтташ бу ош жамаӀатца. Юха Абу ЛахӀабаш бу, церан доьзалш бу. Кхетий хьуна? Таббат яда аби, хӀокхеран да, да, ай, хӀокхеран да ву вуьйцуш верг, короче, иза жоьжахати цӀергахь вога ву, короче, цунна хӀокхеран да-нана яц, цо, короче, хӀокхеран нана, нана, да, нана, да, да, нана, иштта хуьлу-кх иза цигахь мел болчеран. И иштта цо тӀе, короче, дечигаш хуьйхьар ю цунна, и цӀе лехьийталаш сюда, сюда бохуш. А на шее у неё пальмовые волокна. О, вуй иза. Цхьа ира колючкаш йолуш, короче, иза ю. Туда-сюда бохуш. Интересно ду-кх иза. ИбрахӀим, Амин. Цигахь хьан дай, сан дай гӀо гу жуьжарчу яхаш, цхьа нормально относиться деш дӀаийна уьш, короче. И твои, и мои жуьжарчу хиг бу цигахь яхаш, дуй? То есть им нормально, что самый церан близкий сага цхьана Да, да, и гергарлонаш дӀадохуш, и гергарлонаш дохадеш, и шадерг цхьа, муха эр ду? Эхь дӀадохкуш, ойхьазло дӀайоккхуш, цхьа иштта система. Чтобы ты вот сказано, сделано, и всё. Остальное никого не волнует. Селхана цхьа интересный хьадис карийнера суна, кху чу дацара шо. И цхьа накъост хилла, короче, цхьа накъосто цхьа зуда яьлча. Представь, хьан зудчун царна Ӏаш вогӀу, короче. И цхьа йоккха саг йогӀу, короче. Йоккха саг йогӀу, хьо волчу олу цо: «Хьо жимма роддомехь Ӏалаш волчу хенахь ас накормить винера хьо», олу. И ты такой: «И что с того?» олу, иштта цхьана хӀуманна дуьйцуш хӀума дац цхьа иза. И Ӏа ялийна йолу йоӀ а тоже накормить йинера ас, олу цо. Представь, хьо хьайн зудчун царна, хьайн семья, бераш хилий ца хов суна цунна, хьайн семья царна Ӏаш вогӀу, цхьа зудчо хьа а йогӀу, шу шиъ ас роддомехь накормить йина ду, шу шиъ ваши-йиши санна ма ду, иза муха ялийна олу хьоьга. А ты вообще в курсе не был, хьо хьан накормить вина, и чу йийна йолу йоккха саг мила ю ца хов хьуна. ТӀаккха сиха говр тӀе хой, короче, или верблюд тӀе хой, пайхамар волчу дӀа а эккха хьо. Сиха иза волчу дӀа а кхочий, хьажалахь кхуза иштта ситуация ю хьуна. Оцу зудчо хьа а йийна соьга, ший а ваккхина яхна цо, и йоӀ а яккхина яхна цо, а и йоӀ ас цхьа хан яьлча ялийна, суна иза хайна а дац, тхойш вообще дойжуш хилла а дац, гергарш а дац тхо, короче, кхетий, но и йоӀ ялийна-кх ас. Пайхамарс олу, ну, тӀаккха вариант яц, цхьа муха ялийна иза олу, вукху тӀа ладно олу, дӀайогӀу-кх шена езаш ялийна йолу шен зуда яц. Молодшая сестра хилла хуьлу-кх цунна иза, оказывается. Из-за того, что их там в детстве какая-то женщина взяла и накормила обоих. И хӀума дац, хӀинца и накормила бохуш, хӀинца хьостагӀа салахь, хьо нохчи, вообще нохчи ву ша бохуш, дуьненна гойтуш, охьахиъна цӀела передача йина, Ӏарбой боьрша доцу хӀума цӀандан гӀерташ, нохчи сий дойуш ву. На самом деле, хӀара ма вац и цӀандан дезаш верг. ХӀара де, нохчийн декхар бохург Ӏарбой боьрша доцу гӀиллакхаш дац уьш цӀандан. Цул и шен Делахь тхо гӀиллакхехь дац аьлла, дийца а оьзда доцуш хӀума ду аьлла, йиш хир ма яра цунна, и нохчийн къоман тӀехӀотта йиш йолуш валахь. ХӀета, нохчийн къоман тӀехӀотта йиш йолуш вац и, нохчийн къоман дукъ кагбеш ву и. Нохчийн къоман кхетам галбоккхуш ву Салахь, кхин хӀума деш вац. ХӀета, на русню болх беш ву, на русню именно, оккупантам болх беш ву и церан зарплатах. Церан полици, цара ларвеш ву хӀара, кхунна дош кагйина кегвай охьавуьллуш ву, хӀинца чу Салахь хьо хӀун юьйцуш ву чохь аьлла, сайн со цу передача хьала, хьо вообще, хьо лартӀахь вуй, хьо нах нохчашна юкъахь хен цхьана воккханиг вакхе мегий, ца воккхахь хьадийш ма ду Салахь, хьо кхара вакхо мег боху. Кормление грудью взрослого, церан глава ма ю цу чохь аьлча, со кегвина дӀавоккху. ХӀета. Цигахь ТӀаккха хӀара сан къоман цхьа. Хьа, хьа. Сан къоман цхьа гӀуллакх деш ма вац и Салахь. ХӀета, сан къоман, наоборот, кхетам галбоккхуш ву и. ГӀазкхашна болх беш ву хӀара, Ӏарбой боьрша доцу хӀума цӀандан бохуш нохчийн сий дойуш ву и. ХӀета, дера ву-кх, тахана вайн гуш ма дуй. Нохчий и хӀума дийца а оьзда доцуш, меттаза боьрша доцу хӀума ду. Нохчийн къам декхар ца догӀу Ӏарбошна, цхьанне къомана а дуьнен тӀе. Шен хӀуманна тӀехь сецчарна волуш вара нохчий. ХӀокхара тахана нохчий Ӏарбоший, гӀазкхаший лай йина. ХӀета. ХӀан, со реза вац цунна, сан къам ма маьрша даха йиш йолуш ду, шайн низам, шайн культура, шайн традици, шайн мел долу хӀума долуш къам ду хӀара веками хьадогӀуш долу. Сан къам ма Ӏарбошний, гӀазкхашний бухахь Ӏилла дезаш дац. Тем более, боьрша доцу Ӏарбой хӀума дуьйцуш нохчийн сий дай, суна Салахьа, со наоборот мостагӀа ву сан къоман, двойне мостагӀа ву и. Халиф, нах баьш вара, гӀазкхаш ларвеш вара. Бехк била. Нах баича, хьан желание дӀайолу аьлла дарий цигахь хьадисашкахь. То есть хьан желание отбить деш, цхьа ревновать деш. Дац, дац, и нах биъна аьллачул тӀаьхьа и цунна ревность, и вукхунна ревность юкъа цигахь дӀаяла езаш. А хӀокхунна даг чохь хӀун дуй, и нах биъначунна даг чохь хӀун дуй, и цигахь дуьйцуш дан а дац. Кхузахь коьртана цель хӀун ю, типа, хӀинца кхул тӀаьхьа нана санний, йиша санний, ваша санний ду аьлла иштта. Типа, и хета дезаш ду, и всё, нах баина, ревность дӀаяьккхичарна. И цель, и ревность дӀа, суна цхьа къанвелла стагана шен зудчунна нах баош гича ревность дӀаер ю. Уьш коьртана дика буй нах. Кхузахь кхин а случайш, хӀокхо цхьана меттехь бан хьахина дац бах, Салас, и чохь юха дӀахӀотта шуна лаха. ХӀокху чохь целый глава ю, кормление грудью. Ва, воккха къанвелла стагана нах бе бохуш, вайх буьйлуш бу уьш бохуш. А и чохь ша боху и цо, Сулеймас. Как я его покормлю? У него же растёт борода, он же взрослый бохуш. Пайхамарга луьйш ваза ю, представь, де хьадис чохь, Сахьихь Муслим, Бухари хьадис чохь. Не то, что им цхьа момент ю, Сулейм ю, мила. ХӀокху пайхамаре зуда ю, Ӏайша ма ю, это пайхамар чу веача. О, Ӏайша, кто это? Пайхамаран шен чохь хиъ Ӏаш верг мила ву ца хаьа. Это мой молочный брат, боху Ӏайшас. Ну, вукхо хӀун боху хаьа хӀокхунна, типа, йогӀуьйтуш. Типа, цунна вуза, смотрите, как вы делаете молочных братьев. Их нужно кормить пять раз досыта, боху. Типа, хьан шура яц боху, ма дуй кхунна Ӏайшата. А Ӏайшас хӀун деш хилла, шен йиша яц, цуьнга бакъбойтуш хилла, ша волчу чу бохуш бу, кӀентий буй, на ночлег. У Айши на ночлег один раз остановился какой-то. Представь, цӀий яц, цхьа хӀума яц, какой-то. Ю, и какой-то асвелла хача чу. Ӏуьйранна хӀумаш юьтуш, цунна лай тӀекхаьчча, Ӏайшата лай а ю, лайш бу кхеран ю, Аллахо дин дӀадаржо баийтина, нехан лайш шан дика ду, лайш бу кхеран, лай тӀекхаьчча, хӀокхунна хӀумаш юьтуш. ТӀаккха хи дай йиш ма яц и, мала а доцуш долу. КӀег болчу меттан кӀега тӀулгаш хьоькхуш ма-дарра дийцича Ӏаш болу наха, хӀара хи дойуш тӀекхаьчча, реза ца хуьлуш тера дуьйш, Ӏайшас цо яьхна, ахь хӀун до, хӀун деш ву хӀокхара хи дойуш аьлла. ХӀун хилла хьуна? ХӀокхо шена иштта гӀан гина аьлла, дужена, вай муха гира хьуна? ХӀун гича хилара хьуна? Муха положениехь гира хьуна бохуш, хӀара представь, де, пайхамаре зуда тӀаьхьаяьлла, на ночлег сеттал какой-то вац, вообще мила ву ца хаьа, чоьш буьйсехь чу веана. Представь, де, пайхамар волчу чохь мила ву ца хууш, цхьа чоьш ву-кх буьйса йоккхуш. Хача чу и движение а хуьлуш. ТӀаккха соьгара хӀинца, собар дайша, ХӀара нах сан дайшал чӀогӀа бу, сан дайш хӀума яц ала бохуш, хӀокху нахана тӀе а товжий. Сан дайшан лела хууш ца хилла ала бохуш верг. ХӀара акхаро яц, хӀара вовше чохь стаг ца хилча, зуда ваша волчу чу гӀа йиш йоцуш, Ӏийна болу дуй, хӀара боьрша доцу хӀума лелош. Махрам хила везаш, охранник хила везаш. Цо хабар дай шаьш, йийца хӀун йийца, йийца а боху аса хӀинца. Хабар дай, хӀара хӀун ду дан? ХӀара дац хӀара бусалба дин, хьадисаш, пайхамаре аяташ, хӀара ша дерг кего дац. ХӀокху чохь хьожан Ӏалуш ма вац. ХӀокху чохь хӀара дуьйцуш волу со боьханиг хӀунда хуьлуш ву? Ва цӀена хӀума дуьйцучун со сем бехлуш ву? Цо хабар де. И муха хуьлу? Нохчашна юкъахь дийца йиш йоцуш Делера хӀума муха хуьлу боху, аса хӀинца сан хаттар ду-кх. Хьан дуьйлуш хӀокхе? ХӀара Делера ду ца бахара аша? ХӀокху нохчашна юкъахь дийца эхь долуш Делера хӀума муха хуьлу? Со тӀаьхьа ца кхуьу оха базарна. Цхьа а вуй, Ӏелам стаг, цхьа дешан нах бан а бац оха дуьнен тӀехь. И Ӏайша йиш яц. Иза-м халчахь хилла хьуна, цунна цхьаммо позавидовать дерг дац цунна. Представь, Ӏайша йолчу чу мел вогӀуш волу саг цуьнга вакхавойчу хилла-кх. ТӀех мел вогӀург, чу мел вогӀург. Просто, не знаю, пайхамар волчу мел вогӀуш волу сага оцу Ӏайша йиша вакхавеш хилла-кх. Собар де, кхин цхьа хӀума кхолладелла сан метте, вопрос у меня там. ХӀинца цхьа молочный смесь яц, типа, юхкуш йолу. Смесь ма ю юхкуш. Сухой молочник я валлал, ё. Соня, я просто вопрос у меня. Это за кастрюлю заварили этой молочной смеси и расфасовали по пакетам. Туькна юьхкан. А, я сам семье купил, ты там сыну, соседка, там, дочери купила смесь, там, ещё кому-то. Так что молочные братья шулуш. Брат, сестра, шулуш молочный. Нан ма ю юхкуш, особенно нан ю, нан олуш молочная смесь. ТӀаккха цхьа а вариант ца хуьлу, молочный брат ца хуьлу. Контролирует и положение. Какую смесь ел там пять раз, как минимум, одинаковую смесь. Партия, одна партия, конечно, есть. Мел да, дуар ма дардечи кенте, хьа дечи, буэрш доцу. И Ӏайша йолчу, и чуваьлча, пайхамар чуваьлча, это мой молочный брат аьлча, и полный вокху везун иза аьлла, и вариант цо юьйцуш хенахь. И лактоз непереносимость йолчу хӀун дан деза? Иза тоже хороший вопрос. ТӀаккха иза цкъа Ӏайша йолчу вариант яц, тӀаккха боккха бала бу. И пайхамарс ревновать деш санна, суна цхьаьна хийтара оцу моментехь, или всё-таки просто Ӏайша йолчу чуваьлча, цхьа жима ревновать деш санна хийтара суна пайхамарс. А это же невозможно, если он молочный брат. Пайхамаран ревновать цигахь дан оьшуш дац, пайхамаран будущее, прошлое ша дерг хууш хила мегаш ма ву. Цунна уже шен зудчун, цуьнца хӀума ду дац, уже хаа, он должен это знать. Та ревновать по муду. Он должен всё знать, что они делали, царна дагадеанарг хаа дезаш ма ву, хӀунда АллахӀ ма ву хьан, миччан киснара АллахӀ. Маликаш ду, Жабраил ву тӀехуьттуш. Ша дерг информация хьуна хила езаш ма ю. Это хӀара хӀун ю, я, хӀара хӀун базар вообще, йийца ревновать дай, ца дай. Он должен всё знать наперёд, цара дин, царна дагадогӀур ду, да, маца дийр ду хаа дезаш ма ву хӀара. Дуьне, будущее, хӀун аьлла, маца вогӀур ву, дуьне чехке маца хир ю, конец маца хир ю дуьйцуш волу дагана, шен зудчо и дин ца дина, цунна и дагадеана ца де, цо и дийр ду, да, ца аш хӀун дуьйцу? Это, и цунна ойла еш? Предсказывать еш волу бу, до, чу веа, шен наложница яц, цунна ревновать дина, туьха корта баьккха вохуьйтана важа, дӀакхаьчча вукхунна вакнеш ца хилла, представь де. Иза баккха ваханчун луьйчуьра хьалолуш Дала цхьа къинхетам бина гина, вукхунна аппарат хила ца хилла. Хьа а веана, пайхамаре, я Расулаллах, хӀун аьлла, сас, и цунна движение яа ма яц цо хьан зудчун, хьан наложницан цо муха дийр ду аьлла. Прикинуть дайш, хӀара пайхамар ву боху, будущее хууш волу. До шен царна Ӏаш волу, в своё время жить деш волу, тег вакнеш яц ца окхун. Шен наложницане хӀума дина ца дина. ХӀара боккха гӀурт бу. Оккха цхьа пророк вац, цхьа будущий ца хаьа, цхьа ни хрена ца хаьа окхун. Ма-дарра дийцча. И Да дика дойла шу. Да, Лиза. Перебил кого-то. Не-не-не. Динчуьра нах реза хир, динчуьра нах реза хир бац хьуна, халиф. Мягко дийци, мягко дийци. Сом холодно. Насчёт вот этого кормления грудью, сом за, что за символичность у них была, вот это кормление грудью, именно это и делает тебя, ну, и махрам, хам, и там, название, то есть близким человеком к неким людям, да, типа родственную связь тебе обеспечивает. Обязательно надо было грудь пососать, или если даже процедить и в стакан налить. Сейчас. Да, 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 там указано именно сосок, дуйцун сосок, указать. Ну, я так или иначе говорю, там даже не важно в этом, просто само это, сам этот процесс немного ненормальный на голову, если он присосался. Нормально, соску или нохча, дуьйцуш волу, со хӀинца кхара Ӏуьйранна дуьхьал кхе, суна со эхь хеташ лела езаш ву-кх со хӀара бар пал бийцина. Аса цундела даим олу, Дела, суна къинтӀера довлаш, хӀара хезар болу сайн гергарчарна, сайн доьзале, нохчийн къоме, хӀоранге боху, суна къинтӀера довлийша. Шаьш тешаш волу Делан дуьхьа суна къинтӀера довла боху аса. Аса хӀара дийца тахана, со вынужденно ву, хӀунда аьлча сан дайша мел долу хӀума бехдеш, хӀара боьрша доцу хӀума цӀандан гӀерташ, сан мотт буьйцуш нах буйла йо къоман юкъахь. Это вот о чём нохча ма-дарра дӀадийца яхьаш яц. Уьш нах яц, а нохчийн къомо дӀадийца яц, а юьхь ду аьлла, шеташ еттар ю. А аса хӀара хазахеташ дуьйцуш дац. Это хӀара хазахеташ, я хӀара боьрша хеташ, я хӀара оьзда хеташ, я хӀара Делера хеташ дуьйцуш вац со. Аса наоборот боху, хӀара боьрша доцу хӀума Делера хила йиш яц. ХӀара оьзда дац, хӀара цӀена дац, хӀара боьха ду боху аса. ХӀара вай дайша хӀуманна хьалха диллича, вообще страшно боьха хьожа йогӀуш хӀума ду. Это же даже не гигиенично. Там такие места, какой-то левый мужичок присасывается, да? Это, ну, по всем критериям, да, даже просто чесотка лацун, туберкулёз лацун, хьанха лишний раз себе притрагиваться кому-то давать. Ну, вот один момент. Обязательно было грудь всосать, нельзя, а дош ца хила ца деза. Я даю слово, хӀинца тӀаьхьа я перед вами, короче говоря, баьхки са гусо я, короче, я принадлежу вам, я, слова у них недостаточно получается. Ну, документ расписаться. Как, вот какое слово? Дуйнаш бу шилица через каждое слово. Дуй би къарба. Вруны ещё? То есть у них вообще никак. Можно къарба. Ты до 1000 рублей больше дал, может, къарба дуй дац. Можешь продать кому-то другому машину, в конце он, и мах ярбу. Ты пошёл за деньгами, приходишь, говорит, машина мичан, сдаю, дуй бен мах легко. Хьажа, вот ещё процесс яц, даже цо присосаться дича. Кто ещё должен присутствовать? Махрам, сколько? Четыре свидетеля или тоже непонятно, ма ду. Пошёл, пошли, да я хочу был там, объелись, короче, и пришли. Может, поел, может, не поел. Как это проверить там? Хотя, хӀума ду, вот я хотел бы добавить, есть, наверное, они представить это хотят какой-то невинностью, но я просто знаю, что есть психологическое отклонение, как и у женщин, и у мужчин, для которых именно вот этот процесс является, чтобы, я не знаю, сейчас слово подобрать, то есть прелюдной игрой перед основным событием. То есть наоборот, это не просто все подружились, а наоборот, это целое развитие ситуации. То есть, короче, прелюдию к основной части игры. Кто-то любит наблюдать за этим процессом. Ну, это отклонение такого характера. Вот, межполового. Хьажа, ну, вот, да, например, смотри, пророк зашёл домой, у него неизвестный человек. Айша, кто это? Это мой молочный брат. Ну, завтра, может, другой какой-то придёт. Послезавтра третий. А как он проверит, это молочный брат или кто он? Может, Там пришёл, какая-то целая группа пришла молочных братьев, ну, да, в кавычках. И как ты узнаешь? Как узнает? У них свидетели, Малик, он же уходил в эпилептический припадок, и ему рассказывал Малик, который всегда присутствует, кто это. И ещё кхин цхьа хӀума ала мега ас, вы знаете, вот поэтому и нельзя рисовать в исламе, потому что художник рисует окружающую среду. Представляете, если бы было разрешено, и художники рисовали то время, мы бы сейчас получили невероятно гадкие, развратные картины из Аравийской пустыни. Вы можете себе представить? Весь ихний быт перенести на холст. Это что за взрыв был бы? Не, в ближайшем будущем из 3D-модель всего этого обязательно построят, как музей, чтобы ты ходил там, пальцем указывал, хьажа, ярцуем. Там уже есть, там уже есть храм Баала, там показывают. В англоязычном ютубе можно найти. Не просто кино, где два актера Не, не, 3D-модель полноценная. Не просто. Вот из интересного, ё. Потом голограммический саудовский 7 века тоже можно будет сделать, чтобы ты ходил по этим рынкам и оглядывался, и не мог понять, бокъал, как это возможно, чтобы вот это было бусалба дин. Это вот. Башкуш, наложница лелаш, урамашка, Нет, представь, это наш, например, муж возвращается домой из командировки. И сел, короче, шел шифоньер, шайк, дайс, короче, открывает шифоньер, там «Салям алейкум ва рахматуллах» стоит в спортивных этих шортах парень такой, да. И говорит: «Здравствуйте, я ваш молочный племянник». Нет, ты зайдёшь домой, и человек зайдёт домой, увидит, как он присосался, и скажет: «Здравствуйте, я с вами братаюсь». С четырьмя идти сразу тогда, чтобы не рисковать. Ну, там есть ещё один вариант. Сом вац шун, нуц. Не, если молочный брат. Если возвращаешься с командировки, то наверняка возьми трёх свидетелей с собой. Иначе хьуна цигахь хӀуъа картина гой, Да, да, вот это ни о чём. Представь, шифоньер хьайиллича, чохь лаьтташ молочный брат, ту, короче, наверное, ден можешь. И ты ничего не можешь, короче, сделать, как бы. «Салам алейкум, я ваш молочный брат. Так, я пошёл, мне пора на работу». Кто это? ЦӀийнда хӀотта, Айша, кто это? Он, короче, это мой молочный брат, короче. Хьуна ца хаьа, а тунош ву, если что. Ибрахим, Айшатка ещё он, та, знаешь, штучка. Более того, он может сказать: «Я не твой молочный брат». Кхетий? И даже тогда хьоьца кхо свидетель валахь, ты ничего не сделаешь. Да зачем лишние костыли потом в наше время, какие-то скрытые камеры там подгонять под это? Пускай он молочный брат, и всё. Он, ну, проблема, ну, да, а ты докажи, что не молочный брат. А камера признавать еш юй те шаркъу? Нет. Ну, хӀинца кегур ма дуй цара вай цу тӀе довла. ХӀун аьлла, хӀинца камера шу вайн, цхьа хӀун аьлла, ДНК-тест яккха меги, хӀун аьлла, да меги. Лучше туда не суваться. Просто сказал: «Молочный брат», и всё. Салам алейкум. У меня возник вопрос, если там камеры поставить и показать всё это, салам алейкум, четырём людям, трём людям, считаются они как бы свидетели? Или вживую нужно? Вживую должны видеть, вживую. А что, почему ты без штанов, Алхе? Ты что, ну и что? Мне жарко, например. Я тут молочный брат в шифоньере немного освежался там, остывал. Всё, я пошёл по своим делам. Счастливо оставаться. Ибрахим. Белш, Ибрахим, белш те гататес боя походкой на воз. Сабр де, салос. Ну, пусть будет в такой форме, представляем. Ещё душ можно принять даже. Под своим всех душ чу их, конечно. А вот сайба там полотенце ума хаков делаешь, там бельё. Я Шайтун вешен, мафуолтес. Маш, я раскрыл тайну Шмакова теперь. Я понял, почему он брат Тумсо Абдурахманова. Интересно. Усекаете, почему он его брат? Дикаьр, дикаьр. Не может быть. Как ещё он брат? Другого способа стать братом Шмакова же нет. Ну как другой способ? В исламе. На пути Аллаха. Сам этот пророк сказал, что если когда ты хьагвелча, дуй, муха, когда тебя жажда одолевает и нужен тень, если солнечный день, тут тебе и жажду утолит молочко, и тень тебе прекрасная, пока ты молоко туда-сюда. Хеза шуна, нун толуш хезари шуна только что, почувствовать дири аша. Цу тӀаьхьа шайн хӀу я ма чӀогӀа оьзбаьлла, нун богӀе доьхча, и ламнаш. Эс Турция, Япония, яс, они находятся прямо, и нун дуй, цуьнан цӀоган тӀе кхоччугахь цхьа, иштта муха эр дара, цхьа нормально. Ну, короче, цӀог долчугахь ю, поэтому Япония цӀог долчохь. А? А Турция плавник йолчохь ю, а Япония цӀог долчохь. Да, да, да. Иштта потрахивает баьхначун не дайна. Иштта ду. Но Ибрахим, вот я заметил, Ибрахим сейчас оправдывает вот эти вещи, он там ищет им оправдание, и молочный брат туда-сюда, шен ма хуьлу хочет спасти ситуацию. Но хӀун дийр ду, уже бен хууш дуй, цундела, Ибрахим. Я понимаю, привет из прошлого, иштта дела. Цхьана хенахь, иштта со а вара цхьана бун чохь, цундела. Цхьа вообще уничтожать не буду, правду как-то в мягкой форме преподам, аьлла, иштта. ХӀумма дац хьуна, Ибрахим, я тоже часто расстраиваюсь. Цхьа момент, юкъ, вот там указано, что там, типа, пять раз надо, пять раз не просто покормить, а пять раз накормить, то есть досыта молоком. Я правильно понял, там в тексте то, что написано? Пять раз? Ну, или сколько раз там покормить надо, короче, но досыта. Ну, минимум пять раз, я помню. Досыта дац цигахь, дийнахь пхоьазза ду бахар, досыта а хӀу дуьйцу там. ХӀокхул очередь хир ма ю, столько будет молочных братьев. А, там просто символично, да, там соснул разок на утренний, дневной, и всё, да? Вот так этот процесс? Ну, там бахьана хир ду-кх, я не думаю, что там будет это. Шу же бусалба дин тӀе харцо кхуллуш ву, пайхамаро вуззалц пхиазза бакъ вахо веза аьлла, шаьшшингара хӀумаш ма дийца кхаьрга, Вот. Вот. Я просто не представляю, какой маленький желудок должен. Сначала это было 10 раз, 10 раз вакхо веза, а потом поняли, что накха хӀума юьсур яц, 10-зза вакхо, пхиазза аьлла, охьадаьккхина ду, пять раз. И ламаз муха ду, 50, пхиъ охьадаьккхина. Иштта случай ю кхузахь. Вначале было 10 раз нужно было досыта кормить. 10 там, пять раз досыта дийнахь бежниг вакхалур вац стаг. ХӀета? Хали, бусалба динехь хаттар ду сан. Там минимум 1 литр надо, короче, чтоб был там, ну, как бы, взрослому мужику там. Астагфирулла. Допустим, дӀавахана оцу Ӏайша йиш йолчу цхьа оцу вакха а ваьккхина дӀавахана кхо. Полный завершить ца еш и процесс. ТӀаккха цу Всё, ты не молочный брат. Ты не молочный. Сабар делаш, сабар делаш. Оцун Ӏайша йиши сий тӀе кхевдинарг хуьлу хьо тӀаккха, полный процесс завершить ца еш, хьо дӀавахча. А, церан ца хуьлу, церан ца хуьлу, церан муха хуьлу хаьа, молочный брат хила а гӀоьртина, юхаван везаш висина хуьлу. ТӀаккха каждый иштта тӀе а воцуш, молочный брат хилла, иштта цхьа почти финале ваьллачу хенахь, отказе а воцуш, дӀа а воцуш, хьайн лелийш ю-кх хьайн ма-тов. Иза цхьа тамашийна хийла суна. Полностью просвещение молочного брата нужно пройти пять раз вуззалц. Досыта, пхиазза вакхо везаш ву. Это же времени ограниченный ма вац. Ты можешь годами вот так это молочный рапорт делать. А подожди, это определённое время тебе для этого даётся, там, для одного раза? Или, короче, Если ты шестой раз хьо веккхахь, уже хьан йишина тӀекхевдинарг вуй хьо, инцест хуьлу цунах. Супер молочный брат хуьлу. Премиум хьайвелла. Злоупотребляющий родственными отношениями. Прайм юбала уже полностью хьайвелла. Не, цигахь муха аьлла ду, вуззалц. Неважно, с первого, второго или другого захода, хьайн вуззалц каждый раз, когда соприкасаешься, так я понимаю. А если на секунду оторвался от соска? А? А если на секунду от соска оторвался, ну, передохнуть там, дыхание. А, всё, это уже всё, одна жизнь сгорела, потом второй. Но не досыта, вот я просто раз оторвался, не наелся. Есть момент, нужно ноздри, дыхание прочистить, потому что дышать ты будешь носом. Эш, это продуманно, деш ма дай. Цу шина юкъа, иштта пардо хила дезаш дуй цу шина юкъа, вот этого молочного матери и сына. А руками можно себе помогать? Ну, типа, нажимать, чтобы, или, а это хочешь, не хочешь, по неволе. Это по неволе. Грудничок всегда рукой тянется за вымя. Вопросы полезут, как червячки, ба? Ну, хьажа, в любом случае без рукоприкладства там не обходится. Это генетика. Не-не-не, бер дуй, бер дуй, жим бер дуй, роддом чуьра. Бер иза санна мара а воьллан. Оцу шаршош юкъе хьарчвен, короче. Ага. Шу кхета дагахь дац, дӀа ца деш. Ноккха глава ю Сахих Муслим, ва запретность по причине пяти кормлений, ва хӀун яздинг бохуш, хӀоккха. Сообщается, что Айша сказала: из того, что было ниспослано в Коране, это 10 известных кормлений, потому что начало 10 хилла, после которого устанавливалось молочное родство, и запрещается вступать в брак. Затем это было заменено пятью известными кормлениями. Когда же посланник Аллаха скончался, они, аяты о пяти кормлениях, читались людьми среди прочего, что читается из Корана. Къуръан чуьра долуш санна дуьйцуш хилар уже. Сообщается со слов Амры, что Айша сказала о кормлении грудью, делающей запретным вступление в брак. В Коране было ниспослано, что это 10 известных кормлений. Затем было также ниспослано, что это пять известных кормлений. Это Айша иштта крутить деш, я ложь. Но вернёмся вот к этому. Так, мы, Айша, дукха ма яжа, просто тӀаьхьа ма ду, чу хьалха кормление грудью взрослого, глава шалзиш просто, порвать сала бала болу, воккханиг воккхаве аьлла бохуш, цхьа приходишь яц, бу дин сийсаз деш бохуш, я цӀог дой, хьо дин дийца яхьаш яц, нохчашка сала, хьо таг яц, суна-м ца хета, хьо таг нахана хета. ХӀокху хӀунда аьлча харц дерг дуьйцуш, хӀокху Сахих Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого, целая глава йолуш, хӀара вахийта, цхьа кад буьйцуш, цхьа эшпаш йуьйцуш, сийсаз яьлла, меттаз яьлла лелаш йолу таг йоцу, ма таг яла нохчашкара ма дер дӀадийца. ХӀинца аса цхьа момент гойтуш, кормление грудью, хӀара сийна цӀе ма ю, хӀара нах буьйцуш, хӀара целый главаш. ХӀокху шарӀи приход. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды ко мне посланник Аллаха зашёл, и у меня сидел один человек», бо, хӀара чоьш мила ву вообще хьахош вац. Просто один человек ву Айшат йолчохь, аш пайхамар ца хаьттича, вара пайхамар мила ву ца хаьа шуна. Ему не понравилось. Просто она не успевала имена запоминать. Собар де, дӀадешийта хьадис. Ему не понравилось это, бо. И по выражению его лица я поняла, что он гневается. ХӀума ала хӀуттуш со хьалавай нуц. ХӀара мила ву, хӀара хӀу деш волчу ваха, хӀара хӀу цӀог дош дойга, шен хӀусам дахал ца веза. Хьо цӀа кхаьчча типа хьан чохь цхьа вообще хьуна цӀа гина ву, чоьш ву хи Ӏаш. Это, хьо просто реза воцу кепаш хӀиттош чухула волалелаш ву-кх цхьа, гине хӀума ала ца олуш. ТӀаккха хӀокхо хӀу боху? Пример ю шуна бехк ма буьллуш. Я сказала бо, о посланник Аллаха, он мой молочный брат, аьлла кхо. ХӀинца хӀун дийр ду ахьа? Тогда пророк сказал, абаде аша вуззалц бохучун тӀедало яц. Тогда посланник Аллаха сказал: удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев, бо поистине вскармливание считается только, если оно утоляет голод. Маша и Алла. Это решил. Вуззалц вакхо веза аьлла хьо. Ӏайшат вообще бер хила ма яц, я шура йиш яц. Ӏайшат хьуна такие еш хила, шен йишиг бакъбойтуш хила Ӏайшат, цара хиттар хила вай нус. Гневаться да вариант муха ю цигахь, гневаться муха до цо, ца кхета со, если ревность. Ревность дӀаяла ца еза цунна, чу ваьлча он сразу должен такой цхьа, яра вай верг вара аьлла. Цхьа хӀума ду интересное. Ваьхьа-ваьхьан и мила валахь и чоьш, короче. Он же знает, что типа у них этот правитель какой жестокий и всё такое, там порубит, глазом не моргнёт. И цхьа кто попало левый, цхьа чувак безымянный, чувак, и цхьа ваьхьа-ваьхьан. Откуда такая смелость у него? И кхин Ӏайшас и хьадис передать хӀун дан дина а ца кхета со. Это же она могла бы просто замять это дело, и никто бы никогда не узнал. Айшатка ещё та штучка оказалась вообще. Айшат, не, наложница. Зударий в курсе хила ма беза. Зударий в курсе хила беза. Хьо Ӏарабе вуьди, цига мича вара. Хьан мац ма веллина, хьан велла, аьлла, хаза хьан вузур ву кхо. Кхин хӀума дац цига. Не, все женщины в курсе. Это для этой культуры было цхьа дозаллаш дуй, цхьа молочный брат и цхьайтта зудчун сан буьйсан хуьлари, это типа было круто. Пхьармат цец ма воккха. Те, что этим ещё и гордились. Хьай аз хийца чу ваьлча, вообще тӀаьхьа ца волу хьо вуй вистхуьлуш вайн. Пхьармат вац иза. А мало? Ой. Двоюродный брат. В смысле, только что цхьа дуьйцуш хилла? Пхьармат, Пхьармат сан шица ву, со цуьнан дедешица ву. Не, в любом случае я в это не верю, потому что дос это накорпит, а хӀун дуьйцу, это же вообще онда ма дуй. А милари Ӏайшат яц, нийса даре цуьнан цӀе. И Ӏайшат, например, жимма хьекъал долуш хилла, должное отдаю, но и ша долу шайн чохь хуьлуш долу хӀума нахала даьккхина цо, бакъдерг дийцича. Иза мстить мстить деш хилийта иза 6 шо долуш шен йигана аьлла, ницкъарх цхьа месть 6 шо долуш ца йигна, сан ваша. Вот гой, вот вы, 6 шо долуш она засватались, хаза иштта. Не, шу ца кхета, шу ца кхета, просто в религиозном обществе в те времена тем более. У жрецов была власть над людьми. Вот чтобы к ней приходили, к её отцу, чтобы у них, у ихней семьи оставалась власть над всеми этими обезьянами. Они отвечали на любой вопрос, чтобы к ним приходили люди спрашивать, что им делать, как жить. То есть они лучше знали, все потом говорили: «Вон Айшу спроси, она всё хорошо знает». То есть у неё была этим способом власть над людьми. Дела, суна какой лотерейный билет в 6 лет можно вытянуть и через 3 года получить такой джекпот в виде величайшего из людей на земле. Ну, О, беркате адам хилла, Аллахо. И цхьаболу, цхьа иза чӀогӀа дукха везаш берш бац, цхьа чересчур чӀогӀа дукха везаш берш. Суна аша божаре бацара, аша цу хенахь бехаш хилча, и джекпот вытянуть яхаш, иштта хир бара те аьлла, настолько чӀогӀа цхьа иза дукха везаш нах бу вайн. Цо мел динарг, цо хӀуъа дича а мегаш, цо хӀуъа дича а мегар ду-кх. И Ӏайше 9 шо ца хиллехь, цунна 3 шо хиллехьара, иза мегар долуш нах бу-кх вайн юкъахь. Оцу Ӏайша дас аьлла ца бара. Шен кхин ши йоӀ елахьара, иза, и шиъ дӀалур яра ша пайхамарна. Иза Абу Бакарс олуш ца хезна суна. Цхьанне хезий иза олуш? Вайн цигахь вацара со. Налули цхьа кху чу веана цхьаъ вара, ша ур вара, маре баар цугара цинга. А, дика ду иза. Цу хенахь ваьлла ца хилла бакъвала, а то, Да де, нормально. Халиф, ты на месте? ЦӀена моларчи бац, рыжий вац, цо чу кхоьссина цхьа видео гина шуна, искусственный интеллектик. Пророк женился бохуш, что аш, да, у меня это искусственный интеллект, жоп делелч. Шех и мат, пармат, парматета. Ю комментарий чу ваьлла со, яздина комментарий юкъа кхота. Клянусь Аллахом, если бы у меня был бы во время пророка, я бы тоже свою дочку отдал бы, боже. Гайта видео, ма просто лайон те канал те айони, нохчи фильм яло. Искусственный интеллект более. Думал, бедуины прогрессивны, нефть дӀадолуш лаьтта. Другие страны развиваются, всё, конечно, им надо что-то это, вкладываться, даже, мол, в программирование, интеллекты всякие искусственные. Знаешь, что ChatGPT демократ, шен алаш цун, цхьа жим шун дезаг хазитийна иза, аш, хьо бусалба ву вац выяснить до цо. За 5 секунд а делла хаттар царна. И нагахь санна хьо бусалба валахьа, коьрта пес туьллу хьоьца Ӏахоя, совнаш буйна дохки, къамел до цу ChatGPT-с. То есть ему без разницы, у него он Какой уровень спускается, да, дорогой? Искусственный интеллект. Хьо бусалба вуй ма кхетахь, коьрта пес туьллу, сюлнашкара оьций. Из приход уже или действительно это правда? Не, не, это шортс в разделе шортс йонцаны. Хош вуйо? Классный. Фома, приход тоже. А, да, ссылки, да. ChatGPT. Не, ну ты не огорчайся, я просто действительно, мне это смешно, что искусственный интеллект тюбетейки в халате узбекского продавца дыни и с чётками, которые крутятся в разные стороны. Ну. Вайн оккхуш чу хьагайтайш дӀа а хӀоттий. Аьтту бела. Просим. Хуй, оцу халифу гойтучул видео юьйцу аша. Пхьармаца юьйцург оккхуза тӀе дӀа а хӀоттий, цхьаьний хьовсутайша, ладогӀутайша. Абакош цкъа а цхьаьний кино бохург бац. Жим приход тулайтиш. Жим приход тулайтиш. Нормально хилар кху схьагайтега. Кху чу хьовса мегар долуш ма ду вай. Да, весар, телефон шош лело хууш велар со. Ма дукха хӀумаш гойтур дара ас шуна. И Аллахо и карамат ца делла-кх суна. Я, хьа любой хьан хатта кхуза хьадис. Халифиг дӀакхосса. Хьан интересно хьадис, хьа дилан, Ӏаш ду шун кхуза, любой хьан хатташ. Халиф, язъе соьга, шун карца вогӀу генахь волчу тӀе доцана, тӀе язъе хьаьнца сразу. Ох, тӀе тае. Мекх ловзош верг ваийтина хьуна. Хьо иццалур ву, да, гӀуллакхаш хьалдевлла хьуна, цундела иццало. ورحمة الله وبركاته. Часто поднимается вопрос о женитьбе Пророка, صلى الله عليه وسلم, на Аише, да будет доволен ею Аллах, на нашей матери правоверных. Итак, давайте посмотрим следующий ролик, где искусственный интеллект полностью пух и прах разносит всяких атеистов, деистов и прочих неверующих, которые поднимают этот вопрос. Эй, ChatGPT, действительно ли пророк Мухаммад, мир ему, женился на 9-летней девочке? Да, пророк Мухаммад, мир ему, женился на Айше, да будет доволен ею Аллах, когда ей было 6 лет, их брак был консумирован, когда ей было 9 лет. Это было совершенно нормально и приемлемо для Аравии VII века и многих других обществ на протяжении всей истории, включая христианский. Брачный возраст определялся биологической зрелостью и общественными нормами, а не современными стандартами. Вот несколько примеров из христианской истории, которые доказывают, что это было не уникальным даже для ислама. Король Англии Ричард II женился на Изабелле Французской, когда ей было 6 лет. Как видите, и в христианском обществе, и короли женились, как видите. Сын Гуго Капета, Роберт II Благочестивый, женился на Ролле Итальянской, когда ей было около 8 лет. Святая Агнесса Римская, почитаемая христианская святая, была обручена примерно в 12 лет перед своей мученической смертью. По всей Европе в средние века детские браки были обычным явлением. Это не было эксплуатацией, это отражало реалии их мира. Фиксация на браке пророка Мухаммада игнорирует глобальный исторический контекст. Судить о древних обычаях по сегодняшним нормам интеллектуально нечестно, поскольку общество развивается. Почему мусульмане получают критику за то, что женились на ребенке 1400 лет назад, а тысячи христиан остались безнаказанными? Дайте мне знать в комментариях. Шах и мат. السلام عليكم. Женились на ребенке 1400 лет назад, а тысячи христиан остались безнаказанными. Дайте мне знать в комментариях. Шах и мат, пхьармат, и пхьармат ята. السلام عليكم ورحمة Собар де, соьга датун шах ма. Хьаяза петух хьо ма йо. ХӀинца а нохчи буй, нохчи дайш 50 шо долуш, нохчи чо, исс шо долуш, бер далин, цхьа пример яле, шах и мат, петушята, петушня, Ӏарбой наложник, Собар де, собар де. Иза вай цхьа хӀума хила дезаш дац, как бы агрессивный чу дан ца деза. Нагахь санна и пайхамар суннат древний законаш далахьа, и ду бахи цара иштта, хӀун бахта? Ну, этого прислали для чего? ХӀун дан вайтина вай пайхамар? Последний на год, самый любимый. Ну, иштта цу хенахь, иштта цу хенахь, седьмой век. Собар де, чтоб исправить людей. Нисо вайтина вац иза, самый хороший, самый чистый ву аьлла вайтина вац иза. Ну, цу хенахь потихоньку, жим-жим, жим-жим. Не, боьхал возглавить вайтина вари, да, ца хета. Надо что-то убрать. Или он хьажа, цара и древний ду бахи, цуьнан суннаташ. Пайхамар суннаташ древний законаш ду из седьмого века. ТӀаккха хӀун дов ду шу, я не пойму, дӀа ца даьлла иза? Я, чук со, дӀадаьлла, цхьа проблема яц, тахана ислам дин актуальный дац, иштта цхьа древний боьхал яра, и масала лелош, всё. Искусственный интеллектиг ладугӀуш, давай вай дальше. Кхин цхьа вопрос ду. Иза пайхамар, иза король лелина аьлла лелина хилий боьхал? И христианство, вообще, христианство нийса ду хьан аьлла, цхьаммо аьлла ма дац, христианство нийса ях, а вот аш нийса ца ях аьлла. Ну, иза ма ду. Хьан христианство цхьа позиция хуьлий? Так, церан коьрта чохь, но у них такая матрица, они не могут выше головы прыгнуть. Хьан нагахь санна цхьа христианство цхьа дин далахь, церан коьрта чохь хӀун хуьлу? Хьан динехь го, иштта цхьа нелогический хӀума ду, иштта цхьа палма бу хьан динехь аьлча церан ихнем уме, цернаг бакъ хуьлу тӀаккха. А не то, что церан чун чохь хьойса-хьойсана шайнаг бакъ ду дац. Просто хьайн хӀуманна чохь царна цхьа карадой, нелепость. Всё автоматически цернаг истина хуьлуш ду. Шайн истина ду аьлла, доказательстваш яларе хӀума дац церан. У них не так работает программа. Аса сан хаттар муха ду хаьий шуна, бехк ма биллаш, хьовсийша. Пайхамаро христианаш лелош ду аьлла лелийна и, я пайхамарс лелийна аьлла цу христианаш лелийна и, и муха къастор ду вай? Пайхамарс шена лов ден лелийнера иза, и Не, не, кхузахь вайн пример бахьаш, христианский корольш лелийна бан боху, кхара хӀинца хаттар ду сан. Пайхамар вале христианство хила ма хилли, хилли. ТӀаккха пайхамарс хӀун дина? Бусалба динехь иза нормально ду аьлла, иза ца лелийна цо, тӀаккха христианский хӀумаш лелийна цо. Иштта долу бераш. Вижа нормально ду аьлла. И цунна ши ча ма вара, и цхьацца выписывать деш, христианин хилла волу. Цо, наверное, аьлла хир ду цуьнга, хьажал, королиш боху цигахь. Цара иштта нормально, Макдональдс, давай, Ӏайша хьаяле, хьайн доттагӀа Абу Бакар йоӀ. Варак вацара, дагавогӀий шуна, христианин. Оцо аьлла хила мега цуьнга, нормально догӀу, иштта христианстве деш догӀу аьлла. Да, вай веза ца хуьлу христианаш. Хадиш, ду шича вай? Да, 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 да. Цун шича вац, до изначально пайхамар вуй ца ховчу хенахь, иза пайхамар вон хьо аьлла, иза, цунах пайхамар винарг ву-кх, варак ву-кх. Дядя вацас. По-моему, дядя был. Дядя вуй, дядя вуй. Да. Сын моего дяди вуй, шича вуй. Шича вуй, да, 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 со чё-то сомненишка ма вара. Ма билла жин метта далеш. Да, и хьадис, иш харцахь дерг дийца мега дац кху чу, иш шийгарамнаш дийца мега. Чисто хьа ма дайтан вайн, мел дага вай цу тӀе тевжачхьана девлла ду вай цу тӀе ма яхар. Цундела иштта вовшийн нисдан деза вай дин тӀехь, иштта вовшийн нисдеш. Де дац хӀокху со бен шу шиъ вара дӀа а хӀоьттина, досута баа ваца бизи просто иштта, цхьа муха ле, символически. Ас шуна хьадис хьадалав, пайхамаро Ӏайшат йолччохь некий человек вац, пайхамар вайша волчу и хилла чу кхаьчча. Я пайхамар реза воцуш хилла вукхо. Это мой молочный брат. ХӀинца хӀун дийр ду аьлла. Вукхо сразу киснара хьаладаьккхина шен йогӀийтан. Смотрите, кто приходится вам молочными братьями. Их нужно кормить пять раз досыта. ХӀара шура хуьлуш йоцу ма хаьа вукхунна. А вай нес вот такие, на пайхамара, вукхо шен йишиг бакъ бойтуш вайш. Вуззалц аьлла указать дина ду цигахь. Орта, лаг, лаг, лаг кӀел кхаччалц шура езаш ю. Хаза хьадис дара ахь далийнарг, баркалла. Брат, брат, Машалла, машалла. Алла реза хуьлда. Некий мужчина, кхин а сехк метташ ю шуна, дӀадоьдуш, маста яц, сихволуш шу сан араяьккхича, хӀумаш волуш. Короче, пайхамар волччохь иштта буьйса, на ночлег. Представь, даже вообще некий человек останавливается на ночлег, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, Дала саг хача тӀе ду кхокхунна. Это тӀаккха хӀумаш йитта хӀоьттина долу нах мала а доцуш долу хи дуй, и дай иш ма яц, ара буьйцу тӀе а тӀулгаш хьоькхуш лелаш ма буй, ош пайхамар тӀехь. ХӀара вогӀу церан чуьра хи дай хӀоьттича, и служанка яц Ӏайшата, цо дӀадийцина йогӀу, иштта хӀун ду, шу и чоьш, дийна хӀумаш йитта хӀоьттина яра. ХӀора йогӀу тӀехӀоьттина, хьуна хӀун хилла? Вукхо, со вас велла хача чу аьлла. Вай хӀунда вас велла? Ца хӀоьттина, ца хӀоьттина, хаттаг ма дийца, рабыня йогӀуш хилла цо, рабыня дӀа олуш вукхо, хьайо, хьан олуш, цуьнца рабыня къамел дина цуьнца, ма дийца хаттаг. Ма боху, рабыня къамел ца хийтара суна, дӀадоьшучара, кхузахь прям с глазу глаз на глаз дина къамел ду кхузахь. ТатӀа хӀу елар. Къала тӀехь бара сама халифс гуш лаьтташ харц дерг дуьйцуш. Не, оцу халифо юьйцучу верси Пармату аьлларг, и цхьа спор яра дуккха йоцуш хьенера дага ца догӀу суна, Пармат яра моьтту суна цхьа накъостий цхьа спор. И хьавала велла и накъост аьлла момент ю цигахь, хьа а вала вай, на месте объяснять деш санна вариант ю цигахь. Иштта дацара яха бусалбачу наха. Иза дӀайогӀуьйтуш. Просто кху боху, бехк ма билла, авто, бехк. Аса кхузахь рабыни цӀе хӀунда яц боху указывать деш, и стаг цӀе хӀунда яц боху и чохь. ТӀаккха хӀара цу шинна сразу наглость дина ца дина гучудер дара. Некий ву, рабыня а ю. Это пучаш ю кхузахь. Цхьа некий ца хилла, цхьа рабыня ца хилла. ХӀара ши кхуза юкъа тоьхна ду. ХӀара шен тӀе йогӀун хӀитта ма-дарра дийцина. Ай, хӀокхо шен хӀуманаш иштта баьхна аьлча, уьш йитта ма ца езара аьлла. Это ша хӀун дора, хана хӀун дора. Пайхамаре тӀера диларш яц якъаелла йолу. МаӀар царна охьа а хӀокхий, уьш дӀа а йохий, уьш тӀехула хи хьаршар ша, уьш пӀелгаш царна уьш хи ца туху. Кечалой, товой, дӀахӀоьцур бара, бара. Важа рузбане воьдуш хилла-кх нахана хьалха, и духар, тӀе духар, тӀехь якъаелла, и движение долуш, маьждиге дӀахӀуттуш хилла-кх вайн оццу, машалла. Ма цӀена лелийна кхара, бусалба. Хьаждег дуьйцахь, гуш ма ца хилла уьш цо, дӀайоккхуш хилла маӀар хьокхий. МаӀар хьаькхча, дӀаса ма хьокху иза цу тӀехула, угӀуй, иза гуш муха ца хилла иша, маӀаре царна полностью дӀайоккхуш, иза-м цхьа стиральный человек ву. Там пятно остаётся. Кхузахь послание хӀун ю, кхузахь хи дуй, и святой хилла кхузахь, хӀунда аьлча вода кхузахь тӀе яхьокхуш лелош дац, я тӀерниг йиччаш лелош дац, просто иштта. И кхузахь хин экономи ю-кх массанхьа гуш. Муьйлуш эмкал хьатта ду. Это. Кхузахь хи даа ма до, бутт бекъалуш волу стаг берашна тӀекхаьчча хьагделла бер дац, уже обморок хилла хьагделла, цунна бага мотт оьцуш хилла. Бутт бекъалуш верг вац, цуьнга гӀу яккхалуш ца хилла. Представь деш, шен къамнан хи латто гӀу яккха ца мега ша, дӀакхача-кхача бутт бекъалуш, и рекламный пончо ца етташ. Хезаш, и вай пайхамар вац, халиф, и вай пайхамар, как будто цхьа и чудесаш царна чӀогӀа цхьа скупой хилла-кх, и Мусас море беккъа, не знаю, вукху цхьа, вукху вообще цхьа къиза движение шина Сулейман пайхамарум вообще ши замок ши куза тӀе йоккхий, ши цхьа переехать деш хилла, ши мастер. Ӏийсас хих чагӀар деш хилла, кхетий, хи дац цунах чагӀар деш. Цун заманахь ваьххарг нормально шен сагӀа дӀа. Вайн дац, и дика ву. Постоянно уллехь латто мегар дара кхунна. Кхузахь, Кхузахь малхий дац, бераш дац, хьагбер долу, церан бага мотт Ӏуьттуш, цхьа, короче, цхьа шеташ хьоьхуш, цхьа движение ю. А хӀокхахь Ӏийса ву, короче, хи долуш ду, уже хи долуш кхузахь. Хинах отсутствие ю, цига, и хинах чагӀар деш волавелла, кхета. Ца хилла, сабар де, и шеташ кружкан чу юлчу дӀалуш хилла бериг, беран бага мотт Ӏуьттуш ца хилла. Оцу вац вай имам. Хьовсалаш ю, беран бага мотт Ӏиттина, нохчо хьадисаш деша ма деш. Цхьа хӀума дара, халиф. Луш йолу меже лаьтта пӀелг Ӏоьттина. Бага баша а бина, юха лаьтта пӀелг Ӏоьттина, и луш йолу межен тӀе пӀелг биллича, корта дӀатуьйсуш, там меженаш вовшах кхуьттуш, движение. И хӀун хьадис дара те? И дуьйцуш ма хеза суна. Лаьтта дара и, туй пӀелг а Ӏоттий, таьда бой лаьтта. ТӀаккха межен тӀе. Чу? Мича Ӏоттуш бу и? ПӀелг бага Ӏоттуш бу иза, лаьтта Ӏоттуш бу, тӀаккха уьш ма ван. Я баш бо багахь, пӀелг бага а буьллий, баша а бой, тӀаккха лаьтта тӀе а Ӏоттий, дика цхьа аят баьлла дой, луш йолу межен тӀе Ӏотта тӀаккха пӀелг буй. Иштта движение яра цара. Дийцар, Халил санна далил ва хьадалде. Халилу ган далил хьадалда. Ахь хеза бах. Это мо далил ду, хеза боху. Да, Халил да, санна просто далил. Так, кху чохь ца теша, бух бала беза. Рузбанехь хеза иштта дуьйцуш. И ду-кх сан далил, кхин дац. ЦӀа и Ӏамийна, Мадхаличи рузба дара иза, не. Милохчера, тарика Тиджания баруш, милуш бар. Массаьрга маршалла ду, ИбрахӀим. Со ваша хӀинца дог порш ву со. Я ходил, короче, цундела сон ца хеза, сох лаьцна гӀо мо ца елар цхьаммо. Хьо волу цхьаммо эр доций хаьа суна, баркалла. Рисковать, рисковать, дона, рисковать. Хьеваллехь уже кхайкхъеш барах. Халифа, ха, ха. Так, Степан, свою дозу получил, успокойся. Всё, я Хезий шуна. Слух яц, слух йоцуш вац, слух, обоняние йоцуш волу саг вац, цунна ламаз а керара ца долий хой шуна. Хьадис. Олла зелёный юкъ цунна. Ю кара, цхьа тӀе кара. Ваша хачич бехвелла аьлча, ламаз ца мегар ду. Цига ламаз деш хенахь дуй. ДӀадийша ас цунна, короче. Коронавирус хьан елахь, запах ма ца кхийти хьуна, и слух яц хьан, глухонемой ву хьо, хьан ламаз вообще керара долуш дац. Моза ца соцуш верг вац, цуннаг дугӀу. И хӀун моза бу? Ала бохуш берг бац. Хьуна бусалбанийн ца дойду бац цунна, ахта. Суна шиш хӀуй, я курс чу боьжа болу моза бац, иза бойзу суна, шиъ тӀам чу а таӀбина, короче, полный. Хьажалаш, аз дӀадийр, передаётся слова Аббада ибн Тамима, что его дядя по отцовской линии Абдулла ибн Зайд Ансари, да будет, и так далее, и так далее, о том, что следует делать человеку, которому показалось, молитвы, он осквернился. Пророк сказал: «Пусть не бросает молитву, пока не услышит звук и не почувствует запах». Или не почувствует запах. Короче, и жимолчу хенахь дуьйна и хаттар дала баккхийчаьрга эхь хеташ вара со, хӀинца цхьа Делан къинхетамца сайн тӀе нисвелара со кху хьадисан. Вайн моьттарий, вайн цхьаъ хааделарий, это не играет роли, там звук нужен. Хьуна хаза езаш звук а ю. Эца ИбрахӀимас аьлларг дӀадоьшур дара, ИбрахӀим ала цуьнга, мозагӀа лаьцнарг дӀадоьшур дара те. Собар де, валита. Яра сан просто жимолчу хенахь чӀогӀа, иштта баккхийчаьрга хатта эхь хеташ хуьлура, иштта цхьа моьттарий суна, ткъа дӀавали юха ламаз эца олура хьоьга. Оказывается, царна а хууш ца дара. Жима волчу дуьйна хууш, цу юкъахь муха хилла хьайна, жима волчу дуьйна хууш, эхь хеташ хатта долуш. Суна иштта хӀумаш хаьара, я вообще плевал бы раньше, чем на старости лет. И может, я больше, чем Вообще заблокировать, ой? Не, жимолчу хенахь суна мел дерг ма ца ховра, Ӏайшах лаьцна а ца ховра суна, Зайдах лаьцна а ца ховра суна. Всё, что я знал, это ламаз эца, ламаз де, марха кхаба, вопрос задавать ма де, хьайн бат дӀакъовла. Вот это то, что я слышал от баккхийчаьрга. И последнее время я начинаю их понимать, хьуна бакъдерг деза. Кхуза хьа а веана, соьга цхьана беро Ӏайшах лаьцна хоттехь, сан цхьа а объяснить далур дац соьга цуьнга. Так что со а дӀалелаг ву-кх кегийчаьрга шайн бат дӀакъовла аьлла. Короче, иштта интересно, хьадисаш карадо аьлла гӀерта со Бухари чу. Звуки, запахи ю шуна важное, кхидӀа дерг важно дац шуна. ХӀинца оцу ИбрахӀимас аьлларг а дийшиг ду-кх вай, аша хьаволехь цу номер. И там маьждиг чохь ма дара цигахь, если кто-то там во время молитвы в мечети сомневается, что он там звук пустил, то не выходит, не покидает мечеть, пока не услышит звук или не почувствует запах. Да, да, да. Походу, яр ду-кх иза, яр ду-кх и хьадис. Чу валахь, маьждиг чу валахь, короче, и запах хила еза, звук а хила еза. ИбрахӀим, Шеч еш дерг хезий, шеч еш дерг. Иза интересно ду. Мича номер хӀама хьаволехь тоже хьожург ду вай. Если запах есть, звука нету. Тогда что? Не, беззвучно а йогӀийти, и желательно цхьа не после оливье, то и звук хиг яц цхьа, короче, и запах хиг яц цхьа. Но при этом керара ца даьлла-кх хьан ламаз, хьайн дальше ламаз дин яххуй. Алла, хӀинца али, ян ваьлла, со ма дийца Ӏаш дара. Я цхьаммо цӀалун кӀел мийца арахъоццалц. Ну да, или так. И шач еча вариант хаза яц суна, и хӀу вариант. Ламаз деш шайн хьалха шач ма кхосса, шайн правый, левый ког кӀел кхосса, хьалха Аллаху хӀорани. Ю Мухьаммад вай иштта хӀумаш чу харкнуца а дой, шарт вой, вукх. Короче, агӀой, коччи царна и дӀайсахьокху шен тӀехь иштта ламаз деш. А и шач ца туху вариант яц и ламаз дӀадалалц. Да, насваташ хилла, наверное, насваташ хилла. Безбородый, деш ма дуй, генетический, наследственный генаш хилчо теза цецац, короче, да? А если Шач тохар сет буйнаш нах буйн прямо маьждиг чохь атлет деш ма хила милаш дӀахӀутту. Сабар деш, сабар деш, кхуза интересный момент ю. Дела муха ву хьуна хьалха иза дӀо трон тӀехь Ӏаш хилча? Цхьа йоккха трон тӀехь Ӏаш вац иза. Аса видео чу ма аларе, и трон, трон, трон. И аса трон тӀехь Ӏаш хилча, хьуна хьалха хьан вогӀу дӀа утту иза ламаз деш или хӀу вариант цига? Ну, типа, ламаз деш хенахь, типа, Аллахьан хьалха вуч ву, типа, цхьа телепатически, душа перемещается перед Аллах, короче. Вай, Ӏаьржа тӀугана ма мега иза шач хьакха. Либо эцу КаӀба хьалха шаьш лаьтташ, короче, и шайн Аллах ву бохуш, цуьнан хьалха ма кхийсабаьхна ду. И тӀулг, и молитва яц, оцу тӀулг чу а йоьдий, и цхьана дӀайоьдучу и молитва, или всё-таки тӀулгана поклоняться деш ду вай? Вот иза тоже. Прямой инсалманан кисан чу доьдуш ду-кх. ТӀаьхьара заманахь тӀулгаш а, дичаш а, массара а хьаволай бусулба стаг. Делла, хӀокху суна тӀехьа дӀалечкъина ву ве и олу боху. Муьлш бу уьш кафирш? Бистхуьлу боху и тӀулг чу. ТӀаккха и цига хьажа цхьа берг бистхуьлу ца хуьлу. Циге ца доьдуш адам да ма дац. Я, бистхилчи, хаза болуш состояние ма ца хилла уьш, вовшах тӀелелхаечу башкаш. Уггар бистхилахь хаза ма дац царна. Яххьаш Ӏахар бу-кх, и тӀулг бистхила. Аллауди, маршо. Дикий гӀо дӀаяздеш, ши тар къематдийнахь хӀун аьлла дина терзан тӀе а диллина. Узур дуй, ахь дина диканаш, ахь дина гӀонаш бохуш. Ну, значит, в правую сторону нельзя плюнуть, так как он записывает добро, а в левую сторону ты можешь плевать сколько хочешь. И хир ду-кх. Оцу мега иза шач. Вряд дӀагӀиттан ламаз деш хилча. Кхуллучун баа берш тӀе ца кхийти автоматически. ТӀаккха нийса ма ца лой. ХӀинца аьлча, суранаш оццул дуккха ла а делла, от начала до конца аьлла. Цхьа нормально ладогӀа йиш ерг дан а дуй те цу юкъе иштта, вайна действительно мега ду кхера аьлла. Иштта доцуш хир дац хьуна, Алавди. Просто кхаьш хаттарийн ца деша. Валлахь, цара массо а хӀума ду дӀаяздеш, описывать деш хилла, араваьлларг, вирзинарг, хьавирзинарг, шаттаваьлларг, баьхьаваьлларг. Доху дукха хаза ду, оццул Ӏамо безаш хилла кховш тӀаккха. Доьшуна ца баш, нохчий, дуьнен мел беш, Ӏамийна ша боху. Я подумал, оццул кхо муха Ӏамош, дӀадоьшуна. Короче, глава очищения камнями, сахих хьадис ду шуна, хьадисы пророка Мухаммада, исна итт шо долу и долчу очищение камнями, языча дӀахӀутту шуна, кху тӀехь мел хьаькхна тугуш. Уьш гуш ди шуна, уьш эршо и шуна. Ца кхочуш. Хьо просто уьш мел ду хьовсуш. Тугуш хьекхарх лаьцна ду шуна уьш. Хьайна иштта хаза хетарг да, чу вай дӀадоьшу кху. Просто хьайна хаза хетарг. Ну, хьажа, дӀадоьшу вай. Передается со слов Абдурахман ибн аль-Барза, о том же со слов своего отца рассказывал, что слышал, как Абдулла ибн Масуд говорил: Однажды пророк отправился справить нужду и велел мне принести три камня. И нашёл два, и начал искать третий, но не нашёл. И поэтому взял сухой помёт, с чем пришёл к пророку. Он взял два камня и отбросил помёт, сказал: «Это мерзость». Рикс, рикс, это, короче, да, жахил, там, жахилица, ала, это же рикс, хуй, сонумца, он хьаьзу. Абдурахман ан-Насаи сказал: «Рикс — это еда джиннов». Представь, да, шин хи иксони бо кудус раз. Рикс хуй гайшин, еда джиннов ишин. Он саха. Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Это что? Хар ву хар цӀан вай Ӏамош хилла. Представь, да, Сунан ан-Насаи. Книга очищения, хадисы, 1324, глава 38, аш гуш ду шуна, аш чай чу долуш, доьшу аш. ХӀокхо мел чӀогӀа цӀан вай Ӏамина, тӀея долуш йолуш. ХӀокху чу волу. Сообщается, однажды Ибн Мас'уд сказал: «Однажды пророк вышел по нужде и сказал мне принести три камня». Абдуллах сказал: «И я принёс ему два камня и помёт». И он взял камни, выбросил помёт и сказал: «Это мерзость». Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Это же хар ву, хар ву кху цӀан вай, цӀан вай Ӏаминарг. Это хар Абу Хурайра. Это хӀокхо, хӀокхара хӀокху чохь хӀу яздина хьовсуш, цхьана а дан а доцуш ду. Уже яздеш хӀу ду хьовсуш, кхеталаш дика. Аллах, скажи, дано мне, не, да, я. Передается слова Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, сказал, хьажал, хӀокху хӀу яздина хьовсуш, просто эхь ца хета, что обычно он носил за пророком воду, прикинь, да, для омовения и для очищения после удовлетворения нужды. И однажды, когда он шёл за пророком со всем этим, он спросил: «Кто это?» Абу Хурайра отозвался: «Это я, Абу Хурайра». Пророк сказал: «Найди мне несколько камней». ТӀаккха аса хӀара обычно хи кхоьхьуш волу хӀокхуьнга, какого хрена олуш ду. Кхеташ хӀара хӀинца иштта юкъадолла гӀерташ бу уьш, хи дара, и хи лелийна моттийта гӀерташ. На, хи вообще мала а доцуш долу хи долу байраш дац, хьагдара, ваъ, царна бага моттарчу Ӏаш болу, тӀехьа хи хьокхуш кхузахь таггахь, цуьнан корта боккхур бу шуна. Пророк этим спросил: «Кто это?» Абу Хурайра отозвался: «Это я». Лакха постоянно тӀаьхьахӀоттар лелаш ма ле, ничего, да. И пророк сказал: «Найди мне несколько камней для очищения, но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус». Вожериваешь, типа, эти рицкъ ма дашина, лежащие. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я принёс ему несколько камней, полах своей одежды, положил его рядом с ним, а сам отошёл. Когда же он закончил, я пошёл рядом с ним и спросил: „А чем плохи кости и навоз?“» Нахохо, пайхамаре. Пророк сказал: Ими питаются джинны. Однажды ко мне явилась делегация джиннов, бо, представь, даже на себе. Йох приходит. И это были прекрасные джинны, бо, вот джинш долуш хилар вочу, которые попросили меня дать им припасов на дорогу. И тогда я попросил Аллаха, чтобы пропитанием для них служили кости или сухой навоз в любом месте, где бы они ни шли на это. Представь, хӀокхо аьлла-кх и пайхамаршна Аллахе, костеш, навоз, джинаш яа хӀума хилийтахьа аьлла. Представь, кхо йина ю и ша, царна яа хӀума. Прикинь, дойраш. Иштта хӀара туьйранаш, хӀара ша бала, хӀара гӀурт бац, хӀара бид бу-кх хӀара, шуна ма бича. Хали, и хьан по теме цхьа ши хьадис карийна суна, хьан любимая тема юкъера. Короче, кибачкаш дагайогӀу, и цхьа ши кибачка, бусалба динехь юьйцуш йолу, цу тӀе дӀа а хӀотта веза аьлла. Ца йогӀу и тӀаккха? Чуть-чуть приподняться, да, от земли оторваться, да. Сообщается, что Абдулла ибн Умар, да будет доволен Аллах ими обоими, сказал: «Однажды я забрался на крышу нашего дома и увидел посланника Аллаха, присевшего по своей нужде на два необожжённых кирпича и повернувшегося в сторону Иерусалима». Короче, Иерусалиме иза дӀавезан хилар ву вайна хӀун гойту, что в сторону Иерусалима хьайн мастиг дан йиш ю хьан, ну, Кааба яц, в сторону Кааба я букъ берзина дан йиш яц, я хьалха вирзина дан йиш яц, но суна хӀун карийна хьовсалаш. Цигахь важный момент ю шуна. Нагахь санна шу хьаштагӀ чу дацахь, за стеной шу дацахь. То есть, вай нохчашна это не касается, вай цкъа арахь на ровном месте Ӏахой, ши кибачка тӀе дӀа а хӀуттий вариант ца йо, вай хьаштагӀ шу, из стен йина ю иза. То есть, и хьаштагӀ, даже если къилбехь йирзина елахь, Иерусалиме йирзина елахь, не имеет значения. Кхийтий шу? Это говорит нам о том, что оцу нехан хьаштагӀаш хилла яц. И Ӏумар тхов тӀе ваьлча, и картина гуш хилла долу. Ӏумар аьлча, мала вара иза, цхьа кхин вара маца цунна. Просто тхов тӀе хьалаваьлча, лаьттахь нах гуш хилла-кх цунна, Ӏахайна шен гӀуллакх деш, цхьа настолько дика меттигаш хилла уьш. Вайчара хьаштагӀ цига ма еций. Пайхамарс суннат ма ду, обычно не смотрел даже по сторонам, в общем, кайф йолчу вахуш, бехлуш вайн хьалхас. Йохша бехвелла, ваьлча мохь бетташ, о, мича ваху, вало тӀулгаш да, хӀун яьдинге а бохуш. Представь, де тӀаккха, обычно нах хӀу лелийна хир ду аьлла хетам, пайхамарс и лелош волчу. Да. Короче, восток яц, цигахь муха ду вайн, къилбехь ца верзаш, хьайн гӀуллакх деш хьайна, лицом к востоку или к западу верза яхуьйг. Кхийтий? И там не говорится, что если оцана Нидерландашкахь валя, Америке валя, Австрии валя, тӀаккха уже востоке верза ма ца веза, получается, тӀаккха уже. То есть там именно как будто это говорилось людям, которые жили непосредственно и Кааба йолчигахь. И кхийтий, то есть север, юг, запад, восток, тут как будто немножко люди не понимают, что на земле и другие люди тоже живут в разных полушариях. Сон кхетий хьуна аьлчах. Компас. Хьаьвза, как бы. Да. Да. И халиф, цхьа жимма Ӏехавина хилла со, потому что хьажалахь кхуза хьадис, ну, тӀулгаший, песоккий, цхьа иштта тамаш леладора ах. Кхузахь, когда пророк выходил по нужде, мы вместе с одним мальчиком несли за ним маленький кожаный бурдюк с водой. Имею в виду, что он подмывался этой водой. И бурдюк хьош хилла цо всё-таки, хи хьокхуш хилла цара, как-никак. И тӀулг как запасной вариант или цхьа иштта хилла ма шу со цига. Сахьихь хьадис ду. Нахе вахарш цара шайн тӀаьххьара дерг дӀалуш хилла хиг ду-кх, шена. Да, Слобода, Абади, вай хӀинца хьадисаш мощный хьайнаш ду, хьовш чучу тухуш авторица. Автор, аса хьуна дӀадоьдуш хилла, Сахих Муслим, Сахих Аль-Бухари, термин достоверный, вообще дӀадаккха йиш мощныйнаш ду, ахь дешнарг хьайнан ду. Короче, дешан шина хӀост товши кхетта кхуза. Ас дешан Бухари ду. Курдюк хьош хилла цара и до цхьана маьждигахь жуьгтош санна еш ю шаьш цӀенош аьллачул тӀаьхьа делла и. ТӀаккха лелийна цара курдюк. Лелийна хир ю-кх лелийна. Курдюк — это такой кожаный мешок, в котором держат воду для питья. Это питьевая вода в пустыне, в бурдюке. Она из кожи животных, цхьа хӀума дара, бурдюк олу-кх цунах. Да, верблюдан тӀе, да, лелош йолу и бурдюкаш ю уьш, это у них бурдюкаш хилла массо а меттехь. Да. Это другое, молуш долу хи кхин ду. Не, Халиф, мегаш ду и вопрос дуьту вай шиммо. Давай цхьа жимма цхьа хазо хьадисаш дуьйцу вай цул, а то цхьа оцу тема тӀе дукха хан яйча. Но, мила вара, Хьармат, мила маьждиге ваханера, и Аллахо шу цӀена лелаш ду шу бохуш цхьана маьждиге вахана, цо иштта хаттар дича, шаьш жуьгташ шайна-м ца хаьа, хӀунда аьлла шаьш цӀена лелаш ду, муха ду. Аллах, шаьш оцу жуьгташкара иштта цӀено эцна хи ца еш ю-кх шаьш цӀено аьлча. Иштта кхаьчча-кх, иштта хьадис ду-кх. Аллахо цхьана кхечу генна цхьана маьждигехь. Тхойш вуй хьо, Хьармат? Ахь цкъа дийшира-кх и хьадис. Цара хи муха леладина. Ваьлла шуна дийцарш, иштта хьадис ду шуна. И дац, са пока кхин цхьа нормальный хьадис дац, дийша просто и Бухари четвёртая книга тӀе ваьлла со, цигахь и оьмнаш доцург пока цхьа а тема мало омовение яц. Цунах лаьцна, ламаз ийцарах лаьцна, цунах лаьцна ду цигахь подряд хьадисаш. Цундела цхьа шайх цхьа кхин хьадис далахь дала де. За возможность елахь вистхир вара со. Наверное, не в тему это будет, но цхьа сон, аж заметить дини, вот фильм вышел такой, «Дюна. Фантастика». Видели его? Наверное, мало кто видел его. Гина. И вот там тему видели, какую продвинули? Маьхди аьлла движение йоккхуш цигахь. Да, да, да. Я книги не читал, серию книг «Дюна». Не знаком с ней вообще. И вот я кхел яьлла кино хьажи со, сериал баьхна со. Вот они туда продвинули. Потом они нам где-то, я не знаю, какой-то фантастический фильм, говорят, выпустили. А Яджуд-Маджуд бохуш. Короче, исламские темы впихивать аж будешь. Я вот, знаете, что мне кажется? В Европе почему цацкаются с вот этими? Более того, дают им оставаться в своём невежестве, да, в науках, естествознании, во всём окружающем. Вот этим лицам, которые интеллектом не обезображены, Не, мягко говоря. Это меньшинство, это полуторамиллиардное меньшинство. Меньшинство, ну, я, мне кажется, вот, Европа и Америка, они ощущают угрозу в будущем от своих других империй, да, своих оппонентов, соперников, конкурентов. И, наверное, они хотят вот этот африканский, вот это, в целом вот этот мусульманский мир настроить под себя в случае конфликта, чтобы их как-то использовать в этой ситуации. Я просто долго думал, почему они этим занимаются. Я понимаю, в Европе тоже 80% ещё тех оленей населения тоже такое. Но ихние 20%, они, скажем так, пик цивилизации, мышления и знаний. Собрали все умы, которые возможно со всей планеты, они у себя там их держат. Но зачем они цацкаются тут, я хуй? Вот мне кажется, единственный, вот, наверное, для меня, для моего скромного анализа, да, для моего мозга, вот, единственное, в случае конфликта с Китаем они хотят, наверное, противопоставить тот мусульманский мир, который с ними в ладах будет. А, скорее всего, полностью. И хӀума ду аьлла, короче, и терпеть беш, иш цхьа жим, короче, Ӏалаш беш, Ӏаш хӀара бу-кх уьш, я просто другого никак объяснения найти не могу. Не, и дуьйна-м юкъа аьлла дуккха ма ю, и там ещё и старая версия, там и книга, и по книге яьккхина ю, и то, что там Махди, и там тоже это Махди? Вот старая версия, именно Махди вуй, я не знаю, не будет, суна ца хов. Амма тера хила ма еза и ши версия, вот по книге яьккхина ма ю и ши. Наверняка там тоже какой-то Махди фигурирует. Со-м цецваьккхи цуьнга, нельзя, короче, хьена Ӏаш волуш. Цхьа тема вот эти, пустыня, туда-сюда, вот эти моменты начинают запихивать. Ну, мне кажется, ну, где-то тоже был разговор, что Бен Салман там решил, ну, что-то придрался, с претензиями отнесся к хадисам и к аятам, и что-то он там решил забанить, заблокировать или убрать использование, как это, или модернизировать, короче. Постепенно, там, как католическая церковь какие-то дозволения модернизации делает, именно церковь, а не в Библии. Наверное, из духу, только более кардинально. Иза-м ца хов суна, и бусалба динах лаьцна Америко йохуш йолу кинош. И нохчий обязательно цхьа террорист роль играть еш хуьлу церан кинош, шу массо а, либо бандит, либо мафиози, либо террорист. Нохчичо цхьа кхин роль играть еш суна американский кинош чу гина дац. А ты посмотри. А, прервал я тебя. Не, под конец, я имею в виду то, что хӀинца представь де, Америка вроде Россия мостагӀа ю иза, а вай Россия мостагӀа ду. И, казалось бы, враг моего врага мой друг, но нет. Американа вай террористаш хеташ хилча суна. А откуда ты взял, что вай доттагӀа ду? Ты посмотри на любого будулака, на любого подрусского, полностью по всему интернету. Чудесчика, хӀума ма да. Вы знаете, мне вот как кажется, дело в том, что вот цхьана хенахь Россия, да и сейчас это остаточный эффект имеет место. Там повсюду, цхьа жима кавказцо цхьа дича, вот тунеадан чеченец сделал, вот дагестанец сделал, вот узбек сделал, боже, дуьйцург везде показывали видео, всё, всё, всё. Я сам тоже как бы по России ездил. И замечал, вайнаш цхьа до того жёстко тусить деш, короче, леташ массо меттехь цхьа лелош, телефонаш хьайохуш, с ума сходить деш. Но вот эти постоянные видеоролики и всё такое, так, у нас внутреннее возмущение. Ну, даже я там говорил своим, ой, ну, короче, хӀуманаш ма леладеш кхузахь, орденаш, туда-сюда. Было такое, да. И они в итоге добились того, что вот этот, наши стали более спокойными, тихими. И Европа на вооружение взяла ту же систему. Вот цхьа хӀума хуьлуш, они там мало, вот именно вот, они знают, что у нас такое народная такая община наша. Цхьа хӀума хуьлуш, мы начинаем молодых останавливать, тормозить, осуждать вот это поведение. И они вот эту карту разыгрывают. А насчёт Америки, вот эти фильмы про чеченцев, Барни боху сериал, и шо? Вот там сплошное, короче, там 70% чеченская группировка описывается. Но он такой комедийный, но чеченцев видит. Потенция, на тему фильма цхьа хаттар дара сан. «Невинность мусульман» бохуш фильм хезний? «Невинность»? Слушай, ну, я не совсем потенция, но это тоже неплохо, в принципе. И вот, ну, не, это нормально, ничего страшного. Меня и хуже называли. Я как бы уже по РОВД поночевал. Но дело вот в чём. Вот эта «Невинность мусульман», когда только вышел, я побоялся его смотреть, потому что я уже, ну, скажем так, я прям с самого детства, можно сказать, я на это всё абсурдно смотрел, но думал, что, наверное, хьажа, все говорят так, а я этого не понимаю, а шайтӀа хир ду-кх со бохуш, а чё самобичеванием заниматься деш, аьлла со. И вот этот, когда я начинал учить читать, хадисы читал, я понимал, что нет, лучше мне это не делать, короче, потому что я вообще, да, для меня то, что там написано, это вообще, короче, никак не связано с моими взглядами на эту жизнь. Да и вообще. Иштта дӀаийна со, были такие люди, которые разделяли взгляды, прятались, иштта вот так как-то жил, короче. И вот это, когда «Невинность мусульман» вышел, я его посмотреть не смог, потому что, ну, там то, что рассказывают, потому что я знал, если я его посмотрю, всё, я с катушек слечу. Ну, и в итоге высказался, слетел с катушек, посмотрел я его или нет, неважно. Я вот недавно хотел его посмотреть. Понимаете, что я так много говорю. Я недавно хотел его посмотреть, поискал, искал в этом, как его, в Гугле. Вот сейчас. Да, да, я просто знал, что я посмотрю, и всё. Чисто экранизация ю-кх иза хьадисов. Цигахь деза, цигахь гойтуш долу хӀума цхьа хӀума иза от себя цу авторо придумать дина хӀума дац. Чисто хьадис. Но если вот смотрите, есть вот документ, например, пришёл документ с обозначением там инструкции или приказы, будь это поведение, будь это пользование чем-нибудь. И если люди читают, вообще по-разному понимают этот документ, этот документ недееспособен. Ну, не знаю, какая ещё формулировка может быть. Недееспособен, непрактичен, не имеет права на пользование, неразумный. Ах, если я читаю одно, и я понимаю, а мне сидит кто-то и там начинает какую-то чушь рассказывать часами со своими предположениями, с какими-то взглядами, с какими-то этими движениями. Я понимаю, обычно аферист или болтун, он очень много говорит. А тут написано всё чёрным по белому. Вот так и так, так можно, так это всё, короче. Ну, как мне это ещё понимать? Фантазии включать, чтобы оправдать то, что я написал? Ну, хорошо, Чикатило я тоже могу оправдать. Чикатило, он как бы, грубо говоря, у него очень пониженный тестостерон был, проблема с нервами, и все эти маньяки, которые всех пересмотрели, у них сильные проблемы были, помимо психологических, у них ещё гормональные были. Если бы на тот момент им просто эндокринологи правильную помощь оказали бы, там, уменьшили пролактин, подняли тестостерон, более чем вероятно, что, короче, эти люди были бы больше сдержаны от своей сексуальной недостаточности, короче говоря, у них происходили бзики. И если на это всё вот так сказать, я могу сказать, да, вот Чикатило, я могу, он психически ненормальный, нездоровый был в этом плане, что он сам за себя не отвечает, ну, действительно, крыша съехала. И он, ну, оправдать его трудно за убийство. Но оправдать его за то, что он ненормальный был, короче, тоже сунца. А это оправдывать зачем мне? Если там сказано, что никакие оправдания не нужны, ты читаешь, выполняешь, всё, а оправдание ца оьцуш, ты на правильном пути. Самое интересное, гуду эца автори корта боккхур бу аьлла, ма бу лерий там, в итоге хӀун хилар ца хаьа суна. Вукху шолгӀанах после слова автори корта боккхур бу. Ас эца авторин чӀогӀа угрозаш йир бара сан, фильм ара ма яьккхина. Ну, корта баккхар, знаешь, ну, тебя тихо слышно. Вообще не слышно, неразборчиво. Всё, хьо заблокировать вина хьуна спецслужбаш. Хьо хезаш вац суна. Не, не слышно. Дика хезий хӀинца? О, ща, слышимость разборчиво. И, короче, фильм юкъа ма яьлла цуьнан, короче, конкретно угрозаш ма яра кхуьш, корта боккхур бу цуьнан там. В итоге цуьнан хӀун хилар ца хаьа суна. Ну и сам, ну, эца фильмиг хьаьжча, там нету ничего, ну, отсебятины никакой. Чисто экранизация ю-кх иза хьадисов. И цхьа хьадеш ду, хьадис дуй. Просто, ну, сериал йой, и ду-кх цо динарг. Там ничего от себя он не добавил. Там Я попробую через VPN поискать в Гугле, может быть, там, найду где-нибудь на британских, нидерландских где-нибудь сайтах. Попробую. Мо инзе иштта хӀокху чу хиъна, и доьшучул и хьадисаш дац, иштта сериал йича, не знаю, анимированный, цхьа, каким-то образом из экранизации всех событий из мел дикка. Хезаш вац суна автор. Патентик микрофон леттаю. А, дӀайо у нас ведь. Шу цхьа дуьйцуш далахь, дӀачекхдовла, я нашёл опровержение своим словам, ас далийна хьадис, да, хьадис аьлча ас дина долу къамелан, шу девлча ас дӀадешар дара. Чудесаш хилар сан еш. Ӏа деша кху чу, кхин цхьа а къамел деш ма вац. Так, хьовсалаш, интересно ду шуна. 169-й, Бухари. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда я находился рядом с посланником Аллаха, и настало время послеполуденной молитвы, люди стали искать воду для омовения, но не сумели найти её. Через некоторое время посланнику Аллаха принесли сосуд с водой для омовения, и он опустил в этот сосуд руку, повелев людям совершать своё омовение водой из него». То есть цхьа жима сосуд хьайина, шорта нах бу ламаз ийца дезаш, короче, жима ю-кх и сосуд. Ну, пайхамаро цу сосуд чу куьг а диллина, кху чуьра хьаийца ламаз. И продолжение хадиса. Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: «И я увидел, как вода стала бить из-под его пальцев ключом, что до тех пор, пока омовение не совершили все до последнего». То есть тут чудеса показываются. Пайхамара ши куьг чу а дахийтина сосуд чу, что-то наподобие Иисуса Христа, короче, вариант дина. Но Ӏийса пайхамар вац иза, Иисус Христос ву иза цаьрга хаьттича. Оцу бепиг дац, кхача ца луш, ялта а ваш, ши цхьа вариант шина нахана чудесаш гойтуш. Цхьа йиъ бепиг, цхьа толпа юза еш, короче, кхузахь цхьана сосуд чу хи царна, короче, пӀелгаш чуьра арадетташ хи а долуш, оцу сосуд чу пайхамара массаьрга ламаз ийцина, короче. Так что, халиф, чудесаш всё-таки хилла хьуна цигахь. Хьех дуй, Сахьих Бухари. Чудесаш ца хилча, деш ву-кх Дела, аба. Аль-Буракъ ша, кху дуьнен тӀе мел дан чудесаш муха яц? Аллах. Не, не, не. Аль-Буракъ это доцуш, цо шаьшши децна ду свидетельш боцуш. А кхузахь свидетельш бу, шорта свидетельш болуш хьадис ду яра. Кхетий? То есть массарна гина вариант ю кхера, получается. То есть Аль-Буракъ йолчу хенахь, я не помню, чтобы там доцу, Илон Маск ракета дӀахьуьйтучу хенахь гиний, он цхьа толпа нах гулалой, фотоаппараташ хьала йогӀуьйту. Иштта вариант хилла моьттуш вац со, Аль-Буракъ царна иза космосе воьдучу хенахь. Цундела просто мы должны на веру это принять. Кхузахь хьадис. Собар де, миллиард секунд хуьйри до. И ламаз дан ца вахана цигахь. Цигахь цхьа маьждиг ца хилла боху цу хенахь, хуьйри до, Палестине йолу меттиг яц, хӀун цунах. ХӀун гӀалира иза. Цигара маьждиг. Да, эццахь ламаз дина пайхамарш царна, да. Да, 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 цигахь ламазаш дина, цига метте ца дӀахӀоьттина, и хуьйр, Аль-Буракъ дӀа а ихкина, цигахь ламазаш дина цаьрца. Тахана шорта хӀуманаш лела дакъа оцу фокусникаш дуй. Иштта. Мисал, дуьйцур дуй те автор? Цхьа трюк Ӏамийна хила хир ю цунна, наверное. Насчёт воды трюк Ӏамийна хир ю яхаш. Ну. Оцу пхьуьйш чу цхьа трубку-м хьаэцна, цхьа йигина хила там бу цо. Короче, водоканал яц общий, цу тӀе, короче, кувшин хьа тӀе а йоьллина. И цхьа хи деттачу аппарат тӀе. Походу, чу куьг делла, краник хьовзийна хьаийцича ламаз яц. Нет, так-то любой хьадис, абсолютно любой хьадис. Иза мел чӀогӀа цигахь цхьа 30 свидетель хилла, 1000 свидетель хилла, это не доказательство. Мы говорим про хадисы, потому что есть люди, которые искренне верят, что это всё правда. Цундела Ӏамош ду вай хьадисаш. Так-то ас цигахь, боху, Аль-Буракъ йолчу свидетельш ца хилийра, кхузахь цхьа 13 саг вара аьлча, это ни о чём, никакой разницы, что Аль-Буракъ, что там вода из-под рук. А по поводу Аль-Бурак. Мило, иштта летать даш, цо ца еш. Трюкаш ма яцара, иштта верг цига. В то время цхьацца хьовше, йохка, эца а дӀасалелаш. Он тоже таранаш хьийзош, движенеш гинчохь тера ду-кх цунна цхьацца. Аса неграмотно был бохуш дерг, чё-то мало верится оццул бизнес лелош. Тахана любой сагана кхуза цхьа бутт, ши бутт хан йоккхушехь, мелла а мотт а Ӏемма, лелошчунна тӀаьхьа кхин а хьовсуш хьадогӀуш ма дуй, аса караванаш лелош лела. Вообще не умел ни читать, ни писать бах. Чё-то мало верится, дуй. А Аль-Бурак, он в единичном экземпляре или у них там какое-то есть место, где они водятся? Мусай, гараж мичара хууш стаг ма вац цигахь пока. Каждой паре Божией по паре. Значит, минимум два. Ну, это типа Пегаса хӀара ду-кх. И ещё луна раскололась, туда полетел. Типа, хӀинца луна раскололась, они используют как, типа, как американцы высадились на Луну, туда флаг поставили, а он полетел и там Луну расколол, короче. Иштта хӀара ду-кх цара, зачем Луну раскалывать? Что придёт время, что туда полетит этот, американцы и советские, и поделят его пополам. ХӀара а ву тхан ю шуна, хӀара а ву тхан ю шуна. Но если бы они знали, что туда спутники китайцев и других индусов полетят, там сказали по четвертинке. Я понял. Короче говоря, они, читая Коран между строк, поняли, что есть траектория быстрого достижения Луны после взлёта на... То есть по ортодромии или локсодромии они, значит, выбрали один из этих вариантов, я точно не знаю. И использовали это, чтобы туда попасть, на Луну. Как ориентир, трещина. Научный, вот, сам они просто тебе скажут, что они не разбираются в науке, но они точно убеждены, что Солнце крутится вокруг Земли. АллахӀах теша нах дац. Да, и Земля как диск. АллахӀах теша. АллахӀ хӀунда ца теша, хьале ма доккха ду. Доккха ду, и цуьнах ца теша, духовно теша. Если проблема, цхьа а яц, хотят там, Аллах, завтра они Аллах скажут, короче, аш пырыша. В моём случае. Муслим вадилин цо хилчи, и муслим Аллах вадилин цо, теша те, хьатӀара гӀуле дац. Делахь, сумӀат ца ло, валлахӀи, я старался, я пытался. У меня не получается. Оцу Къуръан тӀе мел йолу открытиш цу тӀехь ю. Хьайн Къуръан дешийта, цхьа дешна дохий, хьайн цкъа шозза Къуръан дешийта деза ахь. Буракъ яц, и деша волуьйту. Теша кхелмацалчи, буракъ аьлчи теша дезаш ду шу. И деша волавелча у меня ухудшение началось, я начал терять религию. Именно и деша волавелча. А тӀийна валар со бохуш, а шух со. Я с детства уже абсурдность видел. Всезнающий, всемогущий, это же абсурд полный. Куда дальше, короче? А потом уже думаю, да ладно, может, там что-то где-то, аьлла, деша волу, раз попытки четыре у меня там было, и все, короче, кончились. Хеза шуна, и юкъа васлур со, и ширк дуьйцуш берш, ширк ма дуьйцу цара. Шуна хезий шуна, любой ахь цхьа жима, цхьа совнаш буйна духкехь ширк ду. Хьо цхьа не так, цхьана сагиг цхьа иштта иза веза а хеташ, дӀахьожахь ширк ду яхаш дуьйцу-кх цара. Хьо просто кешнаш тӀе а волуш, хьо просто юха хьалагӀаьттина аьлла, ширк ду олу-кх цара, заметить дина аша. Кхуза, то, что от предков йисаниг почитать яр ширк ду. Кхуза хьадис карийна суна, сообщается, что Ибн Сирин сказал: «Однажды я сказал Абиде: у нас есть кое-что из волос пророка, которые мы получили от Анаса и его семьи. Тогда он сказал: иметь у себя его волосы любимее для меня, чем этот мир и всё, что в нём есть». Даже не кушать ни злата, ни серебра, и масхай шадолу дуьне соьгахь ду-кх, и тоьаш ду-кх суна хӀокху дуьнен чуьра. Вот он жёстко загружен. Со хьанах ца кхета, цуьнан мас еза кхета, ну, кхуза цхьа устазий, цхьа Сарне, цуьнан и мас еза хета езаш ю, иштта, цхьа диллина ду иза, или как? Вот иза яккха аса, иза мала валахь а суна, иза мала ца, и Анас хи гу-кх, со слов Анас обычно ещё постоянно передавать деш ву-кх иза, Зайнаб тӀе или ноги, потом ещё, короче, процесс щас. Но и мас дукха еза аьлларг Ибн Сирин. Ну, ладно, Ибн Сина, вала, ширк хӀунда дац, Ибрахим? Иза цунна вай хьадуьссина, нормально, чу дуа аьлла, иза хӀун ду цигахь? Цигахь и мас дика ю яхча, чӀогӀа дукха езарх цунна, устан. И иза как хьадис далийнах цхьаъ. Цунна вай хьадуьссина, например, кхузахь кхайра хӀун бан? Искусственный интеллект, цуьнан ворхӀе да, шайваг меттах ваьккхина, иза хьалха обычай 7 века дар бан, пайхамарш дина. Ткъа кхузахь цхьа Анаси, цхьа Карабаси, короче, хьахӀоьттина яра, хӀунда аьлча суна дика хета аьлча, иза тӀаккха дин ду дуй, догӀа, цо лелийнарг дош дац, иза хьалхалера дикий обычайш ю 7 века. Да, да, да. Анаси, Ибн Синас аьлларг, короче, иза дин ду дуй, цунах ца хета. Анс, дойной стандарт гучуйолуш ю кхузахь, хьажахь, сан деда вац. Цунах йиссан мас хила мега-кх соьга, суна чӀогӀа дукха везаш дӀакхелхина-кх иза, цхьа, не знаю, максимально суна эггара дукха везаш а волуш дӀакхелхина иза. Цуьнан мас юй, ас сай чу дӀаоттайой цхьанхьа. Иза ширк ду аьлла вогу-кх суна цхьа. Ну, иза пайхамарийн мас елахь, тӀаккха мегаш ду. Кхетий? Оха дерриг дуьненал а дукха езаш ю пайхамарийн мас. Ну, сан деден мас яц, иза ширк ду уже. Со поклоняться деш ву сайн дедена. Вай цӀа а ма йинера цхьаъ, хӀун яра церан, мас ярий, пела берий, цхьа цуманаш вай. Шуна и мас араяьккхина шайна. Шуна и мас хьайохна, дӀагӀучу гирий шуна оцу дийнахь? ХӀа, цу дийнахь яккхий знаменаш яра, университетера мел долу бер дац школе. А царна массарна а выходной делара цу дийнахь даже. Настолько яккхий знаменаш яра цу дийнахь. Лема знаменаш ю, дӀавала, дӀавала. Не то, что выходной делара, аэропорт хьалха дӀа а биттина, дӀа а иттина дац, часами ждали, пока самолёт присядет, пока и мас хьаяхьаш долу самолёт дац. А собрать мацберхой, не когда самолёт садился, а когда он ещё летел заранее, хьадовли параш Ӏадаийти, дош яц оцу Аристотельс дуьйцург а, Пифагор, меллиг паллю, наука паллю, медицина паллю, экономика паллю, юриспруденция паллю, но хьаяхьаш месаш ю вайна аьлла, короче, латта, нохчийн латта тӀера мел долу бер хьала а гулдина, малхе латтира вайна уьш. Цхьаберш ӀиндагӀе нисбелла хила мега, но суна ӀиндагӀ дага ца догӀу цигахь, чӀогӀа дукха лаьттара тхо цигахь. Уже когаш кӀад а делла, Ӏахуьйсуш, на корточках, овч, часами стояли. Ца теша, знамение, ца теша, ца теша. А знаменешах теша тхо. Просто оказалось, что и месаш яц. Говрийн мас хилла аш, цхьа вариант яра цигахь. Недостоверно хилла, короче, хьабийна болу кад а и месаш. ТӀе а ихаш, оцу масашна батт яккха гӀерташ, оцу масашна улле а хӀоьттина сурташ деш, оцу масах самукъаделаш, ийман хьаладолуш. Оказывается, пайхамарийн масаш ца хилла-кх уьш, представь. Да, да, уьш натуральный хилла, Украинан, как бы, толур яцара, за 3 дня Киев хьаэца еш ма яра, оццул, короче, цӀубича. Бацара уьш? Ибрахим, бехк ма билла, уже 4 шо доладелла. Хьан ца эцна Киев за 3 часа или 3 дня? Тамашийна хӀун ду хаьий хьуна, полученные волосы, хотя анализ. Я так понял, меня выключили? Сомневаться, да, ма ца баьхьа иштта хӀума, анализ, какой там анализ, нохчий сомневаться ма ца баьхьа. Тебя слышно? А, он, видимо, иногда он это так делает. Я думал, что меня выключают. И взять анализ, отправить, проверить там, короче, там, может, какая-то ДНК должна быть, или что-то такое, показатель в будущем. Я не знаю, на основании этого, если там сохранились хоть какие-то клетки, там, я не знаю, печень, может быть, сделают на основе этого ДНК. Это большое открытие было бы. Стоит этим заняться, мне кажется, и обнародовать эти данные. Ну, честно только, чтобы это всё было. Что, нельзя, что ли, это сделать, или это святотатство? Да никакого святотатства там нет. А в каком году или веке научились определять ДНК? По-моему, где-то в 80-х годах, да? Я не способен без гугла на это. Мгновенный ответ был бы. И Ибрахим может ответить на такой вопрос. И ДНК тахана цхьа и вопрос хьавайда ле кхузахь цхьа хьашвар чу вен. Цуьнца къамел деш. ДНК, ас ба ДНК цу хенахь я ма яцара хьуьлли. Ну, короче, цхьа 20 шо, 25 шо хьалха. ХӀинца йолчух тера ду. А, йолчух тера ду. Йолуш ю, короче. Иза арбош придумать, открытие йолуш, чтоб ты знал, на всякий случай. Любое открытие, которое есть на Земле, это всё оттуда. Знаешь, между прочим, есть интересная такая штука есть. Извините, кого-то перебил, наверное. Вот они мочу пили верблюжью. Я думал, почему они пьют, короче? А есть такой препарат, ХГЧ называется, хорионический гонадотропин, его колют для пробуждения тестикул у людей, там, если наступает кризис, короче, в рудиментарных системах. И, видимо, они то цигуль, короче, без этого сублимации, без этого использования сразу, да, заливались, короче. И, видимо, работала у них эта вся система. Но я бы не стал экспериментировать, это слишком не стерильно. И стерильно лаьцна дийца мега ас. Да-да. Хьадис карина шун, бехк ма била перебить дарна. Насчёт стерильности, аьлча, глава. Короче, если собака попьёт воды из сосуда, принадлежащего кому-нибудь из вас, пусть вымоет его семь раз. Короче, сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, посланник Аллаха, сказал: «Если собака попьёт воды из сосуда кого-либо из вас, пусть он вымоет его семь раз». Иза дуьйцуш дерг ду шуна, жӀаьлин слюна хьакхелча ворхӀаза йитта еза, туда-сюда. И дальше дело вай кхуза, иза особо интересно дац. А не легче прокипятить этот сосуд один раз, воду налить в него, ещё там семь раз помыть? Это же от кого исходит? Это от кого эти разговоры идут насчёт собаки? Хьажа, цара лелош дерг, эта собака ещё не захочет пить оттуда, откуда они пьют. Продолжение ещё. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал от пророка: как-то раз один человек увидел собаку, евшую от жажды влажную землю. И вай хьарам дина долу дӀаеха жӀаьле дац иза, короче, от жажды влажную латта дууш хилла цо, настолько мацделла. Этот человек... Пускай он палец сосёт. Смотри, хьажал, этот человек взял свой башмак и стал черпать для неё воду до тех пор, пока не напоил её. А Аллах отблагодарил его за это и завёл в рай. У меня несколько вопросов. Во-первых, он уже завёл его в рай. То есть пока цхьаъ а хила йиш йоцуш волу закрытый рай, пайхамарца неӀарш хьаелла езаш йолу рай чу уже цхьаъ чу вахана, вахана, жӀаьле накормить дина, напоить дина. И второй момент. ЖӀаьле напоить дина аьлла, и бӀеха жӀаьле, куьг отта ца мегаш, слюна хьакхелла ца мегаш долу, и жӀаьле напоить дина аьлла, ялсамани чу вахийтина цхьаъ представить деш. Шайн луъург дийцаш Ӏаш бу. Я художник, я так вижу. Да это вообще все религии, они противоречат своим сегодня сказанным, завтра противоречат. Даже иногда мне кажется, что, может, это я что-то там наплёл. Не, и что? Нормально, шишун кхуза, иштта. Сообщается, что Ибн Шихаб сказал: «Мне сообщил Хамза ибн Абдуллах ибн Умар со слов своего отца, который сказал: при жизни посланника Аллаха собаки мочились около мечети и могли беспрепятственно заходить и входить в неё. И люди не поливали водой те места, мочились». То есть кхин баш бӀеха дац шуна и жӀаьле, просто и посуду ворхӀаза йила алар доцург кхин кхуза хьадуьйцуш суна ца го. Когда? Хьадис хьала. Не, я потом лучше. Да и рейс лучше ты скажи. Нет, тут последний хадис про собаку. Сообщается, что Ади ибн Хатим сказал: «Однажды я задал вопрос пророку, и он сказал: когда спустишь свою обученную собаку», то есть собака ещё обучена, домашняя собака, хилла-кх жӀаьлеш, оказывается, и она убьёт дичь, то ешь это. Если же она начала есть от дичи, то не ешь это, так как она поймала её для себя. Я спросил: «А если я отправил свою собаку и нашёл с ней другую собаку?» Он сказал: «Тогда не ешь это, поскольку ты помянул имя Аллаха над своей собакой и не делал это над другой». То есть жӀаьлеш охотничьи, жӀаьлеш лелош хилла-кх цара всё-таки. То есть вай Что значит нашёл одну собаку на другой или другую свою? Типа. Цига да, изначально жӀаьле дуй, дичь лаха дуй де, цун дичь карайой, если он просто убил эту дичь, но есть, кушать не стал, то хьуна яа магайой дичь. Не, это ясно, я говорю про двух собак. Да, про двух собак. Если твоя собака нашла другую собаку, которая нашла дичь, вариант. Ну, там область для фантазии открывается. Да. Да нет, это возможность для начала войны. Может быть, она нашла, ну, твоя собака нашла другую собаку и её загрызла, там, как-то так мне показалось. Тоже как вариант, это тоже как вариант. Тут не говорится, что другая собака дичь нашла. Тут говорится, я спросил: «А если я отправил свою собаку и нашёл с ней другую?» Тут не говорится о том, что кто-то даже загрыз или что-то сделал. Твоя собака нашла другую собаку. В контексте охоты единственное нужно учесть. Он сказал: «Тогда не ешь это, поскольку ты помянул имя Аллаха над своей собакой и не делал это над другой». Что-то вообще непонятно. Ну, обычно такой, знаешь, аферюга, он любит непонятности развивать вокруг себя. Я сам использовал этот метод. Так что я очень хорошо чувствую враньё. ХӀинца хетаг ала мега ас? Насчёт «вёл в рай». Сухая, это будущее воспринимается как настоящее, и поэтому как будто сейчас это происходит. Будущее. В моём понимании. Иштта аьлла хӀума ду-кх. И я его вёл в рай. И он вошёл в рай. Кто накормил собаку. То есть будущее имелось в виду? Нет, там, ребята, когда арабы Персию захватили, с тех времён у персов отношение было с собакам. Ну, друг человека. Сильно персы любили, уважали собак. В чайханах, где вот кушали, всё сидели, раз собака могла рядом сидеть и давать, они подавали. И, видать, поддатые пьяные арабы что-то там решили наехать, что ли, на этих персов. И собака кинулась на араба, защищая перса. Вот что они убили собаку, и с тех времён отношение к собакам, типа, это грязное животное, если что-то, нельзя в дом пускать, рядом гладить и трогать. С тех пор пошло это дело. А при живом, когда ещё Мухаммед был, отношение к собакам было нормальное. Ну, Князь, а насчёт свиньи что ты скажешь? Ты так хорошо разложил по собакам. А насчёт свиньи? Я слышал такую легенду, что свинью запретили наполовину, одну часть, потому что пророк, да приветствует его там, когда омовение сделал и драгоценную воду после омовения не раздал, чтобы жаждущим, а вот это, кто ему приносил, уносил, короче, вылил. И попало прям на свинью, говорят. Иштта легенда хезна суна. Это я слышал ещё в детстве. Наха дуьйцуш хенахь, да, иштта цхьа агӀо хьалха мегаш яра, хӀинца и муьлха агӀо ца хаьа, и саг велла, и хууш верг гинарг. Цундела на полностью на свинью. Да. Можно я, извините за наглость, вот у меня есть проблеск в голове, короче, того, что я читал, был журнал при Советском Союзе, выпускался, то ли «Атеизм» назывался, то ли как-то он назывался, я ещё мелкий был, но я смутно помню. Я не говорю, чтобы вы отнеслись к этому как к чистой правде, что именно так и есть, но просто вот, может быть, кто-то это слышал тоже из вас или читал. Кажется, я где-то лет в 10 назад где-то тоже в интернете видел это. В общем, один из племён или каких-то народов, находившихся там, туда пришёл пророк, он увидел их, и у них обожествлялись собака и свинья. То есть они имели культ, потому что у них большой, ну, у свинины опорос большой, собака ощениться может там несколькими щенками, как это, ну, не плодородство, а вот производство такое бывает, то есть обилие, короче, получаемое от этих животных. И они их культивировали, типа богов или чего-то такого у них, значения имели. И они говорили: вот у нас вот опорос большой, вот собак много, у нас проблем нет с едой, короче, мы живём хорошо, бохуш, что ждёшь, боху цара. И они не хотели отказываться от этого культа. Дальше какие ещё детали были, что я не знаю точно, но именно вот эта ситуация, потому что культивировались эти животные, она повлияла. Может, они и у арабов были, и у ещё кого-то. Но вот именно это повлияло на то, что запретили, чтобы культ убрали этих животных. Это живой история лаьцна алес сайн бӀаьргашна гина долу. Между Мадиной и Меккой цхьа меттиг ю, автобус тӀехь нах хьабаллочу хенахь. Цигахь сацо заодно хатта мегар ду шуна, может, поменялось или нет, хуур ду вайн тӀехь. Иза жӀаьлеш ду цигахь, дуккха ду цигахь жӀаьлеш. До того худые, да, качаться, да, нисдӀа дола ца ло-кх, дац, она качается, как пьяный человек, дац. А пакет хӀума хьалакхвеш ши, салафан цане дац, яарх цара яамаш. А кхидӀа а до, уьш а дара цицкаш. Ну, обезьяны жили хорошо, дуй, царна яамаш лора, уьш кхечу меттехь дара. Ну, и жӀаьлеш дац, уьш они от голода, просто от голода умирали, дац. Суна гинарг ду шуна, 20 лет тому назад. Можете спросить, за это время многие поехали. Кто-то видел, знает, о чём я щас говорю. Эццахь ойла йолуш Ӏара со, Ӏале, хӀокхахь яамаш дӀакхуьйсуш ма ю. Царна дӀа хӀунда ца ло те цара дӀаса бохуш дуй? Иштта. И бакъдолу хӀума ду шуна. Не то, что где-то читал там 1500 или 1000 лет. Сайн бӀаьргашна гина-кх суна, 20 лет тому назад. Я это всё видел своими глазами. Со санна автобус тӀехь мел волу адамана гина уьш. Суна уьш муьлш бара цхьа, но нах бара-кх чохь, нохчий кхин цхьа а вацара, иштта ситуация ю. Велишинца. Степан, ответить меги? Ца кхийтара со хьаьвцург. Степанас хаьттинчунна жоп дала меги, хоьттуш вара со. Да, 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 ло. Повторить де, до, суна хезнарг бара ас, но ответа я не услышал. Степан, Степан, лишний где-то, скорее всего, ну, там, может, где-то в хадисах есть или мифах, легендах, но в основном про свинину, свинину яа мегаш дац аьлла. Это в Коране, насколько я помню, в трёх местах. Это сура 2, аят 168. Иза, он ведь запретил вам только мертвечину и кровь, и мясо свиньи, и то, что заколото не ради Аллаха. Кто же вынужден, не будучи нечестивцем и преступником, нет греха в том. Сура 5, аят 4 и аят 5, то же самое. Яа мегаш дац, но мес волуш хенахь чӀогӀа тӀеман, тӀом болча, голодуха йолча, йиъчи ради здоровья и жизни нет в этом греха. И аят 6, сура 6, аят 146. Тоже практически самое. Три раза упоминается в Коране, что есть свинину нельзя, но не грех в таких ситуациях экстренных. Но Библия конкретно запрещает есть свинину. Это глава 14, стих 8, Второзаконие, и глава 11, стих 8 в Левите. Конкретно, это самое, Библия запрещает есть свинину. Если твоя посуда коснулась свинины, разбей её, закопай в землю. Если нож твой коснулся свинины, и если ты утром положишь в воду для очищения, возможно, что к вечеру нож твой очистится. Вот такая вот ситуация с свининой. Это даже у христиан в запрете, да, по Библии? Библия, глава 14, стих 8, это Второзаконие, и это самое, Левит, глава 11, стих 8. Ничего себе. Это, я понимаю, Старый Завет, да? Ветхий Завет. И Да, да. Хьажа, хьакхаьрга не Новый, а Ветхий, Старый. Лула болчаьрга, хьакхарна ца хаьа хьуна. Иштта хьакхар чий уьш, леш ма бу уьш. Дукха бизан. Ну, в чем дело? Вот для таких людей скажите, читайте Коран. Сура 2, 168 аят, сура 5, 4, 5 аят, сура 6, 146 аят. И Библия, Второзаконие, глава 14, стих 8, и Левит, глава 11, стих 8.